พารอน21 T1 20ครับ T1 โดนแต่เหมือนไมค์เราจะไม่ติดแป๊บนึงนะไม่ได้ยินเสียงเอ่อฮัลโหลเฮ้ยทำไมเสียงพี่เป็นงั้นนะอ๋อเปล่าเปล่าผมดับเบิลเฉยรุ่นตอนแข่งกี่ชนหมัดไงฮัลโหลเทสเด็กไหวปะยูแมปเดียวเองเหรอไหนพี่เอ๋ลองพูดหน่อยโอเคเสียงไม่ออกวันนี้แป๊บนึงนะคืนกูนั่งเสร็จทั้งคืนเลยThe PRX, like they're usually running it down. He's usually throwing prowlers for them, but Patman has had some big names on bite, so I can see some potential there. Yeah, I mean, I've been stoked by having Patman before that. I don't want to go down that road again. But all of it's very similar. All of it. ฮัลโหล Also, I did also think about it. I guess it is now. It's a thing if you want it to be. Why not? I don't. I think we need to kill that one. Yeah. Okay. All right. I'll throw it in the reject pile. Just like my build diff teams and everything. I like my team today. Yeah, I think it's You got a great สวัส are ดีครับ just being patronizing at this point, sir. I have to call you out on that. But yeah, it's a. I think that both of all of everybody on this stage that will be stepping on โอ้ this บีเอ็ด stage แม่ง will be putting up quite หลี some ตั้ง effort ค่าผ because มเฉย again, ไอ้ this is เว day น two and we have these important matches and this first one coming up will give us our first winner that will be going to Tokyo. แป๊บนึงนะ let's listen to ตั้ง the ใหม่ก่อน stage. โอเคฮัลโหลพี่เอ๋ยโอเคเสียงออกแล้วเกมให้ใครทารอนกับเปเปเล็ก DRX. Our upper bracket
matches continue with DRX and Talon. DRX, they have been going through every opponent here in Pacific with relative ease. They've been on the top of Pacific before with the kickoff trophy. Can they get the throne back? พี่เอ๋ว่าจะชนหมัดไหม Very, very simple for DRX today. Win this game and you are going to champions. That's the end goal. That's the end game for this team. This team have gone from strength to strength, looking better and better, more and more synergized together, and now they're very, very close to their end. There are a lot of เอาลืมเปิดไมค์ especially เอ้า being such ผมก็นึกว่า familiar faces at เซตติ้ง these พัง global events. But of course, you have Talon Esports on the other side, and they're not throwing away their shot at this. It's taken a while for the pieces to fit in, but man, is it worth it? Known as one of the most unpredictable teams, one thing is certain: Talon has never looked better. But can they make their way to champions once again? And can they earn their first Pacific trophy? They are the only team in this upper bracket that has to make it all the way to the top two if they want to go to champions. They don't have the points built up, so it's now on. ดึงเข้าไปกอดแทนใช่ไหม So much hype behind this matchup. Everyone has been looking forward to it. It's an 0-5 head-to-head record from Talon going up against DRX. They want to try to overcome that today and potentially be able to, I guess you would call it an upset. I feel like they're in fantastic form. This is a 50-50 Hey. for me. เฮ้ย No, for sure. And I think that both of these เดินล้วงกระเป๋า right now, they are definitely thinking that เยี่ยไม่ชนเหมือนเดิม ไม่ชนว่ะ แล้วเธอมีแบบหันไวจัดอะ There's no love lost here. Yeah, that is. We all know that's heavy, man. everybody ไม่ knows. ชนครับ Okay, I got ไหนใครบอกดีกันแล้วไง right now. Oh, ไม่มีหรอกรุ่นเนี้ยรุ่นใหญ่เขาไม่ดีกันหรอก Very serious matchup, guys. There is a lot on the line. Not only in terms of just ปัญหาคือตอนนี้เด็กๆมันจะนี่หรือเปล่าเนี่ยเหมือนรอบที่แล้วเนี่ย This is what you love to see. This is big esports entertainment. Oh yes. เพราะว่าเด็ก DRX รอบที่แล้วมันสู้จัดเลยไงในโซเชียลอะ คือของไทยยังไงวะเนี่ย How Talon is going to be able to take the series from DRX because DRX have been getting this over Talon every single time here on the Pacific stage. And for DRX, is this enough? สู้จนไม่ได้ลงเลยไอเบนอะ To Tokyo and eventually to the champions spot. ไม่ชนอยู่เลยครับ ถ้ารอบนี้เธอมีเอื้อมไปชนอ่ะแล้วฟอร์ดไม่ชนอ่ะโอ้โหเสียทรงจัดอ่ะ going for them today. This could not be more perfectly Look at that down the middle. split. That's แล้ว มัน ซิ มัน เต็ม แบบ สาว มัน นะ เสียเส้นอ่ะนึกออกปะ every, ถ้าแบบยื่นไปอีกรอบแล้วไม่ชนอ่ะ like, oh, okay, perfect. ไม่มีทางครับผม Bad both pretty Yeah, similar pretty as even. well, to be honest. I really think this should be a fantastic matchup. I am so hyped to see what the outcome is going to be. Whether it is going to be yet another Korean powerhouse cruising through the upper bracket and being the Pacific representation, or whether Talon are going to change that narrative. They will start out on the attacking side. ไว้กล้องไม่ติดวะน้อง And True Up. Dai has been fantastic on the raise, trimming on his signature deadlock. They've That's played it, this comp since kickoff. They know what they're doing with it. Yeah, no changes. ไม่ on the ถาม side. จริงเลยนี่โดนลิขสิทธิ์ปะฟอร์ดแม่งเดินล้วงกระเป๋าออกมาเลย เจตนาชัดเจนปะ ชัดเจนมากอะกูไม่ชน ต่อยกันเลยครับ อย่าคุยกันดี No more cold shoulders here. We're gonna kick things off, and we are gonna go over Masters Komodo and Achilles. ๆ คนดูว่าชนหมัด Thank you very much. Here we go. It in ไหนดูเมนละมาว ว่าเราต้องละมาวไอ้ละมาวนี่ของจริง เป็นพี่เอจะชนไหมแบบถ้าพี่เอเป็นเทอร์มี่อะ ชนเดะ ชนหมัดแล้วพี่ ชนหน้าเนี่ย โหดจัดหรือพี่เอ๋ยมาสายนักเลงแต่เมื่อไหร่ เธอมีนี่แบบกลับรถไวมากเลยคือเรามาถึงนี่คือเข้าเกียร์เลย มาเหมือนมาโค้งปุ๊บไปเลยอ่ะ away.
The pressure is going to be mounting here on both sides. DRX missing out on Masters Toronto, wanting to run it back, wanting to make up for the shortcomings that they experienced over at Masters มัน Bangkok จัด as มัน well. จัด Let's see who is going to be able to draw first blood as we get Let's into go, Mind GEN.G. Talent first on the โอ้ attack. เดียวเอก You นี่ gotta ติด remember ต่อ as กัน well, หนักอยู่นะ DRX is 45% not a team, not an org that misses champions. They've always been Knock you, present, knock so you. they want to be getting back there after the stumbles that they've gone through this year. Now, for the folks out there and the folks in Sliggy's chat as well, for those that know, we've fixed the HUD. You've got your credits back, so be Yippee! ศูน happy. ย์ตรงไหม Bunch of people Don't like, know. "They look the KDA." สวย I don't care about the money. I just want to see the guy shoot the guy and the number go เดี๋ยว up. เราไปก่อนหนึ่ง Either way, อุ้ยแล้วดันเลยเหรอเดียวเอก you have some good early damage here on the tie, putting him down to เราต้องรีบ 21. ทำอะ That does make for a little bit of a tougher of an entry, but it is freeing all alone here on the site. Quick wrap though from มันมีของดูหลัง TRX ด้วย as they get this 4-player shove all the way down through market and into short. เฮ้ย Yeah, I wonder if they're going to be ready for this. ข้างหน้ามันเงียบขนาดนั้นน่ะ You've already got Thai, who is quite low, ready ต้องสง for สัย the หรือเปล่า plan, maybe, but look at this. Ui, dơ, dơ, dơ. As well. Ui. Cruz taking a bit of damage. Ơi, but cổ mày con. Lua covering fire, gonna be able to find Ui. himself. Mà đi, mà đi. Still does Bot. get involved, finding flashback now. แล้วเมื่อกี้ไทยโลแล้วด้วยนะ Just leaves Spring Đây and mày Astray. đừng- A quick clear of the Dizzy. Just a frenzy in hand. Astray has got his work cut out for him. Could swap over to a classic perhaps, but now it's gonna be Ui. taken and tie. เอา Finds the headshot. เหลือ21เอาไป Quick 2 on the เป็น pivot ยังไง here. อ่ะ He's ที freeing, นี้ still just a เหงาเลย ghost. However, Phí. Talon looking very well poised. The Oh, close this out. ui, is- cái oh lùa. my goodness. Basically a sprinting Oh my shot, able to goodness. plant his feet Bro. fast enough to get it. 3K here for the Gecko, and Talon are off to the races. Does not matter if Why Thai is would you really hype low in that low? HP there, does it? And the rest of the squad as well. I'm looking at that 1 versus 4 and a couple of Bad. players that within an inch of their life could have just been polished off pretty convincingly. โอ้ที่รัว And maybe Freen gets a bit of Ui. a rounds to be worked, but also just off put in the very beginning, right? Has to just get out of dodge when there's a Hay quá nè. complete stampede from Talon in towards the A site. น้องจิ๋ม Always เยอะ seen เรียบ great ร้อย pistol เนี่ย success when Tao it mà comes tầm. to Talon. ตลอดเลยราวแรกน่ะ ไม่กินก้อนนี้ไม่ใช่เหรอ นี่ แค่ช้อนเดียวนะโอเคข้าวเย นี่ อะ ช้อนเดียวอ่ะ เดี๋ยวมีก๋วย ที่ เตี๋ เฮ ยว ดไวมันช่วงนี้เอาจัด เดี๋ยวเป็นตอนกิน ข้าวครึ่งหม้อไปส่ง โอ้หุงข้าวดีหุงแบบอันนี้เลยปะเป็น มัน โด เยอะ เลย มา ปะ กเนี่ยครึ่งหม้อเนี่ยที่เรากินทุกวัน เมื่อวานเอเวอร์ติก20ป่ะ ไม่ได้ดูอะ 20 หวยล็อกใช่ไหม กินขายทั้งหมด เมื่อวานที่เกียจดูคู่เอเวอร์ติกเลยมันแบบชนะก็เท่าเดิม แพ้ก็เหมือนเดิม ถ้าแม่งเอาเอ็นติกไว้คู่2นี่คือเจอกัน ผมเอเปกมันก็แอบตึงอยู่นะ โลตัสไก่เอเวอร์ติก10-30อะ เมื่อกี้ว่าเขาเขียนว่า DRX สายล่าง เอ้ย บอลแฮกพี่เนี่ยเขาเช็คอยู่เห็นนะเขาบอกช็อตเมื่อกี้ไม่น่าได้ แม่น ไม่ ไป น่าได้ แม่นไป โลแล้วมาเอาไปเลยตัวหนึ่งไม่เวิร์กต้องเช็คก่อน เอาบอกว่า เก่งแบบตัวมาอื่นแล้วแต่เฮ้ยไม่อยากจะเชื่อเลยว่าตอนนี้ฮิเลติกไม่เคยแพ้ใครเลยสเตจ2 พี่เอ๋ยก็ดีใจซะหน่อยสิโอ้โห ยังกลับมาแล้วเหรอ อิเล็กติกไม่แพ้ก็เป็นนิมิหมายที่ดีอ่ะ เกี่ยวมา9 เกมติดแล้ว ตั้งแต่ EWC กรุ๊ปสเตจรอบ2ใช่ปะไม่เคยแพ้ใครเลย ที่มันแพ้เพราะมันยังไม่เจอลิควิดไอ้ที่ยังไม่แพ้ เฮ้ย อันนั้นเป็นคำพูดของลิควิดหรือเปล่าลิควิดก็ยังไม่แพ้ใครเลยตอนนี้ แต่ตอนนี้ม้าน้ำฟอร์มดีสุดจริง
ตั้งแต่ดูอีมีมาตอนนี้ ทรงแบบทรงชูถ้วยที่ปารีสอะมาน้ำตอนเนี้ย ผมอยากรู้ว่าใครในทีมทำให้ลิควิดมันสามารถแก้ปัญหาในแบบพูลตัวเองได้ปะที่แบบที่มันไม่เก่งอะใช้เวลาแป๊บเดียวไงเก่งแล้ เด็ ว ก อะ เลยคนเดียวเลย อืม คือตอนแรกมันเป็นซีเรียลใช่ไหม มันต้องเป็นคอมแบบคอมพาสซีฟไปทางแบบว่าดิค่อนข้างเดฟนิดนึงอ่ะเพราะมันเป็นสไตล์เพย์แล้วมันเป็น2 เซนใช่ไหม ทีนี้พอมันเป็นเทรคมา มันกลายเป็น2 อินนี้2 อินนี้ไม่ก็2 ดูเอลอะง่ายเลย สบายเลย เล่นในทุกแมปเลยตอนนี้ ไอ้คาโมก็เลยไม่ต้องไปนั่งเล่นเก็กโค อะไรพวก ที่ตอนนี้ง่ายเลยอะ ไข่ใบเนี้ยเป็นไข่สุกที่อร่อยมากเลยไม่รู้เพราะอะไร ตอนแรกเทรคเหมือนเข้ามาแค่เติมเต็มโลไปมามันเข้ามายิงแล้วตอนนี้ ว่าลิควิดเจอไวท์ไทตี้ตอนนี้เป็นไง โอ้โห 2-0 หมายถึงวิทย์ ไม่มีภาพเลยที่วีจะสู้ได้ตอนนี้ Now, Talon, a team that is pretty convincing when it comes to the secondary rounds here and not dropping them. But DRX, the team that so far has won the most anti-eco rounds on the thrifty variety. So there's a slim chance here that DRX คนที่จะมองไปที่ทารอนกับเปเปอร์เล็กครับผม rotating to the correct side accordingly. All 5 members here. เดี๋ยวกุ๊กนั้นในเด็กมันหนักขนาดนั้นเลยพี่ทำไมพี่ดูไม่เชื่อมั่นมันนะ ใช่นะเด็กกันนะ ก็ ฟอร์มมันไม่เหมือนเมื่อก่อน มันค่อนข้างชัดอยู่ คลีนเลย เหมือนกับตอนนี้โมเมนตัมทารอนมันแบบมันมาจริง เอาง่ายๆคือตั้งแต่ทายมานะตั้งแต่มีแฟรนไชส์อ่ะ Building up closer towards your Thrash and your Showstopper. อันนี้น่าจะเป็นครั้งแรกมั้งที่แบบ To get as well. ทายว่าทารอนชนะ Enormous ดี that they were online in a round such as this, so it is good to see that Thai is getting extremely active and get closer. เครื่องมัน towards แรง that จัดตอนนี้แต่ละคน Showstopper, โอ้โห but not gonna have it in ตรวจ towards ไม่ไหว the bonus round will set up an opportunity for DRX to start on their defensive side as well. เป็นอีฟอร์ดไม่เน้นแน่ This round with a couple of เธอมีก็เน้น regen ตอนนี้ shields, but there's gonna be no outlaw or ต่างคน anything ต่างเน้นเนี่ย to เธอ bring มี into น่าจะ this เน้น round กว่า to ดูจาก kind ทรง of เมื่อกี้ที่ make a กลับ little รถ bit worried ตอน in that regard. หน้าเวทีโอ้โหแบบหักโค้งอ่ะ หักแบบไม่มองหน้าเลย หักศอกใช่ไหมว่าหักศอกกับรถแบบ ไม่สนใจอะ ไม่ดูรถสวนไม่ดูอะไรหักเลยอะเป็นกลมหน้ากลมตาวุ๊บ เลี้ยวแบบไม่มองกระจกข้าง แบบไม่มอง ไปเลย รถบรรทุกมาช่างแม่งอะประมาณนั้นอะตอนแม่งเดิน คุย มา กูเทิร์น Teleporter to check outside of bars Yeah. as well to just give a bit of a heads up to flashback if anything's coming his way. A player that I feel like in this series needs to be with the team as well. After last time's settling back a little bit, if he's firing, I think that he can be a crucial player in this one, given by how Talon like to play a little bit more methodically around utility sometimes. Slow reapproacher to the angle. Hyunmin hanging back into the spawn, starting to drift his way back ปืนค่อน towards. ข้างลำบากอยู่นะโบนัสราวของทารอนนะ This utility still for Talon to just explode onto this site though. Now he's going for the push. He's actually made his way back across towards A, and here comes the แล้ว exact. ถ้าไหลเข้ามาจังหวะนี้มาโกดโดนทุกอย่าง Already Mako gonna be เรียบร้อย โอ้โหแล้วโดนโดนยิงดึงความสนใจเอเทล่า โอ้โหโคตรดีครับ มีแต่ตายกับตายเมื่อกี้ In the hands of Talon DRX, I think in all likelihood just have to drift เฮ้ away, ย go for the save onto these เอ three สดี weapons. จัดอะ Yeah, it's going to be a rough run. มาโกกำลังแบบกด iPad อยู่เลยเมื่อกี้กำลังแบบเลือก Which is a little bit ซี too รีส์ early, ดูใน given เน็ต by ฟิก the เมื่อกี้ fact that I เรื่องอะไรดีว่า learned from their game against นี่สักพัก RRQ, พายุโถมล a ง team that you need to almost remove a lot of that utility early to shut down any attempt at getting into a site quickly, right? When you think of a B-pop on this attacking side, they're going to get control of Long and Garden and Hookah as well, ready to just extremely go out in towards the site, dump those stars, the gravnet, the mollies, and everything that they can come in with. It แต่เมื่อกี้สถานการณ์ของมาโกะโคตรแบบ โคตรน่าสงสาร of utility. Needing to hold on to Ui. the guns. Good crossfire from Hyunmin. Helps bail out freeing, so he repositions back in lamps. Hyunmin, however, now a little bit more at risk. Is waiting for this clock to tick down, and looks like he will be able to retain it. So 3 weapons going to be carried over. แต่จิตไม่ได้แฟนทอม Getting ด้วย a bonus conversion is absolutely massive.
I want to see adjustments early on from DRX though. They will hold on to the weapons so they can have a good crack at this round again. But โอ้โห if they are allowing Talon to just get to these choke โคตร points ส and วย set their ไม่มีคนยิง utility, ของให้ these are the things that they're going to love, right? You talk about practicing in scrims, practicing in how you want to go in towards a map. 5 versus 5, you พลาดไม่ can เหมือน kind เนื้อ of เลย layer in เนื้อปลอม exactly what you practice time and time again. Double judge now here in hand for เลยครับกดไลค์แล้ว ก็ยังมีปื ข น อบคุณ Starting ครับ to take a beating. โอ้ยวินนี้น่ากลัววินที่แรกครับ Just grouping at the top of A short. DRX จัดมา2 กระบอก อันตรายทุกโค้งบอกเลยตอนนี้ Back away. HL to try to นี่เขาให้ bring out. Will just ดู be เอลเลนที่เขา trade ให้ with the ยุนมินเหรอ Molly. Bring them down. Snake bite expended. เขาใส่ฟอร์มดี ฟอร์มดีอยู่คนเดียวตอนนี้ Has to drop back out of this position for a brief little moment, but wants to try to rescale, given that he has that judge in hand. You'd be loving things if you were freeing over in lamps with that judge as well. Get spotted out, try to bait แต่เลน your ที่ต้อง opponent's เฮดไป win ไวจริง towards ว่ะ you. Judge can แต่ว่า absolutely sing in that ในทีม position, but just the toing and throwing around the map at the moment for Talon, seeing nothing extend out through showers, seeing jump spotting again for freeing. I'll find you. Walked out onto the site. Deep pull back Oh. here, and freeing does อุ้ย close the นี่ไง gap to โค้ง find อันตราย one. ปะ It's a swap over. That's going to be a phantom คื now อ in มัน hand. แบบ Talon's still looking to try to ส่ง push พลัง this เกินไป angle. อ่ะ Oh, it just confirms, yes, he is in fact still in this position. Seas will get a grab. He's going to try to Yeah, hold on. team. Bruce doesn't Yeah. pound him down. Taking advantage of the HP advantage, and they're a little bit too อ้าว spammed out the นี่อ่ะ wingman. เป็น As Chip เรื่อง Boy's เลย out, นะ can อย่าง see a นี้ อยาก push จะ from ยิง Showers, น้อง which gives them the player advantage. Thrash now going to be sent in towards backside. Quickly cleared out. เจอ2 ครับ Completed ตกใจด้วยทั้งทีมเดียวพีค Once again, a very เห็น rough เดิน position for ในออร่า DRX. แล้ว Try to แปล find ก their way back into this. You still have Estrella just with a judge. ๆที่ผมไม่ชอบปืนเลยพี่เอเทล่า แย่แล้ว โดนยิงด้วย Much there. Trap getting triggered. Privy swinging, finds the headshot on the Mako. ท่าน Finds Hyunmin. ยังมีเวลาแบบถอยมาปาของให้เพื่อนแล้วทิ้งลูกซองจัดในฮอให้เหงาไง Not going to do a damn ใคร thing. จะไปสู้อ่ะ ปืนอย่างนี้ เทคนิคการยิงของท่านนี่คือนี่นี่หว่าพี่เอ๋ย To ensure that he cannot survive. แบบว่า อุ้ย Extra little charge as โค well. เป้ารอใช่ไหมแล้วพอเห็นตัวค่อยกดยิง 4-0 start here for Talon. Everybody on Talon แบบ is โผล่เป้ารอ very ไกล aligned ๆ at the เหมือน moment. ให้เขาวิ่งมาโดนเอง Attacking ใช่ side, อ๋อ getting active in informational คล้ายๆ P5 อะ and in the fragging อ่า department too. Really loving ต้อง just การ the ระยะ little วางเป้าเลย autonomy อยู่ดี that นะ Jet Boys is having as well, finding his timing, making sure เมื่อกี้เห็น nobody's ปืนลั่น playing ตอนที่ later ตัว in ไอ้นั่น showers จิกเกิล and ออกมา pushes ปืน in ลั่น at the ชัด right เลย position too, at the right timing with the team. ถ้าวายสวิงออกมานี่เป็นเรื่อง Deadlock utility, you got to remember, right? Can be very strong in post plants, something that Talon extremely want to get into time and time again. And if you're DRX and you're letting this ตี happen, ราวไม่พอ you need to adjust your ขอ game สัก plan. 12 You need to ศู be นย์อย่าง going นี้ a little bit early on for a couple of these hunts. That B-long smoke getting close to perhaps. So a lot of teams liking that unbind. 12-0 พี่อเล็กก็ยังไม่พอใจ Try to spray them all down when they pop on through. Bring them down. อะไร12-0ทำไมนะ สมมติถ้าเป็นอเล็กนำไทยสัก 12-0 เนี่ยพี่อเล็กก็ยังไม่พอใจ Just yet here, maybe ahead of the next buy round from DRX. มีอาการตลอด โคตรหา So เลย a กัน showstopper to be concerned about. Hyunmin one charge away from his, but it's far too risky to try to make a play for these orbs at the moment. เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Positions across the map as well in this default from DRX. นั่นไง Great ว่า shot แล้ว flashback. Won't be able to find the second though. All right, just get the trade back here, keeping the ไม่เป็น numbers ไรไม่เป็น even. ไร That does mean the DRX now scrambling a bit to try to cover that portion of the map that they've lost control of. So Mako slotting over, Hyunmin joining in here on the สอง side. ไม่ปลอดภัย 40 seconds to go. This is where Talon will need to make a decision on where they แผน want to แอน end ตี้ things โคตรที and เด็ด seeing เลยนะ rotations ต้องเอารอ early towards the A site. And opt to pivot to B as a fake. And Estrella, a Ui. critical เป็น win เรื่อง there. แล้วพี่ยุนมินเหมือน Survives จะ with 5 HP. A showstopper now forward here from Ty, looking to try to hound him down, but caught up here in the teammates grab. อุ้ยโกะ Go! Hits a belter of a shot. นี่เป็นเรื่องแล้ววะ Actively takes him down out of the sky. The Molly now in position. It's only 15 Bad seconds read. remaining. They have to get this spike planted. Nebula set up. Bit of damage going to be eaten, but Hyunmin pushes forward. แล้วโดน on ทิป that. ตี้ It's going to be a thrifty for DRX to get แอนตี้แบบใด themselves on the board. A couple of sharp shots coming through from those sheriffs as well, just across the map. Ni ko So man, hay kung individually, needing to see something from DRX in their standard default plays, as I'm talking about. They're not really budging in their original positioning. The sheriffs get it done, and time is ticking away too down. I mean, at the นี่หรอ 22nd ไว mark, กว่า I'm วินึง thinking เห to รอ myself, เดี๋ยว Talon, นับปีใหม่ you're สิ going to pivot towards that B ไม่ไว side. กว่าพี่ There's a ผมเห็น reposition มัน as well. A flank available from DRX just in case from Australia. เนี่ย3-2 2-1 Cool. A hellish shot.
from Mako. 9 Oh yes. 38 Down to Showstopper as well now. Hyunmin does I'm have his online. เท่ากัน He's on top of truck as well. Get those spider senses tingling. Can certainly get some good shots out here. Quick jiggle, the peak, the instant Yeah. headshot, blew up dead. Flashback trying to Yeah, hold la. down Showers once Mình again. tự He's lửa able to vào. find the one, but Primmy fights his way forward until Freeing finds him on the crossfire. And now there's two players locked back here on short. Not much hope for the side of Talon here in this round. We'll see though if they can pull a rabbit out of a มึง hat. สแปมดิน้อง แย่แล้ววะ Ty has been known to do. Well, Ty has been crazy these past couple weeks on this duelist role now for Talon. He's got a full set of utility as well. ปก but ติ it's แอน still at the ตี้ end of โค the ตร day, ฮารอน 2 versus ยังไม่ 4. พลาดเลยนะไอ้2เอารอดเนี่ย โดนค ตั้ง ม แต่ดูมาน่าจะทำมารู้อยู่ On the reface, still just spotting out the one. Jit Boys at the same time, trying to see Nen if he can nen. open something up on this B site. See if maybe he can catch a lesser stack. Mako on the swing, however, sees him, and now DRX know that these players are operating a bit more separated. Be a big duel here. As well. Not much of a duel at all. ปลาย Jit ปืน Boys โผล่ didn't really get the option to try to participate. Gun barrel spotted. Quick little wall bang shot. And that's Ty now. Frantically scrambling to try to hold on to the weapon, but อาจจะต้อง looking like he wants to go on the hunt here potentially. จดจำก่อนมุมเมื่อกี้ It wouldn't be a bad idea. Get a little bit closer towards your own team's โดน economy. เห็นก่อน You're not really impacting Talons at all. They're going to have another buy in the next Safe round. เลย So you're really just setting yourselves up. Wouldn't mind a bit of ข้างหน้าโดน a อีโค straight เลยนะ to get that nightfall online or get Marco one stop closer to He grabs the orb, in orbital fact. strike. Yeah, there you go. Still available. So picking that up anyways. So will just be a second round win here, consecutive for the side of TRX as they look to try to close this gap. Annihilation, however, now online for Talon. With the Nightfall Showstopper, could be a very dangerous combo, especially in a retake. There was nothing too out of character from DRX in that round as well. Just same positions time and time again, sending the Fade utility over through B, over through the teleporter. You got a slight shift for Hyunmin to the top truck. So they really are just rotating Hyunmin from B to A, bouncing between the two. Do wonder if Talon are going to kind of realize that in the server without any coach intervention at the moment and look to change things up themselves. On forward out of the teleporter. Doesn't spot anything. Mako for now holding back here on the site, trying to just play the rest of the team in. As Net's going to be going through Annihilation. Oh, Looking my around, God. and there เรียบ it is. ร้อย It's เล the ยฮะ pull, Showstopper out. And now Hyunmin try to look to get the break, but oh, Ty, he's trying to wrap around out of Poi le ho. in the garden. They just get absolutely decimated. อุ้ย Hyunmin with 3, Oh, Mako Min. with 2. That's the Min. B site on lock. Massive reactions to come out from him on that one too. Not going to be able to really weather through a bit of that utility, but it's just going to stand and deliver. Gorgeous set to come out from them over in guard, unlocking that one down on the expectation that it was going to be a pop and go approach outside of the B long smoke and the hookah play. Love the fact that he was able to just reactively get out that nightfall as well, but to no real prevail. Massive shots from Hyunmin. Now within 1 round. Knocking on the door of Talon, who are going to reach into the bottom of the barrel in this round. ทำไมทารอนซื้อได้เยอะจังรวยจัด Opening frag there would have been gorgeous for Cruz. Unable to find it. Just trying to get a little bit of damage here, perhaps, but Freeing more than happy to just continue these jiggles. Big push up now into Hookah. Quick pop in the Nebula, though. อุ้ย And as that Oi. falls, Mako Oh. just rips มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ pieces. การยิง Primmy, Clue up both going to be taken Yeah. down. Ty looking for the transfer, but can't quite make it happen. Would have been a beastly ข้างล่าง play โดน from เมื่อกี้ him. เกมเปลี่ยนแล้วนะ Another 2 It's versus 4 3. now for Talon. Weren't successful in it last time, but now Oh, นี่อ่ะ boys. step 1. Yeah, เป้า quickly สะอาดเลยครับ readjusted ผ with ม the Bulldog. แฟลชแบ็กช็อตนี้ Now can just scoop the upgrade. He's worried about making some noise, but yeah, we'll go ahead and collect the Phantom. Problem is the spike is just left in no man's land, so they'd eventually have to go pick that up, but 2 versus 2. Now we start talking a little bit. Yeah, you continue to open up this site like this. น่าจะรู้ว่าอยู่นิ่ง อ้าว Slink right on the one side, concussed now, going to be chucked out, but he plays forward here behind Dice. He's able to avoid the potential stun. Spike now getting recovered. And it looks like Cruz, he's going to be sending this one over towards the B site. So Jit Boys, yep, taking the teleporter. Now DRX are on the back foot, Ow. trying to reposition. อย่างนี้เขาเรียกว่าได้เล่น Across เด็ the ก other side of the map. Eventually a horn will come online for Australia, but it's Oh, going to take a anti-pick little bit up. of time for that one. He's just Oi. going to get in front of it. What can he มัน do? อยากจะขัดแข้งขัดขามาก In here on the angle. เอาเปล่ารอเพื่อนมันรอเพื่อน It does allow for both players to now make their way past this cosmic divide.
Vipers still playing forward. The wrap on the elbow. Ui. Timing from Estrella. โอ้ Completely catches him off guard. Chip Boys now needing to try to clutch this one out. Can't tuck it. เอ้า Around the corner. โอ้ Oh, a gamble of milliseconds there. He comes up a bit shy, and that ไม่ means รู้ that ตำแหน่งไวเปอร์ DRX ดิ avoid catastrophe, and they tie things at 4-4. And that 2 versus 2, Talon just betrayed by both haunts, it feels like their own, and then that lasting one. เมื่อกี้น่าไปเล่นลองคนเนลโบคน This is นะ the sort of position ห where วาน you เจี๊ยบ start เลย to worry about Talon a little bit. Their game มี plan ดูดมีอะไร is ใช่ไหม not really working Eh. anymore. DRX, I mean, again, not really repositioning too much across the map. It's just Hyunmin flexing. แต่ว่า from B to ทำสวยแล้ววัน A. นี้ They still have เกือบหลับแต่กลับมาได้ utility over towards แต่ก็ B. โดน ไม่ได้เลย กลับมาไม่ได้เลย Freeing is still playing in Lamps. Flashback is still playing in Bass. It is just very copy and paste plays coming out from DRX on this defensive side. Now the option for Talon is going to be on this lesser buy to change things up. Try and put some punish on towards Flashback. Guardian 2 บอก Operator is positioned up over on the B side of the map, so at least don't have to contend อันนี้ with มือ that หนึ่ง at the Guardian moment นะ here in the thrifty มา attempt. ถึงการเดียน มือหนึ่งการเดียนครับ The Guardian maybe ตั้งชื่อมาจาก slotted forward to Guardian take point here. เฮ้ยแฟนแบงค์มันขนลุกเฉย Just joined in มันมีบทเรียนไง trying to put these rifles ยิง อุ้ กล่ ย องยิงโดนมา นี่ไงมือหนึ่ง Immense ไม่ได้ amount of ยิง damage เลย gonna be suffered there, but Ty นี่อ่ะอันนี้มือหนึ่งเหมือนกัน great shot. He's trying to มือหนึ่ง win this one. มีหลายมือหนึ่ง Just doesn't have the HP to try to stand his ground here. Mako, however, holding orbital strike is going to be sending that one แม่ง through, but it's เงือก going ตี to ใส่พิงแมนเลยโกะ The wingman gets the spike down on the floor. อุ้ยนัดเดียวเอง Advantage now here over to the side of Talon. บ้าจัด significant time over towards the side of วิงแมนบอกผมผิดอะไรเนี่ย โกะบอกไม่ชอบอ่ะ ไม่ชอบวิงแมนว่ะ แล้วกดช้าไปด้วยนะบอมวางเรียบร้อย Circling all the way back around towards Cavern. โกะบอกแม่งหมันจัด It's ready to Molly swing ah. that corner and clash หวานเจี๊ยบ with the opposing จะผม ice. เขียวโดนสแปมจัดเลย It looks like Cruz maybe about to catch a glimpse of this one as the nightfall. Well, if he had sent it, would have given the opportunity, but yep, once again, nearly caught with util in hand. Straya, however, this time unable to finish the job. Kenman trying to push forward. Caught here by the net. The time is starting to tick away. They've already got it held to half. David, lamang kaya. They try to get the defuse going. Oi. Kenman says, yes, we can. โอ้แพ้เฉย เอ้า Covers มินวิท Mako ยิงหมดเลย what the fuck as TRX overtake Talon 5-4. Oh, that gets mighty close in that round. Had to be bailed out of a rough situation. Flashback good for one in the trade. That's where I start to get a little bit worried. The spaces started to be gathered by Talon. Getting the plant, the missed timing on the orbital strike. I'm thinking this is a thrifty. It's coming on through. But it's some split milliseconds and some sharp shots again from Bad. Hyunmin. Getting the job 12-4-0. done. Ah. Yeah, I mean, certainly putting in the heavy lifting. Now this is มา where DRX ตอนนี้ can เมื่อกี้ ทำ ถ้าไม่โดนตัวเลิกมาแล้วได้เฟดได้อันติน่าจะจบแล้วพี่ on thisตัวเลิก attacking แม่ง side. ขัดแข้งขัดขา วันนี้ท่านซีเน็ตเข้าสิงแล้ว Well, actually, never mind. He's got it online. I wasn't paying attention. He just grabbed it. So now another big cause for concern for Talon. ผมเมื่อกี้ดูดพลาดใช่ไหม คนหน้าเดินห้องน้ำเลยนะ Talon are loving going up through A short time and time again. ถ้า They're ถ้า able ปี to นี้ keep showers แต่ห้อง on น้ำมี again วอลไง because they have the sheer wall forward here. ใช้เชียร์ปิดอยู่ Expect that to be baited though. Operator on the line, you get Jip Boys to jump spot it for you, remove that piece of utility. เฮ้ยแต่ว่า as เซ็ต Marco เซตอัพ starts มัน to ดีอยู่ shift นะวินเนอ towards ร์ดีเอ็ the ก A site. อืม Again, the game plan for DRX is just gathering a lot of this information on the expectation that they can hold down A short very comfortably with this Viper's pit. Push getting ready to come through. Jiggle peeks from Estrella, likely about to get a spot there onto Kahlua at long. You know, some shots going to go through, and he does get tagged up a little bit. Nightfall now coming across out from Hookah. Hyunmin looking for the pinch there on เหงา the เล player. ย อันตีมาอีกแล้วเหรอ That fountain, but he's not been able to find anything. So a little bit of a zoning Really showstopper. Buys a little bit anti-malab. more time as the clock does start to get run down. Ty โอ้ยเอ้ายังไง เกี่ยวตัวแรกไม่ได้ เป็นเรื่องนะอย่างนี้ down โอ้โห out. ไล And น์อัพ Estrella hits the collide to take down Cruz and Jit Boys. They know that Oh, Ty is don't somewhere big. here inside of the มัน site. They also มั know น that สตรอง spike โพ is ซิชัน coming ไง just ตรง here นั้น at นะ the base of Hookah. The time is starting to dwindle here. 12 seconds remaining. They have to make a go of this. It's all down to Kahlua. But Estrella เป็น out from เรื่อง elbow will be โอ้ able ตรง to เอลโบ come in, นี่ and แม่ง that เดือด is จริง going ว่ะ to be DRX now in the lead by 2 rounds. Iเป็น feel เรื่ like อง you're เลย going to call a นี่ bit of a timeout for Talon here, right? There's 6 rounds in a row from DRX, and I keep harping on the Just fact saying they're soon. not changing their game plan really around this map. That's the first time we've seen a slight shifting in Oh, back. positions just because the Viper's pit is over through A short. Generally, Flashback has been over in Bass, and he's been comfy to hold that one down. And there's just no pressure, it feels like, that Talon are throwing their way. And there's still no timeout call to be seen.
maybe ahead of the last round of the half. Either way, looking like it's going to be a bit of an aggro play here. You've got Hyunmin up over the top of the truck. What อุ้ย Brother. Oh, that is so unlucky for Primmy. Fring just spamming, finding that stray shot. Hyunmin now trying to hold down Lamps and hold hey. Shao. Tai is dead. Jit Boys is tagged up. Every player. No one left unscathed as a boom bot. Revenge for its master. DRX securing a lead here at the half, now looking to potentially make it 8-4 with all of those rounds being consecutively เจ็ด won. วินรวดเลยเหรอ Very much feels like to me DRX are on the same page as they were against them in the RRQ game. They needed a couple of rounds to adjust against the attack and what they were looking to do, get to the chokes and explode. At the moment, DRX are not seeing a lot of this early progressive utility for space control from Talon, and they're happy to just sit a little bit further back in these sites. อันนี้มันโหดไปวะ No timeout again from Talon. Double op setup here. คุณมินโหดไปวะ In back เราเนี่ยแหละ for sure. ผมว่าคอมมันเดือดกันเดือดอยู่ Some นะ reserves. ไม่งมีทั้งไวเปอร์ไว้ Tie here. เดือดเดือดพร้อมกันเดือด Away from Showstopper, I should พร้อม say. มาเพื่อกันต้องกันเยอะ And is able to find flashback. ๆของเดียกับ Well, he doesn't have his main เฮ้ย but he also ฮะ punches the rocket. ติด It lands in front of the สวย box. โอ้กอง And this เขียว isn't Lotus Sun. That's not gonna ดู get a คุณมิน kill. เล่นดิ มันยังไม่หยุดยิงเลยอะ Cruz now just caught. ดูดิ Boom bot ไม่งอันตีอีก gets แล้ว the มีอัน spot. ตีอีกแล้วว่าดูดิ Up and over, he's looking for the ace. Sends it, won't be able to find it off that Oi. showstopper here, but Jit Boy's now trapped behind Dice. เฮ้ยเกือบเห็นแล้ว Tenman, he will be rewarded เฮ้ for ย it. ที่เสมอ Apex Predator This guy into Smurf. his half มันบ้าไปแล้วอะ this map. Gets it done. 8-4 secured here ดิ from สังเสพ DRX. ไม่รู้กี่วิน We've อะ seen lately so many individual players on first halves getting มึง 18, ไปโกรธใคร 17, มา 19 kills, these sort of numbers, and propelling a team super far. A lot of this utility backwards and forwards in that round, and a missed โอ้ยยิงไม่ shot. ติด I นะ mean, Hyunmin is just frolicking around the site, hitting every single shot, being where you're not expecting him to be, to come out with the ace, but it still is, again, for the team, an effort by committee. The operator ของ can จ even ริง get ว่ะ the annihilation. พี่เอ๋ยไอ้นี่คือเหมือน DRX แม่งแทบจะไม่ได้ทำอะไรไอ้ยุนวินแม่งยิงคนเดียวเลย ใช่ คุณเสกไม่หยุดเลย บายอะบายมันแมปบาลานซ์อะบายอะบุก Your นิด bind defenses, yes, you've got a sentinel in the deadlock, but you still need to be proactive with the rest of the squad. I need to see these fights be taken. I need to see them gathering space, because if they just rest on their laurels, DRX are going to walk all over you. I think we might have to see that intervention. I think we certainly need to see that intervention. If this pistol ends up going the way of DRX. Look at จิมมี่ the คนเดียวครับ flashback, เฮ้ย holding his own for one. Does Okay. get a little bit of Lan damage on Lan top Bak. as well. ได้อยู่ได้อยู่ We'll happily collect the ghost upgrade here for Primy, but at the same time, DRX just pushing forward in towards short. Able to get the spike planted. Is freeing now. Going to go on a bit of a walkabout around the back. Cruz is very far away, by the way, too. Just now starting to make his way over. Given the frenzies, though, they can try to whittle these down to range battles. They could be in a good spot. Clear the sonic sensor. Molly forward there into the smoke. Good for the grab net catch, but really to be found there. As Hyunmin Ow. to his own paint shell. That could end up Hole being in the a little bit side. costly. Oh, Yeah, die. it absolutely is. 3K from Ty once again. Hot start from ปืน him พ here ก on the pistol. มันมีปัญหา Talon จริงๆนะ will go 2 for ใส่ 2 ตี in that DRX อะ regard. มันไม่ถึง First 50% เลยนะ round ทีมแบบ round 4. คือมันเป็นทีมระดับ Gets ท็อป a อะ little bit rough for DRX at the end there. Well, 4 versus 4, 47 you've got the plant, you're holding the right positions that you feel like you're comfy if it gets a bit of a close quarters duel, especially with that frenzy, but Lamps flick the switch the wrong way. That flank that comes in from Cruz that I mentioned as well, really gorgeous on the timing when freeing is a little bit more narrow focus to the side itself. เสียงหน่อยเว้ย ไม่มีใครหยุด
คุณมินบอกว่าไม่มีใครหยุดกูได้กูหยุดตัวเองเลยละกัน Estrella is putting up the money for this one. See if it's going to be worth its weight in gold, though, because you've got a lion's share of effort still towards this B site for Talon, which means an open A site again. Yeah, it's Primi เล่น there เล at ยก็ Showers. ต้องเจอ Push coming through. Mm, Primi man. does have a Spectre, which, as of yesterday, has been looking incredibly cracked. And Wait. he's going to be able to find one. Đơn Mako tịt right cậu there ý. on top of him. Collectsอะไร that มันจะ happily for himself. Double นัว team ข here นาด around นั้น the วะน่ะ back, arriving here at Showers, but DRX now in control. Hyunmin taking point, pushing forward, getting the spot, but cannot get the kill. Chip Boy Singer hitting just a ซิ bit งเจอร์ harder. วิดซิงเจอร์ว่ะ That's just the one kill found so far. Cut back around the corner and freeing โอ้โห somehow. ฮะ Does manage to ที่ find รัวนี่เป็น one. They're ตัวแทง whittling จะ away ชัดตอน here นี้ at these players on Talon. Still a decent amount of distance from being able to close out this round here is DRX. Now onto the spike, the swing in the corner. Mako able to find one, falls down to 20 HP. Estrella bouncing forward, just trying to frantically spray here into the smoke. The haunt forward gets them off of this once again. Doesn't have much of anything to work with though, but now Mako finds himself a three-piece. โอ้โห And it all โอ้โห works. One น่าออกมา singer ฆ่า and a ก่อนว่ะ dream. It's น่าจะออกๆเลยนะ DRX. เออ The team that is on top currently in losing the pistol but converting with the it? second round have ใช่เขาบอ done ก it เป๊ปปืน again. พกอยู่ที่ And if 12 we ขอ don't ง get ลี a กเลย timeout from here, from Talon, I am going to rage. สงสัย They เน้นปืนกลปืน need a ปื little น bit ใหญ่ of เป็นหลัก assistance. Yeah, no, absolutely. That is going to be a big tilter, and you need to have that intervention right now. แล้วมีทีมแบบโดนนิโคเยอะสุดไหม That stinger as well, by the way, that was purchased up, น่าจะ pushes ทาน all รอบ the นี้ way แหละ into the vents, didn't actually get a kill. It is regathered, and the team still makes it work. บอลบอกกูทนไม่ได้แล้วนี่โดน ดูหงบอลบอกไม่ไหวแล้วเว้ยVery reactive. We've seen a little bit of that on the attacking side, and I want to see more from them on the defensive side, because we've seen the 4-1 stacks with the teleporter pushes so far twice in a row. Get a little bit later on into the game plan in the rounds, sure. They are looking to go for that again, at least now. He's back here at B, and Gunman, well, he just whittles away at it. Finds the first, so Cruz IGLing from beyond the grave. When you see those bodies over towards B as well, you should have an idea as DRX that it might look to be the same game plan. Just got to figure out where Primi is over towards the A site and seeing none of the sensors and fast is okay. Australia just easy burst on the Three board. fires into the corner. Oi. Oh, my God. อะไรมันจะเซนส์ดีขนาดนั้น Back in for a little bit more. It says, I don't think that you've exited. He continues to spam. He's looking to just go ahead and take down Chit Boys. Bring at the same time. Opens up the A site, and they know exactly where the last player is. The Yuko frags will be mine. Hell of a round here from Estrella. Now you got your pick. Joins in, and now you've got flashback forward. Outlaw ready to strike, and okay, second shot will get it done. Flawless here from DRX as they hit double digits. Doubling the round count from Talent, but this is going to be the round for the timeout. The showstopper is there online. But the damage that Australia has actually just done in that round too, with the plant just at the tail end, he's one away from the Nightfall now. So if you're knowing that there's going to be a lot of this B-long presence from Talon, or if you're expecting a little bit of a weaker Showers, you can have your pick on where do you want to go together as a team to potentially pick that one up. Looks like by the lean of players towards the B site at the moment, it's going to be more of that default over towards there with the standard utility set from DRX. Outlaw is still held with no half armors here from the side of Talon, so be a headshot from flashback. Let's find that instant value. For now, they're just utilizing him to be able to sit back and watch for any very forward push out of Showers. ออกมาหาข้าว Well, eventually DRX have to start to make some money moves in this round. ถ้าไม่โดนฮุนมีน่าจะแบบเสมออยู่แล้วในเบียด Currently the long lane's not seeing too much. No jump spotting over towards A short things. The jump spotting that was noted over at B in the garden has started to fall on back. Shrink tag down. Decent boon here for Talon. Trying to find
kill once these entries Oi. come into play. ไม่ยิงโดนด้วยนะ Now, I've just sent the barrier mesh over at bathrooms too. So if there is a rotate through the teleporter, there's going to be an early warning call at least for a bit. ยังไปมันกลับ A Free damage here, if not a kill. Chip Boys for now, a very shallow jiggle. More than happy to กลับ try to A get some of this forward ยัง space. ไปน้อง They have the sonic sensor placed forward, just on the opposite side of the box. 30 seconds, got to make a decision. 30 seconds left. Slowly running this clock down, and that is a ton of damage here on the flashback. Grab net, but they try to lock them up. Nightfall goes across, catch on the two, เอา shows ไปก่อน up โอ้โห over the top. ยังได้อีกนะเฮ้ย Taken down, but มันยังสวนมาได้เหรอ beyond the grave, push forward from Chit Boys. It's a spot, but We Mako go. able to hold his own. Premi forward into the smoke, and Mako อุ้ย shuts มา him โก down. The plant now getting ready to come through. It's just they're on the edge. สวย Cruz arriving perfectly on นี่ time. เลเกอร์คุณภาพ Stops the plant. They get มา the แบบ cleanup. เงียบๆฮะ The timeout call เก็บ ends up งาน working here for Talon. Two players surviving. Economy still getting shaken up a bit. They critically get that round win. Couple of milliseconds though, had that nebula still been online, Marco's plant goes down, maybe a world in which they get the guns up and hit some shots, but it is those quick rotations that do come in from มันได้ Talon. อย่างไร Realize that it is มัน going to end at มัน that มัว point. จัด อยู่ เล แล้ ยว เจอล่าสุด Ella's เลย utility as well, very impactful by the way. The flash coming on in, Molly isolating a little bit of space, but ultimately Talon starting to hit a couple more shots in that round as well. Now this is where we hope things get more spicy in the server. The rifle rounds for Talon to see what these defenses look like. As already spotting out a bit of control in showers, going to send them on back. A little backpedaling, Cruz as well. แต่เราจ้างพี่เน็ตมาชม Get เนาะ himself กูด out ลาว of Luka here. At least play the hard angle. Mako กูดอี ready คอน to กูด try เลิ to ฟ take that กูด space. สโมก Green is pushed up pretty far down a Good short young. 2 by the way. It's tucked in at the box. nice round There's that sonic sensor just around the corner. Let's see if this ends up กู being ลง a สายล่างไปหนาว bit หมดอะ or if it's going to be a teleport pivot. ข้างล่างนี่แบบ Big door หลัง for me is จน gonna be ป่าน over in พี่ showers วัน at นี้ the moment. Flashback and Jit Boys, whoever can potentially find a... Oh, he's in front of the barrier mesh now. Ooh, Talon, do they register this at all? probably not. Slips past the center. He's gotten himself so far forward. The teleport now coming through. Premi trying to work his way back across into the site. Jit Boys with some spam. Now, likely to be living. Oh my God! That It's a whip catastrophic ปี whip ไอ้ from ว่ะ Free. จิตบอยไม่เดินแบบโอ้โห Too ง much งเลย damage. เพื่อนปล่อยมาได้ไงวะ He's only down to 72, and oh boy, โอ้ถ้าตายนี่โอ้โหเป็นเรื่องเลยนะเมื่อกี้ that should have been a free kill served up on a silver platter. 30 seconds left. เรืออ้าวกัน Similar situation. มี It's getting คืน taken ครับ out. It's Mako able to just get the นี่ไง readjust, but แล้วท่าน Premi ตามไปตบ Down B. takes the teleporter and the Spectre from behind. แบบแบบว่าเพื่อนกูหาย Let's ไป go ไหน ahead หม and ด mow them down and flashback now. ใครไม่รู้คิดว่าแม่งวิ่งตามเข้ามาคือสเปกเตอร์วิ่งตามเข้ามาเฉย He comes TPing forward, but it looks like Flashback is just going to maybe look to try to hold on to the weapon, but Spotted. has now been seen, and yep, they are Hey. circling him. First fight, he goes to Premi. 3K for him, Annihilation now online, and Talon are 3 rounds away from tying this up. That freeing kill is kind of the decisive blow in that round as well. He wins that, they get the space in towards A, and they can set themselves up nicely for เนี่ย a ลง bit of 17 a plan. ใช่ป่ะลอง They ตัด whiff ดิน that, นี่ and คุณ there's มี not เสพ enough ไปสัก time ครึ่งหนึ่ง to adjust accordingly. This Titan of DRX had a slow start earlier on in the year วินนี้ after วิน this, นี้ after this วิน Terra นี้ meta ฟีอิงเสพ adjusted away, มันเสพให้ right? ทารอน And he's มันไม่นับ เลยคุณวินตายแต่ละอย่างหนึ่งเพิ่งโดนระเบิดตายเลยเลย Damage, and this one, I mean, very เขาจะ uncharacteristic คิว for ตาม me. ไป Oh yeah, I mean, considering how snappy he's been, Where are we? sometimes it's just those kills that should be the easiest. Yeah. Managed to elude you. Now you got a bit of a more rocky buy as well. Couple of rifles, a stinger, some sheriffs creeping up towards B long. อุ้ยค่ายกลนะ เฮียละ มัน Double stack. ต้องให้ Prowler's เลสยิง there. อ่ะ Pounce forward. He hasn't been able to find one. Tie there, looking for a little bit more. Down B. Spring will find a little bit of added value as the Dizzy goes in, and Mako is fully Oh, blinded up. God. Flashback arrives in Yeah. from behind, though. มันก็ยังเป็นสอง Finds a quick kill, Oh, grabs yeah. the spike, and he could take the teleporter, but looks like he wants to play this out a little bit more quietly. A little bit more ambiguity. But The back orb when was we still on the needed floor it. as well, but opting not to go for that. Now you got to consider, what did Jet Boys and Premi do? Play together to the numbers. เหยียบเล่นมา Don't เฮ้ย have an ขนาดนั้นเลยน้อง วางสไปซ์เสร็จ ม้าเลยก่อน มีสติล เกมไปเกมอ๋อ Fight. เกมม้าไม่ Get ได้ that ไม่ได้ steel เล่นครับ garden online. เออเพิ่งนึกออกมันมี We'll เกม also ม้า have the Oh, shearขา still มีขนลุกเลย available for any little flank that might come down after this, but as we can see on the radar, that's not going to happen. It's going to be the spawn retake to come through for Talon. อ๋อเกม 30 seconds left. Talon
starting to get the idea. They're starting to pull back, and yep, well, sonic sense are going to be cleared. You absolutely know where they're at. Concuss could just maybe set up for annihilation here, but let's see if he can go ahead and do the maths. And it's just going to be a shotgun barrel stuck there on to flashback. So even though he does find the kill, he doesn't get the opportunity to try to make a go of this one. Need to kill both of them before he gets ถือว่า cocooned. ใช้ติ Yeah, ได้ I ดี mean, it's always interesting the dynamic of ไม่ the เสี่ยงดิ annihilation as well. แม่งสุดในเกาหลีต้องโดนจับ Ricochet. เอาใหญ่ ล็อก แร มัน ก More quickly for the แอนตี้เดด bubbles ล็อก to be ก็ able to ต้อง catch ใช้อย่างเงี้ยแหละ Had that missed, I mean, 1 versus 1 could have, again, gone the other way, but it is these little micro components. อุ้ย These ดูนี่มัน could'ves ยิงดิ are not happening. And little by little, Talon start to figure out in these scrappy fights, in these utility decisive moments as well, where again, Killua is getting very active with a lot of his utility, which I'm loving at the moment. Are starting to get closer, 8 to 10. DRX is going to call for a timeout. ถือว่ามันทำเอาแล้วก็มีผลอยู่นะสำหรับ เนี่ย ทารอน ต้องแก้เลยทารอนเนี่ยปล่อยเขาแก้มาแล้วแบบเกมมันไหลเหมือนครึ่งแรกอ่ะ อืม ต้องทำอะไรสักอย่างตอนเนี้ยไม่งั้นเดี๋ยวภาพครึ่งแรกอ่ะมาแล้วครับ แค่ไทม์เอา โจ ใช่ไหม วี่สั่งอยู่ครับผมบอยบอกดีเห็นด้วยฮะเห็นด้วย ที่โจวี่พูดว่า2-1-2 ใช่ 2-2 เป็น 4 เข้าใจไหม ไม่น่าใช่ Right, Primi in the past. Let's change a couple of the positions on the expectations. It might be something a little bit quicker when you've got a showstopper that's one away, when you've got an orbital strike and a steel ตัด guard. ให้ได้น้องนี่ซื้อออฟมาละ Up close and personal towards these sites here as DRX in this round. เฮ้ยมันลุ้นจังวะสกอร์ มีเรื่องว่ะ แล้วบีลองมา2 behind this. Well, it's going to be exchange. Gets a triple reveal. No clear there from DRX. Because of that, they are wisely going to immediately back off the angle. So they're not going to fall into the trap of ถ้า this คุณ operator. ไม่เข้าโซนจบไปแล้วครับเกม Similarly, เนี้ย too, flashback over at that A site is just falling off that showers line. Very early investment of the Nightfall towards Hookah, but you're going to reclaim the space there as Cruz เฮ้ย and Primi ยิงเร็วจังอะ awares of how close they've crept up. Yeah, and you know the Jip Boys is going to be here in shower, so they just send over the bite. They try to go ahead and just lock him off, stop him from being able to try to deny the plant, but he's still going to try to disrespect it. Gets a couple shots onto Estrella, but cannot stop that spike going down. เป็นเรื่อง Hard now to get into this pit too. It's a very late lurk as well from โอ้โหโดนไปพวกพิษครับเป็นเรื่องเลยอย่างนี้ Flashes online from Kahlua though to try to get a spot out here on the freeing. Gonna เฮ้ย use จะมี it อันติ by the looks. เกโกะ Prowler first though. Well, it certainly feels like they need to, but Hey. speaking across, they're going to be able to find Estrella. So one target gone. ขอ Rash ปี now ยิ่งขอปียิ่งจบเลย going on the chase. โอ้แล้วดูมุมปี He's ยิ่ง gonna be ใครมันจะไป spotted, ใครมันจะไปเจอ cleared วะ out. เห็นปะ Orbital strike now called in. โอ้ Flashback แฟลชแบ็ก strikes นี่ it ว่ะ from behind. เลดเลิกจัดอะ Won't fall, freeing, however. Still here Maybe within not. this pit, and this round is over. The time is just not ต้อง going ยอ to ม be อ่ะ there เขา for this เขา out of จ่ายเยอะ bounds. วิน So นี้ DRX with the โอ้ไม่ timeout will be able to go ahead, break this little run back from Talon. They'll get 2 rounds away from closing out Talon's map pick a bind. Yeah, That- DRX that's- successful in finding both rounds after the timeout so far, so their own internal discussions working nicely, but the previous one that was called from Talon you were expecting was the game plan for the round ยิง after, เร็ว which จัด was successful to Talon, so take that at some face value there. What is cemented at the moment though is the fact that DRX are getting closer towards map point on the pick here of Talon. Gonna have to come out with some nasty plays and nasty shots here. They're able to keep that operator in play, but obviously Flashback is holding on to this steel garden for quite some time. Just hasn't really found the right moment to utilize it. He's just playing lurk mode time and time again over towards A bar. เอาหน่อยน้อง Showers. สู้ As สู้ long as he doesn't get rinsed. Still going to be โอ้ in ส the back ต็อป pocket เปอร์ to มี be able ส to ติลการ์เด้น utilize. นะวินเนี่ย Meanwhile, Primi has actually finally changed some positions, and now he might be ทีม dead. สำคัญด้วย Showstopper to try to chase. Sends เอ้าไม่โดนเลย Going to be hitting right there on the window frame, so kill not found. And then tucked into the corner, swinging out. Primi able to hold his own. Timmy. Moves in behind the box, and they're Ning notไว้ jamming him out at the moment. นิ่ง เฮ้ย ไว้ วิ่งไป He has an opportunity to find นิ่ง more ไว้ people in this position. นิ่งกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว To do so. Here's the reloads, though. นี่นี่เมื่อกี้ห้ามขยับ Cruz finds a pick over towards A ไอ้โกะมันคิดว่าลงไปแล้วฮะ individually. การหายใจด้วยเมื่อกี้ นี่ A couple of good shots out. Quick little jiggle there from Jit Boys, but seeing flashback. แม่งมีคนจ้องจะแต่มาเริ่มช็อตนี่ As อ่ะ far as เรียบร้อย the ครับ rest of the นับ position เก้า of ครั the บ players here, but with Mako going down,
Well, you should know that the spike is resting on this side of the map, so now DRX scratching their heads here as Talon look to pull off a flawless. 30 Can seconds. you hold a couple of your credits as well over on Talon's side, not have any lasting นับละ damage มันเซ here. ฟละ For DRX, you could argue the same a little bit Hey, currently hey, too. hey, hey. Need to maximize the amount of rifles that they're going to be going into the next round with. Hyunmin will be alright, freeing, teetering, but Marco อู้ drops สู the สี flashback perhaps. So ขอ DRX ไหลเลยได้ไหม have ขอ another ไหลๆเลยได้ไหม look the next round as Thai is one away from the showstopper. It's very important for Talon though that this flawless round will give them some confidence too. These rookies. สังเกตว่าเวลา DX ตีไซต์แตกแม่งเล่นกับ Big ใกล้บอม battle หมด in มีแค่ today's มากด games อยู่ going ไกล in that รอ upper ไลน์อัพ bracket แล้ว as well. A team กวน that ตี needs อั to ต be ตา first/seconds to get in towards Oh. champs. A team that we've heard from Frost will make it to champs this year. It's been early, it's been slow in the beginning of the year for them all to really learn how to play together. This should be the results, the time to dictate โก their งจำส success. แก 11-9. As I'm saying, the buy will be back for DRX come this เฮ้ย round. เอาจัดมาบุกด้วยนะ Once ฟิง again, เอาดี on the B side, this time repositioning in towards hookah. อย่าปล่อยให้มันเดินเข้าไปนะ Going ไอ้ for ลิงก์อ่ะ an ไอ้ early ยู orb ฮอล play to just try to get the เป็นเรื่องไงนะ showstopper. มันกะแบบว่านี่ไงเนียนเข้าตามไลน์อัพ I'm มัน a ไง little bit surprised DRX So aren't how about actually you going do for some Hall? bathrooms control as well, just pivoting over Estrella with the Prowlers to go Put in toปืน assist คน a บาป little bit more pressure over there. Make you think อ้าว that there's อ้าว a เรารู้ different ไง game plan coming out from DRX. นี่ได้ยินแล้วไง Using the same utility แม่ง time มี and ของ time ใหญ่ again. ว่ะอย่าปล่อย Talon ให้ are เข้า gonna be ยู happy. ฮอ And as I Bên actuallyนี้ say that, Achilles, is exactly what they do. Yeah, it starts going ahead and re-clearing it. Nothing seen. As Haunt does get avoided here in short as well. All of the DRX now getting clustered up, ready to try to attack into the A site, but they likely need to try to open up some space here, cause some distraction on the site proper for Flashback to be able to punch forward against Jit Boys. Couple shots going to be exchanged here. Damage not really going to be found. Paint shell. Tiny little lick of damage as Kahlua now เฮ้ย push forward here. And Flashback เฮ้ย able to find the ชิ one ท่าอะไรวะเนี่ย ได้ด้วยวะช็อต Get เนี้ย Jit Boys as well. นี่อ่ะ นี่อ่ะ Still going to be online as Jit Boys interrupts the plant there for a brief little moment. Crew is trying to assess the angle. But it's just a hair off being able to find it. Clear of the net. The C is going to be sent forward, but it ends up whipping. Coming out in the open. Quickly able to find Hyunmin there. Even if he had not, โอ้ยแล้ว in ไม่ all likelihood the paint shell would have. Now the defuse is just being held and freeing. There's not much that เป็น he can เรื่ do. อง Gets the kill on the one, but cannot นี่ make อ่ะ เรื่อง it เลย through. อย่างนี้ มัวแต่เก็บปืน 10 to 11, Talon one away from tying things up. The operator saved. They continue onward now with that showstopper online, and Primi one away from his ult as well. It gets really close at the end Ah, there. no. I'm looking at when that Back gravinet when timing no. is coming in from Primi, and as soon as that landed, actually, I saw a reload start to come in. So they couldn't even capitalize on any downed members. Still, they managed to navigate in the sort of 2 versus 2, 2 versus 1 that they'll hold on top with those trades. คนแก่ Compare กูยิงตลอด For Talon to be ใช่ไหมอันนี้เรื่องจริงป่ะพี่ You เรื่อ chip งจริง away เรื่อ at ง the จริงอันนี้ economy of DRX, it's a lesser equipped one to come โอ้ here. โนเฟก Surely you have to be thinking this is where you try to utilize that steel guard and Oh, for sure. even things up a little bit as far as the odds are concerned with the weaponry. Have to get in เฮ้ย a little มัน bit เล่นท่า deeper เดิมเลยวะ to try to really find value off of that. Boombot chasing forward. Jit Boys just getting spammed out through the smoke. Falls to 70 HP. There's As Steel there it Guard. หายละ is. Steel Garden going to be able to take away a weapon แม่ง from Cruz. Play forward. แม่งเหมือน Into the วิน smoke. นี่กับวิน Short นิโค here, อ่ะ so still able to find Mako. Chase forward from เนี่ยมัน Hyunmin. ชอบนัวสโมกมาแล้วมายิงใกล้ๆเนี่ยลูกใกล้ๆเนี่ย He is a world away from the rest of his Yeah, teammates. The question is, does he try to send the showstopper from here? Australia does have the Nightfall too. So keep that in check or hold it for the next round. Use it to confirm this one. Got options. He's gotten the weapon swapped and Face himself your up in fear. towards heaven, but Cosmic Divide going to be sent out, but that's right as the showstopper now gets pulled. Ty trying to go up and over the top, spots one, but freeing at the same time. He's been able to collect two. โอ้โห Ty now on his lonesome, cannot get it done. And it's going to be another effective thrifty here from TRX, Don't which be would song basically make, winner. what, 4 Yeah. in this map Crazy to numbers. get them up to map point. I'm looking at that round as well. The Steel Garden, we're expecting that to come Ni in. nuo As soon as smoke you lah. see the position man, I as was well, thinking man, you nuo know smoke. as Talon that you don't have to worry about Flashback coming later in the showers. But it feels like they forgot that showers is a bit of a position at all. That's where freeing wraps around real late in the piece to be able to come away with those damaging ติด blows. แรง Now 12 to 10. Still got timeouts as well available. Both teams with one available. ปืนแบบ But ยาก just เลยวินนี้
let the team play in this round. See how it works out for ออก Talon. ไม่ค่อยได้ตัด Trusting เล in ย the พี่ process. มัน You do have that ต้องไป annihilation ใช้ online. เอ No ง ults อะ available at the moment here for the side of DRX. Next closest would be freeing towards the pit. And the one available for Primi is on the wrong side of the map to where the pivot of DRX currently is. Ty should be good for the kill Deadman. here. There it is. Mako just dry peeking. Let's get shut Someone down, knew. and that's a great firstยัง step มีหนึ่ง here ยังมี for หนึ่ the ง side รอบ of นี้เป็นพิม town, มี่ especially as now the forces start wrapping around towards this part of the map where Primi can try to utilize the ult, and he's going to send it, and that's going to be a straight Hey. up wrapped up with Hey. the clear. Hey. But the Oh, comes in. combo. A great pincer maneuver. เนี่ยคอมโบเข้าวาร์ป Talon are เอาแล้ว not เอา done ติด yet. ออกไม่ได้ Time up be damned. Seems like there's tote needed. อ้าว As ยิง Yemen ติดตรง not get a kill. Flawless passion. Talon are one away from taking us มันได้ด้วยเหรอ into เอากรงมาบัง overtime เหรอ here พี่ on this opening map. น่าจะ They're จังหวะ loving how that จังหวะมันได้พอดี unfolds. เออ The game plan call there to get that operator กง on ไม่ the รับ line, ดา and เม the จ fact ไปนิดนึง that Marco walked straight dry into it when we've seen a lot of these prowler clearances earlier. กลายเป็นดีเฉย A little bit questionable to come in. You got to hit your shots there on the back of the game plan. That's exactly what Talon do. กูแต่ช็อตนี้เล่นดีจริงที่เข้าประตูมาแบบ Last round of regulation before timeout. เอากงบัง Or overtime rather. We're going to have a timeout come in towards this round because you need เฮ้ยมันใช้ไม่ตายสังหารเลยฟอร์ดมันดูมีอะไรพูดเยอะนะแต่มึงไม่ค่อยกดถามเอาเลย สังเกตเวลาฝั่ง ใช่เหร ข้า อ วมันดูพูดดูมีรีแอค ไม่พูดนะเมื่อกี้ เมื่อกี้เห็นมันทำมืออยู่แบบ มันตามโจวี่อยู่เมื่อกี้ เอาเหรอ โจวี่พูดไม่หยุดเลย ฟอสมันขยักหัวอยู่ the kill อันนี้คือเธอมีทำเอาเขาบอกว่าเฮ้ยมึงเห็นป่ะเมื่อกี้กูเลี้ยวรถแรงขนาดนี้อย่าทำให้ผิดหวังนะ เดี๋ยวเฮียเสียหน้านะ ทำกันอย่างเงี้ยอย่าให้เฮียเสียหน้าอย่าให้เฮียเสียหน้าใช่ไหมเฮียเลี้ยวแรงจัดเลยเมื่อกี้ Available here as we take a look. Yep, still a stinger there. นี่ถ้าเยียแสดงหนังนี่เขาเรียกว่าโตเกียวดิฟ อันนี้เป็นโคเรียนดิฟ almost don't want to prioritize that. I feel like Marco getting an orbital strike, if at all possible, can be good early game. Uh-oh. Ty hasn't really been playing this aggressively. You do have the Prowlers just around the corner, and yet gets a spot out, but doesn't fire out a shot. So the หมดแล้วเหรอ operator still พาวเลอร์หมดแล้ว in disguise, but it seems like ยังไม่ DRX in a ยังไม่ very พ้น strong โค้งแรก position. เลยตอนนี้เขาเริ่ม Both Prowlers and the boom bot เพื่อนๆงงเลยเฮ้ย extended เอาไง there. ต่อทีนี้ So these corner clearances gonna have to be body checked now. You'd assume. Horn still available for Australia. Ty's just swinging around the showers. Flashback just Ding posted up here on the other side of the wall. Got a rotation starting to come through from Killua too. They have a feeling that this is going to be an A end. That Hon ends up being a little bit too shallow, so doesn't get the information off of that one. And it looks like Hyunmin says, all right, well, it's go time. He goes bouncing forward, Oi, judge around the Hong corner Di. here from Chit Boys, and he's Oi, backstabbing, swaps to the shorty. Mako gonna be able to find one Get- for Ooh. Australia. A kill apiece. Ow! Top of the attempt from Ty, but he gets shut down, and now that ไอ้ pit คิด comes เหลือ into ตั้ง play. หลาย Primi นัด has พอช็อตตี everything เฉย to เล do. ย 1 versus 3 for him. Gravnet and a gun. That's it. ที่เดิมที่เดิมพี่มี่ที่เดิมเข้าใจไหม The slow approach, swinging around the backside of Lamps. And if he goes pushing But forward Ben here on this anti-swoop angle, would be dead to rights, but for now has avoided the Yeah. Viper. The swing in, finds it. Ah. Grab that out, gets the second. Estrella dead, has a sensitive Hey. flashback, which is a stinger. Blinding. Good hit. Sends out the flash. เน้นเลย The spray down. Attacker. A จะ damn ถึง good แล้วนะ hit เมื่อ from กี้ Primi. นิดเดียวคิดว่าห้องน้ำอะไรแม่งแบบทำเหมือนเล่นห้องน้ำอ่ะไม่เป็นไรเฮเว่นเราได้อยู่เสียแมปแรกเคิร์ดไงแก้การที่เราจะเคิร์ดเราแก้เคิร์ดเราต้องเสียแมปแรก
อืมอย่าลงไปสายล่างก็พอละดุดันไม่เกรงใจใครขอชนะอีก2 แมตช์ไอ้สองแมตช์อะได้ไปแล้วแชมเปี้ยนอะชนะ DRX ชนะเปเปอร์เล็กหรือT1ที่กำลังไปเจอเปเปอร์เล็กยังไงก็น่าจะได้แทบจะการันตีไปอยู่แล้วป่ะอีกไม่กี่แมตช์อะถ้าชนะมันเผลอๆการันตีไปเลยเพราะว่ามันแต้มเยอะป่ะก็ยง่ายอะขอไม่ยากขอชนะ2 แมตช์เนี่ยสองแมตช์ติดอะอย่าเพิ่งหมดใจเราโดนนำก่อนเข้ารอบเข้าชนะสายบนยังไงก็มีแต่คุ้มกับคุ้มHyunmin, who was playing out of his mind today, for example. We have some clips over here. Like this one was incredibly frustrating on the side of Talon. Yeah, we talked about how against T1 yesterday, against RRQ, playing against a similar comp that Talon do play, disrupted them quite heavy before they were able to execute. And you see this exact same thing from DRX in this round. Beautiful little Razor in towards long here to be able to really stop Talon from scaling out of hookah and long. They couldn't get out of this hookah or guarded choke points and actually get their execute off. But we just have to talk about Hyunmin though. I mean, เสียดายหลายราวเหมือนกันนะดูแพ้แบบไม่น่าแพ้ multi-kill after multi-kill. Of course, even stealing himself an ace, he was the hero for them in this first half. If he's not playing like this, again, they don't get this game across the line. I totally agree, and I actually think he really was the barometer for DRX. When Hyunmin started to slow down, Talon started to pick up more and more rounds. It 100% was the difference maker here, especially in such a tight game that went to all 24 rounds. We were talking earlier about how he is that guy for DRX. He is that duelist as well. He might not pop off. He might be not exactly be the first duelist in mind when you think of Pacific, but definitely he's one of the cleanest players I think we have here on the stage. Yeah, I mean, his aim is impeccable. You can see it. I think the thing about Hyunmin is he doesn't put himself in stupid situations like we see some other duelists. Other duelists just go, I'm going to send it, guys. I don't care. Very it's brave. all very thought out with DRX. That's what I like about them. I mean, they do everything they can to enable Hyunmin in the most sensible way possible. Yeah. And then he capitalizes. Then he gets all these massive multi-kills. He's like
a fantastic system duelist that also has insane pop-off I mean, potential. that is just the Korean system. He has this experienced coaching staff that can really foster his talent and allow him to apply his mechanics inside the game in a situation that makes sense within TRX's greater system. So that's why I just love to see him play, because a lot of the time, especially when you talk about SCA or maybe even China, I would say to some degree, you get these star duelists that have insane aim, but they don't necessarily know how to play in a system sometimes. They don't have that discipline that Hyunmin has. That's what makes him really, really special and a real standout in the duelist in Pacific, is he knows when to stop. Yeah, and I think that that's what makes him a perfect fit for DRX, because both of their styles complement each other exactly. Now we are going over to Haven. What are we expecting from this, especially since Talon, we haven't exactly seen this since stage 1. I mean, so this is the first time Talon are having to play this in stage 1, as you just said. But that's เอาไว้ because ก่อนได้ไหม nobody's picking it into them. นี่อะไร first ได้กิน ban, 2 ชุดเลย floating this a lot, but it's just never quite got there. So Talon, it's completely unpredictable. We don't know what to expect. But previously from DRX, we saw this Gen.G comp. We did, yeah, and they did not beat Gen.G with their own comp. Absolute shocker there. I think for Talon, this has been a strong map for them in the past, though, and they are very good at beating Korean teams on this map. If we cast our mind back to stage 1, they were playing this Teo comp with the double senti of the Cypher Deadlock, and he really did a good job of dismantling Nongshim, Gen.G, T1, all back-to-back. Now it's time for DRX, I think. Yeah, I mean, I would love to see a double Sentinel come out from him. We know Primy's been on this Deadlock so much. We know that they're able to run it on this map, so I think that would be a very natural fit there. But on the side of DRX, I want to see some kind of change. You're not Gen.G, stop doing it, it doesn't work. When teams that aren't Gen.G play this comp, they lose. They lose with it almost every time, because you're not Munchkin, you're not It's Foxy9. all. And that's okay. Stop shattering their yourselves. dreams. Be yourselves. That's what I want to say. Wait, I need a little rainbow. We need a little rainbow above your head, like some. This is your motivational speech here coming from Big Time, but You don't guys, need to be Gen.G. you guys are absolutely right though. And on Haven, this was the map during stage 1 that Talon mentioned. They kept reiterating how they had their breakthroughs on this map. So I'm expecting a powerful performance from them, especially since they need this. Again, this is for Tokyo. Okay. Well, look at DRX here. They're going to start out on the defensive side of their map pick, and they have made some changes. It's not that they are playing the Viper. In fact, Freeing's on the Viper. He's looked fantastic on it, but they're playing Fade instead of Soba. The Vice is out on Flashback. This is a very different look, but the same kind of themes. I like it. I like that little mix-up. Over on the side of Talon, they are running with that double Sentinel, but Soba. take a look at the roles here, though. Primy is the one on the Yoru. Cruz is the one on that Deadlock, and Dai, who's been popping off on the Duelist, is on the Omen. So big role shifts here. They've gone back to their old roles and just thrown Killua on the Sova instead of the Teo. Oh, that's scary. I'm worried for Talon. Oh, changes มาแล้วเว้ย all around. We're gonna see if they do indeed pay off on Haven. Our second map, we're gonna toss it on back to our casters Achilles and Komodo. มินนีออนอ่ะ Here we go. ไอ้พวกนีออนเนี่ยเราชอบ DRX, they can close out their map pick of Haven. That will be them moving forward. Tokyo moving on to champs Paris. Talon looking to play spoiler here. Now, both of these teams haven't played a ton of Haven. Yeah, I mean, DRX only played, what, once this stage, and Talon haven't played it since the stage playoffs of last. and that really worries me, because if we throw it back towards the last stage, when these two He teams had played by against each some other, there was more. one map 13-4 to DRX, the other one was the close 14-12 Fracture OT. Well, we've just had a really close one, so does this go DRX's way cleanly with the old style of Talon now with these agents? It would never really look like they all clicked on these roles. เอาคืนดีบ้าง Talon has been clean in the pistol so far, both going their way on bind despite the map loss. We'll see if they can continue that perfection here. As Kahlua did take a little bit of early damage through window. The answer a little bit back on Freeing as he's tagged to เหยียบไป 7. 2ยังไม่ได้เหยียบไซส์เลย Work forward though, Jitboyยังไงวะ kind น่ะ of slipping the net, gets himself all the way down A long. Now the Shear is at the front of the B site boy, as that is- well. Prowler not going to spot out Cruz. He will be kept at bay though. He might have just Wait. seen the gun barrel on Hyunmin. I don't think he is ready for this at เป็น all. เรื่อง No, he is เป็น not. เรื่องเค Great หนึ่ง little ที opening แล้ว here เปิ from ด Jit Boys, and that's the call to immediately pivot over here towards the A site. ออกมาแล้วมันออกมาแล้ว Ducks Ui. the haunt. Finds his อ้าว straight นี่ไง up. รีบ นี่อ่ะ Joining in. รีบ ไม่ ไง รอเพื่อนนะ He'll take ไม่ down รอ his เพื่อน pistols นะ นี่ก็รีบอีกคน Excellent for Talon as Jit มีแต่คน Boys รีบๆยุคนี้ takes over this map. ปืนพกของเดีย ปืนพก ว่าแล้วทำไมเปอร์เซ็นต์ To it all. ว่าแล้วทำไมเปอร์เซ็นต์มันน้อย Gonna be very difficult. แม่งเล่นพกแล้วแม่งโยโร่จัด Players low, but just numbers.
Yeah, won't be able to find a damn one. จอยปิด That's going to be a เอาไป 4K สี่ from Jit Boys. Get over halfway ที่ towards บอกขอ that โทษเมื่อกี้ที่ควักช็อตตี้ three พ for อดีอยากจะ three. ทำบาป All แบ the บ pistols ทวี here for คูณ Talon. ทำไม่ได้เลย Finding the right timing. เหมือนแบบไม่เอาอะไรแล้ว Sweeping on ปืน through พกอะ and against a double sentinel comp as well. Or rather, Bit single Vice. I mean, it is a different to the Cypher, right? Double controller, you need that Viper wall to be very up and down, very aware of the possible gaps around the map. The Cypher difference, I mean, the fade as well. You're going to have to see some learning through DRX. I mean, we're going to have to just see some learning through both of these teams หรือว่าตอนซ้อมมั in น the explorations on ด่า this นนี้ map. เทียร์ไวๆยังไม่ได้แบบ It's a มี bit เวลา similar ซ้อม to แผ what น we ใหม่ were seeing, just yesterday with ก็เลย T1 แบบว่า versus ใช้ R. Huge, those early เก่า lurks ไปก่อน coming through. ให้พี่ อาจ มี่ จะแบบว่า Immense เป็ก amount of ไอ้นี่ value. ได้อยู่เลยด้วยไงสโมกอะ Very common for this mid walk, though. ปลาคาเดมี่อะ Kalua still able to hold his own for one. Hyunmin does put him down with a sheriff, but ดีถ้าคนตายไม่เป็นคนถือ as that โค้ด dust settles, it's still Talon coming out favored. Flashback tag to 58, and already the A site once again completely open primed for the taking. Mako gonna make him try to think twice about this flank here. Just clears out that tripwire, but ultimately will be rewrapping through a connector. Primi gets a nasty shot there on the Shepard to nearly put นี่ him ไง down. อยากยิง And โก will ง ไปหน่อย be able to เพลินไป do หน่อย that to flashback. Yeah, it's just about farming a couple of ulti orbs in this one, really, for Talon. จริง If you're DRX, you're ๆเฮ probably ลิติก going ก็ to ชอบเล่น give แบบ it นี้ to เหมือนกัน them นะ too. ไอที่ซื้อมาเชลมาแบบฟาร์ม Yeah, seeming like they're going to be Mini playing Boo back here. หรือมันเป็นเฉพาะมินิบูชอบ น่าจะเป็น Not เฉพาะ gonna มินิ be บู the greatest attempt at trying to retake if you just all spit แล้วบาง it ที out แบบ of โบ heaven. นัส So มาปุ๊บแม่งถือมาเชลมายิงหัวเขาราวสาบ trying to กู go อย่างเครีย down ด here to the นี่ spike เจอ unless somebody เจอ does play ฮิ forward ลิติกนี่ aggressively. But it looks like Primi is บิน willing แรก to ไม่ต้อง do ซื้อ it. เชล He ไอ้ does ถ้า have a แพ้บินแรก hard ใช่ป่ะบินสองไม่ต้องซื้อชลิปอะ goal. For that ซื้อ quick ก่อนเล็ก scope attempt. 5 คนเลย If you can find anything, the answer is no. Come on, Hyunmin will be able to counter take his head mini off. So it's going to be another charge towards that overdrive, but ultimately Talon not losing out on too much there. The spike will go off. DRX will go into it, and that's going to be a 2-0 start once more for Talon. Yeah, DRX are going to have to try and figure out what these sort of standard protocols from Talon are going to be on this attacking side as well. Dare say the expectations for ยิงกันว่ายิงหัว DRX นะ into this veto, they knew that they'd ยิ be งไปเรื่อย Haven, right? A map that has always been floated by Talon but never gone into. So they should have done their research on what the possibilities could be and what the sort of tells of Talon were from last stage. I mean, Dai has been extremely good on the duelists, and Primi has been really good on the deadlock, for example, too. But when you're changing things up, they're going to have to do a massive mental shift in their game plan individually for what their job is coming in towards this map. เฮ้ย อุ้ย Spam damage zone bring. สเปร ยิงอี ย์ กแล้ว One wall แม่ง goes เล่ up. นจิบหาย It's just the clone locked off. Quickly does then get cleared, so. Knows that they don't have anybody else lingering man, for check there it. to be, but it's going to be a Man, bit we of a both lean repump here from check Talon. it. Thorns go up in garage, so they shift their sights back over here to be once more. And that goes in. Coming here on this cross angle, however. Spam goes out, and that's going to be Kalua taken down. Primi going to be spotted. But Hyunmin able to find himself a second before. อุ้ย Getting taken out. Cruz with some nice ตัดสอง shots. ว่ะ It does do a little bit of damage, so Oh, two man. casualties, but DRX ultimately able to get themselves on board a little bit Well, earlier spam. compared to what we saw on Bind. Will deny the bonus ตัดน้อย conversion. ไปหน่อย Yeah, I feel like for DRX on this defensive side as well, they're going to have to just be extremely aware of where the gaps are going to be around the map because you don't get the confirmed utility from a Cypher compared to the Vice, right? Yeah, they could bait out the sheer wall, but you're going to have to be popping your Archros. You're going to have to be popping your Thorns, and if you use them at the wrong time, that can be a little bit problematic. I'm also looking towards Killua. He is a player that does know this so far. It's not like it's a new agent for him. He knows the shock dart lineups. He knows the timing with this team for getting that reconnaissance info. You got to be very aware of all of these trap positions that Flashback is going to be throwing down, and for this specific round, it's on the wrong side of the ดี map. เท แลกกันไป ได้ แลกกันไป Go on the peak, able to find Well, that's a one, move, identifies the lion's share of the Talon forces. Calls the refilled space here at C immediately going to be made. It's freeing. And trying to lurk forward into มัน that. มาไว but จัด cannot อะ do so. เฮ้ย อ้าว Now, he's just slipping the net once again. His annihilation is going to be lobbed into no avail. Grab is not going to be found. Grab down from the top, however. Might get a catch, but the flanks are getting noted. Dai and Chip Boys both taken down, and now it's going to have to be a frantic pivot here from Cruz and Primi to try to see if they can even get the spike planted. Yeah, 2 versus 4. Hit a couple of individual shots, and maybe you can do it again. Last player standing. That'll be Cruz eliminated. And then there was Primi. 40 seconds. Nearly had the clutch to try to
keep them in the game previously, but we'll lose this battle to Estrella. 2-2, DRX, they tie us up. That was some good awareness from Estrella as well. Just watching for the C window push from the back of the B site too. Recognizing a bit of gap in timing, catches that one, just on a little bit of the rotate, and then you're expecting for Talon that garage control is already yours, already established. Unawares of the re-push into there with a judge especially too. Now we'll tie things up on the early game here, but economy-wise, Talon down to the Stingers, and forever on the side of DRX, the time to take the lead. It's Glass Cannon Stinger as well. Mako with that 1 kill is now 1 away from 2,000 here in VCT Pacific. See if he can make it a good one. Do the most Mako thing ever and just kill somebody through a smoke perhaps. Spring spotting plenty, just gonna be banking that snake bite off the box to try to disrupt the sentry. It's gonna be a tiny little bit of damage dealt here. Paranoia, that should be hitting damn near everyone. There you go, there's the 2K for him. Finds Primmy, bring on the reposition. Let's get flushed out as Mako now will get taken แล้วมัน down. ขึ้นแบบ 2,000 จังหวะการชุลมุนเลย เหมือนแบบโปรแกรมเสร็จไปแล้วอะ จะเรียวไทม์ไปไหนฮะ Sensors to place with a shocky and an owl drone, but you probably don't want to use that ladder bit. DRX, you just want to go. Wow, time is just going to be bought by that barrier mesh, and you've already got the reposition down long. This will be a very good round for Talon to get a conversion on. Reestablish the lead. Try to bring this ult cycle up. โอ้โหน่านั่งไว้เมื่อกี้ Could be difficult, but now they should know or have a good idea that both of these players are going to be playing around long. The drone gets the spot out here. The ping reveal onto Estrella. The swing through, flashback dead. And Kahlua will ใช่ clean up. คนแก่เหรอไอ้นี่มันก็ยังไม่แก่นะ ไม่ลุกเลยดิ จุ่มยาวเลย I kind of attribute that to a little bit of these differences ใน between หัวไม่ต้องคิดเลยนะก็แค่จุ่มๆไปให้เพื่อนล็อกแบบ ไม่เอาเลยแล้วชีวิต Cycling นี้ a little bit towards garage. It's going to be one of those little early stalling components this time. โดนเลยไม่สน It's just go จุ่ม ahead, ยาวเลย charge through the garage into the site, put some pressure onto Marco, which he does kind of well to try and navigate around as well. Gets some good timing on the paranoia to try and follow around, but he just doesn't really have the assistance of the quick rotation of his team to be able to establish a couple of crossfires and bunker on down. Overwhelming forces of the lesser utility, and now Talon, they'll retake the lead and really look to gather these rifle rounds. Such a pain point of the last map. Was dropping a lot of those in that first half. Bring them down. จริงๆมันเป็นแบ็คมันรักเพื่อนแบบสุดๆอะเชื่อใจแบบที่สุด Presence from DRX here at the A site, but no one playing forward, just Hunman tucked into the corner. Talon thinking twice about pushing up in towards this site, though. If they do continue towards this A site, you do have Estrella there with the Nightfall. Does that Prowler give you any idea as Talon that you don't really want to contend against it? Look to change up your own approach. Start to rotate your own forces over towards A now as well. And the breaking of that horn is just going to be bringing flashback here. They're unable to break that camp fast enough, I think, to deny that Anti-bait spotเลยครั out. บ So Nightfall will just send them reeling backward. Still, though, double scale forward into sewers. They might want โยกไหม to bring the spike here in เฮ้ the ยแต่ end, but they're going to re-explore into ต้องเช็ค mid. ต้องเช็ค Are they going to clear Marco? The deputy for the moment, and Mako ได้ is able to find the one, but can't find the second. 30 seconds left. Critical miss out on that kill. เฮ้ย As the smoke Estrella. falling, Estrella trying to go เหม่อดูแมปอยู่แน่เลยชัวร์เลย ทัน Plenty of HP. Spike still being brought forward. 20 seconds remaining here in the round as Hyunmin is trying to slow them up, but doesn't have access, blocked off by the cyber cage. So Plant is in, and Kahlua can potentially get himself disconnected away from the side, but might not even come down to that Hunter's Fury as Primmy is able to quickly find มุ two มเมื่อ kills. กี้ยังไงก็อร่อย It's นะ going to be freeing, having to backpedal. เออผมโดนบ่อยจัด That frag that แล้วแบบ Estrella ว่า was เฮ้ย lining up ยืน was ตรงนี้ so เลยเหรอ crucial in this round. มันต้องแบบ Top มันต้อง facilities เรียบ just ขวามา drops แล้วแบบ that one. ขี่สวิงเลยอะ It ไม่ gives งั้นแบบ Talon access ชิป in ขึ้นมา towards นี่ the โดน site. Had he เปิด found หนึ่ง that, maybe gets the double, at least an equalization going into a bit of a plant post scenario. จริงๆแฟลชแบ็กมันได้ยินนะมันแล้วมันแปลไทยเฮ้ยแม่ง Right กู idea ไม่ to บอก keep ว่า the right แก่ numbers แล้ว on กู that สุ A ดอะ site with the timing เอา of บ้าง that utility that บ้าง Estrella was อย่า throwing เจ้าบ้าง out. You had Hyunmin, you had Flashback coming on back towards that A site, and the reposition down mid throws a bit of a spanner in the works. Some good decision making from Talon in these last two rounds, I will say. And now you've got a very good ult cycle being generated here at the Dimensional Drift online. A couple charges away from having that next annihilation. Talon are going to be in a bit of a fearsome position as DRX continue to struggle here from this defending side. Not
finding that momentum shift that we saw on Bind. แสดงว่าเมื่อกี้แก่ They are having their numbers together as well to justify these trades, right? They're coming on through. It's something that's been successful for them. So back on towards something that they know is a strength of their own. Now against a bit of a party mix of a buy on DRX's side as well. Should definitely be looking to extend the lead. Very much mitigating any attempt or any opportunity for Hyunmin as well to try to get that operator online because the economy is just constantly being shut down. Spear going to be going out. Premi trying to guide his Sova for the kill and will be able to do so. But okay, in a bad spot to try to exit Hyunmin. Johnny on the spot exactly where he needs to be. ปืนขึ้นมือเลยเป็นเรื่องเลยนะแบบ That is นี้ going to be a free weapon grab for him. So Vandal now in hand as that overdrive will be expiring. The Talon are pivoting. You got all your Vice utility over at that C site too. ปืนเยอะอยู่ Find นะ the right timing. You've got the sheer. And I think as Talon, you probably just Don't have to get one cheer player bait. in front and TP the next, right? As they're pushing out now. น่าจะ Orb take. โอ้โห Away now as Thorns are going to get popped. Jitboy's just kind of strafing through that. The ไป spike ไม่ได้เข้ามาด้วยดิ There's still plenty of time. And ถือเวลา they're ไปอี still กหน่อย trying to get themselves into position. They take the forward space. 4v4. เล่น There is a flank, however, coming from freeing. And cleared out. It's actually the ไม่มีดีคอน plan given over to ต้องเอา Kahlua. สัก Cruz ทาง does ว่ะ not have the ult available unless he can find a kill here. หลังมีแท็บ Freeing. Going to be noted there by that trip. Waiting for the rest of the team to try to start the retake. 3 in the dark. เฮ้ยโกมึงอย่าเล็งทางนี้ดิอย่า เสียว สงสัยโกอย่าสงสัย Possible stack to try to clear. The smoke is going to fall, and yep, Hyunmin Hey, down hey, here. hey, hey. Mako with a nice shot will be able to find one. Freeing now, scaling forward. Kahlua, noting this, dead. Grab net Okay, in. That'll yep. slow up Mako though. And that leaves now just the Viper to his own devices to try to see if he can make anything happen. One And enemy as you're pointing out to me that Annihilation is online. Cruz, however, is just looking to try to play the time a bit. Swinging out Yeah. around the นี่ side. อ่ะ Will be able to win the คน fight. แก่ก็รู้ด้วยว่ากู Can't hold กู on to จริ the ง weapon, but Yeah. doesn't matter much at all. จะสงสัย Plenty of อะไร cash here to เมื่อกี้ go around for Talon as they move up to 5-round wins. And they do exactly what I expected them to do when they see that Vice utility as well. Just push one Yeah, player as hello, Jitboys Dan. into the site and have Thai TP ahead of the rest of the utility. Start to get a little bit of the space. Could have had some extra seconds if it was the planter, but all in all, didn't really matter in the โดดด้วย end. A great น้อง decision to all group up in the Omen smoke towards spawn side in knowing that there was going to be a flank as well. Don't want to really give an option towards the flanker in freeing to be able to pick something up. And then time is always on your side at the end there with the numbers 2 for Talon. เชื่อเลยว่าจะมีเกม3ป่ะ น่าจะมีแล้วตอนนี้ เฮ้ยตามพีดิกเหรอ น่าจะมี คนลุกเลยว่ะ เติมนี้เติมถ่านอีกแล้วเหรอเติมบ่อยจังเลย He's still trying to find out what he can. Nothing on the assist department currently, but he is getting active in a lot of these trades and just together with the team. Finding these opening doors, finding these quick trades if they lose the opening pick, and getting in towards these sites and setting up the post plants quite successfully. อุ้ย Aggressive net going to be thrown out there, but no way to Yeah, play wrap off up. as the haunt reveal comes through. Primi just has to make his exit. เรียกของไง And that's going to be a pretty much full send across here to see. We're freeing on the jiggle peak, spots him out. Shock dart forward, clears out the thorns. Don't have that sheer wall set up here. ได้สเน็กไว้นี่ So ได้ขอ a ง little ด้ว bit ย of a ploy here from Bye, Talon. cái trái về léo. Broad at DRX and see what kind of response they get out of him. เริ่มกันใหม่ครับ1ทีเวลาเหลือ So far, it's an elimination of a good ๆได้เอ amount นี่ of เขาไม่ยึด utility. แล้ว เอา นะ ไหน Oh, เอ yeah, เอ sure. รอบ But you still got this A-side space at the moment to come out for DRX as well, and now that kind of off-puts you from being able เอ้า to สม go องนี้ into ก็ใกล้ C. ตื่นเลย Get a drone re-clear over Hey, towards well. A lobby instead of with numbers going together. เฮ้ย And a wasted annihilation clears the corner that Hyunmin's just going to get back in towards. You got to make a split-secondนี่ decision ไง here as นี่ Talon, ไง and they lose flashback on DRX's ก้มไปกด side. Yeah, finds ก้มไปกด himself ของ pinned into a corner. แล้วตอนนี้ Time to คน get ซวย spammed คือ out ใคร and อ่ะ try to face into the fight. But Bị too nghe. many targets on เฮ้ย that side. โหมันดีอะดิ Freeing อย่าง now, เงี้ย playing outside of the pit here on the นี่ไง outskirts. ไก่ อ้าวไก่ตื่น Now they've got a pretty decent Phải là idea khắp. of where he's at. But it's another little rotation here. Talon with 30 seconds. เอาไปใช้ข Working อง their way back to the B side. What? บอย Was he still in the air? เฮ้ยบอกเขาเล่นกันอย่างนี้เหรอพี่ Boys, it's just absolutely tearing him limb from limb.
They've got to save now. จะเดินเปิดหมดเลย เอ็นที่แบบ Get into this round แบบ and ใหม่ no profit. Oh, that's another rough one over towards Australia, and it's Chip Boys again. Got the better of him over at the top of sewers a few rounds ago, and now just a He's like, blindsider in towards his face. ใส่เปิด225จะเดินเปิด That timeout not working for DRX, it would seem. It's going to be a converted แต่จริง flawless ถ้าแบบ from มาหลาย Talon. คนอ่ะ คนแรกก็ควรจะอย่างนั้นนะมันไม่เฟิร์สช็อตนะมันถ้าสมมติ ฉีกเป้า คนรอเป้ามันเฟิร์สช็อตไม่ได้ They're อะ right here on top of him. Man, He's got not the ready shot for it. back. So yeah, flawless going to be Yeah. confirmed. Nothing carried over here from DRX. That puts him in such a bad spot. The economy shattered. And he do not have an overdrive. เมื่อกี้มัน to try to ตี make หนึ่ง play พื้น here. เนี่ยวะพี่ที่มันโดดจริงอ่ะ ถึงแล้วนะ I felt ถึง like แล้วก็ยิง DRX พอดี knew where That's that one was not kind of going to end anyways, right? You've got the pit Oh, over wow. the เร็ว sea มาก there. นะ That's แล้วคนโดนไม่เป็นเอ Illegal? เชน Yes, 2 รอบแล้วนะ yep. indeed it is. รอบที่แล้วมันไอ้นี่หว่า Nice indeed at the end. Timeout where the Talon starting to formulate a pretty large lead now on this attacking side. You'd expect that this one could be done a little bit further on, unless we get a El Classic DRX Thrifty again. อย่านะอย่า Hey, They Cap had net so many of control. them that first Ooh, match. they long. Marco trying กู to เชีย get ร์โมเมน that ต์ ball rolling. Will swiftly be shut down. การเล่นแบบ But ลู little เชีย by little, you understand what the buy looks like for DRX in this round. So Talon, as long as they're clearing a lot of their corners, they should be okay. An investment of the neural theft, just gonna confirm any problem positions. I mean, the way the Jip Boys is playing, we'll have another one before the half is out, so Probably. might as well just send it. Jiggle on that corner. Any more peek, and that will be Estrella dead. อืม For the timing off the wall. เกือบอยู่ Those managed to avoid it for now. Yeah, spread around the map. Still has talent. จิตทำปี So you just start to get that timing on down and figure out where you want to Boy. end. Selling a bit of an A fake at the moment. That's just going to pull everybody away from the whole map. You need to cut Hey, some corners I as know what's DRX in wrong. this round with the lesser guns. ไก่ตื่น Be free reign of this C site. หลอกได้เยอะอยู่แล้วล่ะมีทั้งโดนทั้งโยรุ 30 seconds. เฮ้ย Positioning, but this might end up being a good timing for เฮ้ย push out. We'll be able to find อืม one. จะไปไหน Duck back into the ต้อง smoke. รับผิดชอบ It's เรื่อง gonna นี้ be had. นุ่นคนรับผิดชอบ Should have been time being able to find the kill there. Premium with the second shot, finding one. Estrella caught, just trying to swoop his way in towards garage, and that leaves Flashback now. Who's got plenty of Cypher util. Just go ahead and slow up his approach. Looks like he's going to try to just hold on to this Vandal, so grabs that. But where does he opt to go is the question, because you do have รู้ Kahlua มาเอาปื and นไป all of Talon here on this hunt. And even if you find any damage, it's Oi. really not going to do anything. You're just playing on the back that the Vandal's going to be a bit more than the loss bonus that you'll be gathering. You don't want to have that reinvestment. And max loss bonus anyway, so neither here nor there. We'll catch one with the knife out. The knife got ties, swinging around from long. No longer for this world. Working his way in, Right. and yep, there you go. ไม่ได้เซฟ Not allowing him to retain that. Talon secure a lead at the half, but they still have plenty of Oh, opportunities. yeah. 3 rounds to try to balloon this up even further. It's going to be a mighty important round for DRX, this one. That is Oh, for yeah, sure. oh, that's Guns are going to be 12. present again. And if you're dropping this one, well, you can stare down the barrel of something like a 10-2, 9-3. It'll be 8-4. At best after that. ไว้รีเทคเอใช่ไหม Very โอ้โหบอกแข็ง important now for DRX on this defensive side. Go for some aggressive yourselves. Or still play on the back of your more defaulty protocols. It's a battle again, this time over at A long. The Hyunmin actually catches Primi before he can gate crash away. So there's a slight difference now. คุณมินอีกแล้วเหรอ That's the best start the DRX have pretty much had it. Entire map. Flash confirming some presence. Flashback trying to fight his way forward here, but doesn't have to back อุ้ยเอาสุด away. จังอะ Time to touches the damage. Going to be Yeah, something for Jit the Boys. Holding Jit down Boy A long, กำลัง he's able to ลั่นๆเลย find ด่านนี้ one. โอ้โห See if he can get the there. ไอ้บวก Straight gone, and just like that, that early advantage with the kill on a Primi. It's completely nullified. He's on an absolute ripper this map so far, Jet Boys. จิตบอยมันเสียน Lose นะ the ดัน opening kill. Look to convert the 4 versus 5. Talent number 1 in that regard in Pacific in doing so this stage. Now there's 4 versus 3. You just start to re-pivot together all through Garage. What can Flashback do? He's just going to miss the timing, falling back to the C site. เฮ้ย เอ้าหลอมมันอย่างงี้ หวานเจี๊ยบเลย Slowly ซีโดน drifting, รวบ but right now, he is out into the open.
and at risk. Just find the one, turns his attention back towards garage. The push coming in, gets the transfer. Looks for that fourth, but cannot make it happen. But my God, ไม่ควรเกิดขึ้น what ค a รับผม heroic play here from Flashback to try to give the team the best โอ้โหคนเดียวไป possible สาม opportunity. เป็นเรื่องเล Blew it ย out. Need to pull off a 1v2. The recon forward in the garage. Buy เจ a อ little จาก bit of time มัน to กระโดด slow ฉี up ก the เป้า approach ไง from เนี่ย Mako. They're splitting up too. He's got him separated. ต้องปิดวินให้ไวครับไม่งั้นโด Spot น out รวบ the bite. The paranoia. อ้าว Avoided. Finds the ไป first. เล่นอย่างนี้ 7 bullets left in the mag. Mako playing a ring around the Rosie with him. นี่ไง Kahlua แล้วคัดคืน is ครับ dialed in. What a 2-1 clutch. Gets เอา the ไม่ลง 3K. นะ Gets DRX Talon up to 8. Man, oh man, Flashback, I thought he did everything that was Big needed. lure. Gets the 3K, holds โอ้ the มัน side ให้ไว down. เกิน You did have the advantage. ว่าบิมบี้นี่ as บ้าไวแล้ว DRX. นะ It slips through your fingers with what Jitboys is นี่มัน doing, สะ but บัด in the มาให้ 1 หัว versus 2, the option at the end there to split on up. I mean, he gets a ตัวสอง a ให้ heads เวอร์ up that Marco's coming from garage with the position of the paranoia too. มันยิง Isolates ไม่ the โดน 2 เลย 1 นะ versus 1 fights to perfection in the end and just has that crosshair placed at the right position for the quick tap. Talon น้องอยากลงติ๊ก making ต็ a อก bit of a mockery of DRX and their defenses. Now back to a pretty problematic ตี buy. เขาเหรอ 10 to 2 is possible. Surprisingly, the smoke actually does hold him at bay. I thought they were just going to go rushing forward here. ผมว่าโยรู้มันเก่งตรงที่ตอนมัน Bit วา of ร์ปไม่มีเสียง reset เลย time. ตอนตัว As ตัว Jitboys มันวาร์ป declare อะ everything ไอ้ตัว down ตอนกด long. วาร์ปไม่มีเสียงไม่มีเสียงของออฟ Gonna look to re-navigate เฮ้ย though. ลูกซอง Keep some attention towards this A side as the rest of the squad just โคตร set ดื้อ up a quick little แย่แล้ววะ เดิน retake. สุดอะแล้วเดินสุด Utility in though, kept at bay by the Viper util. เฮ้ย Timing from Hyunmin, perhaps. Maybe. เอ้า Oh, doesn't peek out Timing wide di enough, chat. and now he's the one at risk. ไปขวาหน่อย As Jit Boys. Oh, they are. เอ้ shoulder. เอ้ย They don't even know. They basically just touched. And now he Oh, he's spotted taking- him. And there's the bucky to the back of the head. ชิบ Oh, หายแล้ว comic. In how it transpires. The reveal here onto his tray. He's completely pinned in for the moment. TP play for the spike though, over to the C side, but look at where Marco is. Long, long. Still here, and he says, Oh! hello! ไอ้ตัวเกือบแล้ว 9 times out of 10, Mako is going to be good for ไอ้โกมัน that. ไม่เน้นเหรอ Now, this is that 10th time. Talon look for a 10th round win. อุ้ยผม Need this Ui, one to khum. make it happen, but Kahlua securing the flank. แล้วอะไรทำให้ โพซิชั่นมันมั่วไปหมดเลยตอนนี้ Opportunity Ui, away khum, from khum, khum. having this absolute dominant half. It's already devastating here for DRX, but Talon are just piling it on. I cannot believe that that has happened in this round. We're passing each other over at the A site and Hyunmin gets the โอ้ gun. เพิ่งเห็นไปว่าเซ็งจริง You've got the spike on Sing Cruz di. pushing Sing into the sat. site, sees the numbers, has ตอน to นั้น get เมื่อ out กี้ of ได้ there. มันเป็นถึงภาพไง The TP play and then the missed shot of the Sheriff, I mean, that is just spaghetti เอ็ on ม the เราว่า floor แปลกๆว่ะตอนเรา moments. วิดีโอ So นั้น much in that round. ไม่แปลกหรอกไม่แปลก Oh, dearie me. เรามีพี่เอ๋ยอยู่ไม่มีอะไรแปลก It's going to be one that Mako likely going to be kicking himself over. กล้องนี้ความมั่นใจมัน Last round of the half now. See if Talon are going to be able to convert it into just a monstrous half. 10 to 2. They have a Hunter-Siri. โกมันเซ็ง Flashback still holding on. โมโห as โมโห well. What a โม peek โม from โห Mako. ว่ะ Yeah, Well, that what does remove man your will let drone and Lucia data ability in Helsing. towards the A site, C site, and now you spot something over ไอ้จิตบอยนี่คือมาตามนัดอะแล้วแบบว่าไม่เดิน Staying ดัน on ต่อ the เลย list. Jit Boys has been on a heater. I definitely favor him in the fight. I do too. เก่าจัดอะ Prowler will be used, so some restraint shown here from the ไม่ fade. กลับด้วย Going to be an เดินต่อ angle for Premi to gate crash in to be He's the by drone. โดนซ้อนสอง He needs to ตา stay นี้ alive. ครับ He has a nightfall here Really, available, and he is going to just go ahead and try to send this one out. Gunman does get spotted. Nightfall across, a catch onto a few. Primi, safe exit here behind the box, but Gunman able to find one more. The overdrive going to be popped out. Spring does get taken down, and Primi has to just try to bail. That does, สวย however, เลย leave Ăn him nào ấy thôi. all alone with no ท่านบอกโอ้ vandal ก็เฮียแล้วเลือกเหลื here อ in สาม A สาม lobby with 33 HP. Primi is Primi, but this would be something else. เนี่ยวันไปวันไป See if you can take that first step, that first contact. อุ้ย Straya will be able to secure it. So 9 to 3 at the half. DRX. A very rough going for them here.
on this defending side, even up 7 rounds in a row. I mean, you kind of flip over what we saw over on the first half of Bind, right? Where we've got some, you know, a decent-ish start, we'll call it, over at the side of Talon, and then DRX kind of wake up and roll them over. This time, there's a little bit of a light tapping in there for DRX, but ultimately the 7 in a row from Talon just extremely commanding in those rifle rounds. 9-3. เฮ้ย93ไม่เคิร์ดหรอกขอแค่ได้พกอะเฮ้ยไอเทอร์มิมันขับไอ้นี่ขึ้นมาเลยขับเฟอร์รารี่ขึ้นมามันแบบมันพอมันมาถึงโค้งปุ๊บมันดิฟกลับเลยไม่มองไม่อะไรเลยไม่มองกระจกหลังด้วยเฟอร์รารี่พีคขึ้นเวทีมาเลย One that works. Yeah, that's all you need. So I'll stick with that. Well, that is a very stark difference on the pistols, by the way, too. Oh, yeah. Let's see what Talon have on their defensive side here. A big, large A creep up. And a spotting in the B site from Jip Boys. All freeing. จับกุมครับอุ้ย Freeing. Able to find 2 before getting traded มันเอา out. ไปเยอะไปนี่ไง High นี่ down อ่ะ low, but Cruz. Disgusting shot. คมเลยโอ้โหแล้วโดนบาย Spike is planted. Flashback now in around the back. Finds the first spots the second. เฮ้ย เป็นเรื่อง Dancing around the bullets. ผ่านแล้วแพ้พก Well, they've done it. They got themselves their first ผมก็จะ series. 100% And try to start a run back from this attacking side. It's the first foot in front of the other, but it still is แต่ a ถ้า lot 93ได้พวก of นี้ sneaky โอ้โห shots coming on ทำไม out. คิดว่า จบเลย พี่ นะ มันลอยขึ้นเลย Are they gonna hit? เจอแมปหน้าเลย ต้องรอขึ้นเลย ตาอันนี้ They'll be picking things up here, but it is the good start that you needed for DRX. Just a, you know, a call that doesn't go Talon's way, really. Grouping up over towards all of A, and DRX ยิง starts ศ to พด้วย dance แฟลช all แบ็ก the way to B. Sometimes that does just happen, especially on a map that you don't really have a lot of historical research because it isn't played this stage. ที่มันวอลอย่างนี้เลยวะ let's go we can do it Forward recon not cleared. Just leaving that โย one ทารอน by itself. Very interesting mid-window shear for me. Don't want to ปี get ศาจแล้ววะ collapsed พวกยิ upon งศ by พ the pistols. In a bit of a B walk. Because of the early pressure, they're not actually scaling forward at all in A, though. Just have them hung back. But you can see, I mean, with Talon kind of getting into position here at the B site, they're anticipating this to be the place of attack, but could also lead to them potentially tripping that shear if they go on walkabout. You're going to be interested to see how Flashback is going to be pivoting around the map in a little bit of the collected effort with the team, the autonomy and the utility as opposed to a Cypher. Now That you've mid-walk. got that mid-walk. Try to trap him in, but he does just have a sheriff behind this, so not like it's going to be any ดูและกลาง kind มี of guaranteed kill for him. ไม่รู้ว่ากี่ Flash ตัว confirming some presence, and well, finds some first, looks for the second, Ui. gets it. Find a bit of damage there on to Primi, but cannot ได้ secure ไป that 2 kill. ครึ่ง So Sheriff does get collected here for Ty. Any more value, any more kills found, and Go that's away, going to be some damage to the economy. It's probably the best weapon that you would give over though, Oh, right? for sure. นี่ไง To use just เอาโกให้หน่อย Okay. โอ้เอาให้แล้วไง That's a bit more firepower now on the floor with the Guardian there for the taking. Winning this out, closing it thrifty here. This would be devastating. Pretty much GG go next. Green does have a molly and the poison cloud. Maybe you do need to use them. Yeah, no setup on those. Relay bolt to delay. Stun is found, but they don't want to peek because now they know that they've given over these weapons. The spot out on the one. Ty going to be eating a bit of damage. He and Primi both low. There's the finisher. Swing out. It's the spot. Kunmin Oh, yeah. holding his own. อืม We'll ยั go กษ์เล ahead ย and gun down the remaining 2 players. So avoiding catastrophe. Guardian does get collected, so the most important weapons still carried over here for ไม่น่า DRX. ได้ดูอ่ะ And คืน now is นี้ the time for Talent to get the พรุ่งนี้ weapons พี่นอน in ไว their possession as well and start to come up on this defensive side. There's a flashback, hitting some shots where needed.
As I said, I want to see sort of what the differences do look like and how they're piloting this Vice for the flash, even for a little bit of early information towards A-Long. Seen a lot of teams that do sparingly use the Vice on this map. Sometimes used for that, sometimes for the garage awareness as well. There's going to be a quick one over towards A to gain a little bit of this sewers control that they can toy with the เอาเยอะด้วย Australia has been killed in this map so many times in just some เราได้ยิง very กูใช่ไหม unfortunate plays. ยิงน้องกูเอาคืนให้ Good little เรื่องสแปมไว้ใจได้วันนี้ Big opener here for him. Flashback showing some face forward outside of B. Sonic sensor there in his face, still going to be uncleared. Not sure if he got close enough to even hear it. Operating a player down, and a lot of their scouting util now gone. Got a tripwire just here in front from Jit Boys, who will make a quick little เป็น appearance. เรื่องเลย It's going to be another kill. เรื่องสแปมไว้ใจได้ฮะ เรื่องสแปมไว้ใจได้ตอนนี้ แต่เดี๋ยวนี้ที่ผมเห็นทารอนสแปมสโมกบ่อยขึ้นเยอะเลย Anti-bonus for Talon. เมื่อก่อนนี่ไม่ค่อยสแปมเน้นวัดอย่างเดียว And just gets even better. เน้นประหยัดกระสุน Spike now noted. Ball-it. Spam through the smoke. อ้าว That should pretty much be this one done. อะไร โฟน อะไรกับฟอร์เรสเลย พี่เอ๋ยโอ้โห มันจะดูดแถบเพื่อนหรือเปล่าเมื่อกี้กิรัว น่าจะสะดุดพี่เอ๋ยแล้วอันเนี้ย จะดูดแถบอิดบอยเมื่อกี้หัว It's ฟา going ด to make พื้ things น very difficult for DRX if they do lose their fade nice and early on, right? Because one of those differences to the Sova is you don't have that deeper scanning ability. The Prowlers are going to be utilized here to remove a couple of those lower trips or mid trips in towards the sites. And if you don't have access to them, you can fall prey to Jip เดิน Boys มาสะดุดแถบ setups. ล้ม ไปดูนะ Australia be, well, I'd say a little bit further behind in the pack, but Ball he it. has been, and he's still just removed from the equation. Double digits for Talon now. เอาอีกวะ เฮ้เทล่ามาเดิน เข็ดแล้ว เจอ เข็ดแล้ว ซ้าย I หน่อย want มัน to ต้อ see งที this ม one ซ้ายห go น่อย to ซ้าย that หน่อย third map in Lotus. Want to close this in two. Get that champ spot secured. Slow up here inside of the smoke. See เอาเบรกไว้ก่อนเอา cut เบรกไว้ off, ก่อน net going out, needing to be removed. Cruz now looking to try to counter spam them. Mako TP's forward. นี่นะถ้าเป็นทารอนคอมเก่านะ TP ไม่ได้ right วาง back out. มีเทโฮยิง Cruz จรวด gets นะ one. Annihilation online. That could be critical here for them. Similar flashback. One is going to be able to have that steel garden. Drone leading out of garage. ปูรีเทค Maybe a triple approach here from Talon as they try to go on the retake. Paranoia now has been used as they are really looking to try to fight their way out into the open. And it's โอ้โห looking จ่าย good สกิล for แบบ Thai collect โคตรจวด three. Player standing. Here he has a เฮ้ย locked up, จิต but บอย Talon will just Oh, mowดี it all down. Two players surviving. มันจะโพสต์แพนใช่ไหมกูสู้ He stopped DRX in their tracks. A great retake, a great crunch. ให้มัน แต่ จบ ส ที่ กิ ตร ล ง รี นี้ เทคแบบปั่นป่วนจัดอะ That's them now. 2 rounds away from sending us to Lotus. ขนาดไอ้แฟลชแบ็กโพซิชั่นมันดีมากเลยนะแบบว่ารอโฮสเลยมันโดนของไล่จนแบบไปอยู่ตรงนู้นนะ Specifically when you don't remove a ปั่น lot of ป่วน the หมดอะ utility from your Khủng. opponents, just the access that Talon still had available there in that post, หลบ coordinated แฟลช too with พลาดด้วย the แฟลชแบ็ค recon นี่ and นะ the flashes coming out of the garage. หลบไวไปไหนฮะ Even Look, the bye, barrier mesh technically isolate, lock somebody in the corner, but to no avail of that one comes out with success. Talon, very good Talon round to มันข come อง away จริง with ขนาด in นี้ that one. อยากเห็นไปเจอ As เฮ the เลติก lesser equipped ไปแชมเปี้ยนหน่อย DRX ครับ now in this round, they should be cementing 12. So many ultimates to try to work with here. This เอาไปก่อนหนึ่ง annihilation เลย gonna be lobbed in, looking for the pull. Doesn't manage to find it. The double take, however, on Mako, they find that kill. Estrella ไม่มีแบบอีโคก็ไม่มีปานี freeing ดูดิ desperately trying to find ไม่มีแล้วอันตรงเนตี้ ตัดหมดอะอีโคเนี่ยโนเมอร์ GG ป่ะดิ GG ยัง tucked away GG แล้ว here. Just at the bottom of window. คงอีโคไม่ต้องแอนตี้แล้วไอ้สัต That ว์ will be tied, No flying more a third. see ว่ะ It's another flawless here for Talon as they ไม่ไหว get แล้วนะ themselves up to map ไม่ให้ point ไม่ให้โอกาสได้ DRX. เซตอัพเลย Would need 7 in a row just to take this into overtime. ปิดไปพี่เอ๋ยเลย And even with all this dominance from Talon, it's only been just that one timeout from the first half. Yeah, I mean, do you put yourself in the angle and the mindset that it's well, we just got smacked on the map, let's reset over GG. towards Lotus? I mean, you'll still give a crack at the rest of this Okay, map, but the way right. that Talon How- are just how navigating in the do- space that they're finding, in the slow pace into the fast pace, especially on that attacking side as well. GG แล้วฮะ No answers ดี that DRX were able to establish. Could be the last round in this map now. Any kill, you can จ neural ริงๆถ้า left out ถ้า and แบบที่แล้ว secure หุ่น the มิน rest ไม่ of the เปิดโหมดนี่ information จบแล้ว too. 2-0 แล้ว Potentially a world in which Flashback ไอ้ and ท่านชิดๆหน่อยมั้ง Hyunmin or Australia and Hyunmin
can combo a couple of these ults to peel away with rounds. Not sure if Mako had gotten a spot out there. A shot sent out and will just be a relocate anyway. As Cruz is going to be walling himself into Cubby. Cheeky. Some good success when it's used in bind showers, for example. A couple of nice plays, but a bit unorthodox on Haven. Marco is a position that he likes to play. See if they'll clear it. อุ้ยนี่แหละ The answer right now is no, and this could be absolutely their undoing. Smoke out, however, they might just make their way in, but potential for that backstab as the spike gets planted now. อุ้ย เฮ้ยน้องทีม As Cruz takes over. เอาดี Kevin only going to be good for one in จุด response. เปลี่ยนเกมนะครับ ได้วาง Back at three. Being to do everything here in the 1v2, the seal guard going to be sent out, the weapon's going to be taken โดน away. อยู่ดีไม่เป็นไร Another retain. Spike can be planted. There's no real time to try to go for a pivot here. ไปเริ่มกันใหม่ Vector side plant, as it's 15 seconds remaining. Clear a couple of the close angles and then ultimately เกลีย just ดไป have หมด to ครับ go ไปไหนกันหม for ดแล้ววะ the plant. You do have 2 thorns available still as flashback. อยู่ที่จิตรีเพอร์ชั่นมานี่อยู่ Holding one connector, so the pop on the Ui. one, freaking over the top, and it's a great headshot for flashback โอ้ to ยงี้ find Kahlua. จบเลย Jit Boys, however, 18-9-0. It's going to look to try to make that 20-9 and bring this map to its conclusion. Peek on the corner, the spot on the one. You know that he's in the sight. Thorns thrown down. เกมกำลังลั่นครับแล้วรู้ตำแหน่ง อืม แล้วรู้ตำแหน่งตัวท้ายแถมยังไม่ It ข all ยับด้วย comes ครับ down to freeing the wall falls and freeing. He'll be able to get it done. เปิดโวย Keeps them afloat for at least a little bit longer, but ไม่มี DRX วอ still ล now เรียบ leads ร้อย 6. It's such a close round in the end, though, with only one player surviving. So annoying to the economy for DRX. You overlook the angle in Cruz that they probably don't even know that that's where he actually มาโกด came รีบจัด from. อะ Gets the kills โอ้ in ดู amongst หลุ the ดๆนะแมตช์ side, เนี่ย 2 versus 2, and you pull through as DRX, but that's just 1 มา out โกด of ว่าอยู่ในส 7. โมกกับจะรีบ You ออก need มา to be so consistent now for the rest of this map to get back into it. You got to balance economy. You have to weather through ult stacked rounds. Primmy's getting closer to that dimensional drift, and they still just have rifles in play. They're gonna have a lot of them time and time again. A couple players a little bit wonky on the economy for Talon, but for the most part, it's still going to be pretty decently healthy. Oh, into Half the armors, double senti stack. couple players, but yeah, are just pushing right into this util dump. And then forward, Haunt not getting a reveal. Jit Boys, oh, going for a timing there and does nearly catch Mako. It's a shot right there into the top of the shoulder. As Overdrive just tries to zone them back out of the window for a brief little moment. Primmy going to work his way across. He does have the dimensional drift to try to escort them forward here on the retake. This gentleman is trying to stay put, now going for the dart removal. Dimensional drift forward here onto the Ui. site. Blinds abound. Gunman going to be good for one with the Judge Crews. Primmy one apiece. Flashback, however, keeps him in with the player Oh, advantage as he finds the 3K and a stray up. เป็นเรื่อง ตนไหมเนี่ย Get the final to get them over the การ line. เงินพอซื้อได้ Improvements here from TRX. This time 2 players surviving. And get up to 7. I'm a little bit surprised that Primmy does want to use the dimensional drift in that 5 versus 5, right? You could hold it and have a close, a big ultimate round rather to close out the map. Do have seen in the past a couple of teams get complacent, right? Something that comes to mind, the 12-3 that we saw the other day gets into the overtime. You can't just think it's 1 round, guys. Let's just close this map here. You still got to have a แปด little แบ็ค bit มัน of ตื่น forward เลยนะ thinking ตอน because เนี้ย if DRX เนี่ย starts ยิง to มาเรื่อยๆเนี่ย formulate จากตอนแรกไม่ค่อย ways ยิง that อะ they can แซง win these คุณยิ rounds น on ไปแล้ว the นะ attacking side, it's going to get a little bit more sweaty for Talon. If you close it here on a Thrifty, that's going to be a damn good feeling. And Cruz, maybe if he hit that shot, start getting that ball rolling in that direction, but we'll get ยิง shut ทุกวินเลย down. เนี่ยไม่หยุดเลยตอนนี้แปดแบ็คอะ Already got freeing that slotted down all of sewers as well. Boys watching the angle here for now. Let's swing out, and Freeing will very quickly break him out of that position. Fight just to go ahead and play things out safely as the site now going to get taken and flashback, watching for the lurk. Quick little jiggle peek here. Trying to go for the flash out, but he's already pulled back so far that this shorty is not going to find too much value, but they are looking to try to hound him down. But he needs some assistance. เพื่อนมาช้าดิ Flashback. Oh, he holds his own. ป้า Gets จั the ด 3K. Ty cannot pursue any deep. ว้าวุ่นเลยมีแต่ช็อตตี้ Swings เมื่อ back กี้ over to connector. Dies, and this time, it's a flawless. Yeah, from 2,
to or 1 to 2 to 5, but the flawless, I mean, you take that for what it is. This is the big all-round for Talon now. Contending with the idea of an operator in play. Again, you know, a good decisive blow, a good start to the round could get them the victory here, but they just need to make sure that they are still all For Talon with the high forward as well. They're in window. This leaves Free in a very rough position. Similar to Primi. So look to try to hold his own alongside Jitboys here on the site, and that's going to be the first stab. Straya going to be taking down the spike now. No, Jitboys parking the camera. Freeing is able to find his way out of the spawn. Finds Kalua. Do they need him on the site for the pit? Oh, but Mako dead. Hyunmin able to find a good amount of damage here, but Flashback once again trying to be the hero. Swings in! Realigns the shots, Primi with the classic. Able to find one, trying to get the right click, but it's Flashback. แฟดแบ็กมันมาแล้วไง Standing tall once more. ชิบหายละ Another ชิบหายละ มาแบบมามากอะตอนเนี้ย back to back. Yeah. He's certainly ยังไม่ GG delivering ว่ะพี่เอ้ย the required scenario for DRX to มัน keep ยิง them ตาละ afloat 2 here. ตาละ 3 ทุกตาเลยตอนเนี้ย Primi here, getting the damage. I mean, I'm thinking to myself, well, freeing that pit in that sort of position might be needed, but the Steel Garden gets ripped out and Flashback through the Steel Garden in its winder, managing to get it. And Thai, I think just by the timing, has the gun removed as well. Unfortunate for Talon, could have got the job done there, but for TRX, I mean, มันก่อน it's not over just yet. No, 3 rounds to go. These last couple rounds are สวย starting to โอเค deliver ไม่มี the สโมกครับ series. And the ยืนเคาะสวยๆตอนนี้ we were really hoping to see มีอัน was ติคิ were รวย winning สบายครับ from behind, but that is a good start here for จี Talon. จีวะเรียกได้ว่าจีจีแล้วอันนี้ Still have that Hunter's Fury in the back pocket. You're one away from another เอ้ยไม่จีจีแล้ว material theft. It's Marco again, though. ไม่เคยไม่มั่นใจในตัวเองแล้ว Rough go at just navigating kills on this map. Now you've lost your smokes Let's as go, well as Mando. DRX. Yes, you've still got freeing. วาร์ปมุม alive นี้ for ตลอด a cut through B site. Toxic screen and a พี่เอ๋ยเริ่มไม่มั่นใจว่ากูจะเจิมดีไหม but that's not on a site itself. Makes things quite difficult when you can't zone in towards the site now with a Steel Garden that you could potentially do in towards, you know, B side, or you get Garage in towards C. Throwing the try to check out into mid, but doesn't go deep enough to actually spot the Don't forces bang here of on. DRX. So they are able to try to ไม่ push ร้ายหร forward อก with คือ Primi ผ่านว่ะ here on this ที hard นี้ไม่มี angle. วาร์ปแล้วด้วย He does not have an exit strategy. There's no gate crash here for him, but he's Oh. going to be looking to just try to take them down. Oh. ผมไม่เช็คเลย Yep. Strayas just ปั่นเจี๊ยบ dog walking ดีว่ะ right there GG into the จีจี side. ของแท้ครับวัน Frame นี้ now dead. A relay bolt does go through, and Hyunmin ไม่มีปาฏิ he's หา got ริย์ a ton สำหรับ of แฟ work ด to แบ็ try ก to do, but Ty is there from the back angle. 50 ตัวก็ไม่ Shuts พอ him จังหวะ down. นี้ Flashback once again has to be the ไม่มี hero. ปาฏิหาริย์เลยอะ 4K ไม่มี with 20 seconds remaining in this โอ้โห round. ฟอส It สาม feels like Talon have เล่น finally รีบ done it. Hard fought. They will extend. ตอนนี้แฟดแบ็กกำลังคิดในหัว เนี่ยแฟดแบ็กมัน กูอยู่คนเดียวเหรอเนี่ย บุยยิ้มแบบ3เหนื่อยน่ะเอาน้ำก่อน เรามันเหลือเยอะครับ ไม่กด ดีนะพี่เอ๋ยไม่พูดว่าจีจีตอนผมถามถ้าจีจีวันนี้เป็นเรื่องนะได้วินเพราะพี่เอ๋ยไม่จีจี รู้ยังว่าเกิดจากอะไรฮะ รู้กันยัง
โลตัสมันพูดยากว่ะมันเป็นบ้านของใครหลายๆคนไอ้ทีมเมทมันมาดูด้วยนี่หว่าแมตช์เนี่ยใช่ป่ะเห็นจับกล้องไปแวบๆไอ้แก๊งนั้นอะทีมเมทอาซินะไอ้ยไม่ใช่อาซินะไอ้กลิมมั้งเห็นแวบๆจริงๆถ้าชนะสามารถชนะดีไอเอ็กได้จริงๆนะไปแมตช์หน้าเนี่ยผมเชียร์ให้ทารอนชนะเปเปอร์เล็กหน่อยเพราะว่าอยากให้ไปแชมเปี้ยนส่วนเปเปอร์เล็กมีสิทธิ์ลุ้นมากกว่าอยู่แล้วอะอืมแต้มก็เยอะแถมอยู่สายบนอีกแต่ปีที่แล้วทารอนก็ไปแต่ปีนี้ต้องไปเฉิดหน่อยละต้องให้น้องๆไปเฉิดหน่อยเปเปอร์เล็กต้องชนะใช่ไหมรอบหน้าแล้วแต้มมันก็จะขึ้นที่หนึ่งขึ้นที่หนึ่งที่สองใช่ไหมแต้มมันก็จะทิ้งถ้าเป๊ปชนะทีวันการันตีท็อปสามได้ไปแน่นอนก็จริงเปเปอร์เล็กกับทีวันพี่เคยให้ใครไปน่าจะเปเปอร์เล็ก เปเปอร์เล็ก นี่ไงไม่ให้ทีวันแล้วเหรอ
มันสะบักสะบอมไปเหรอ ใช่ นี่ผมปิดตรงนี้ก่อน Losses on bind. If you don't get the W, sorry, but you're not going to champions. It doesn't matter if you were the better team on the day. And a couple of things went wrong. Maybe you got unlucky. The other team had a few things go their way. That's the nature of competition. Are you going to get the double? Yeah, and I think that for both of these teams, they พอจิตบอยไปเล่นไซเฟอร์มันโคตรทรงพลังเลย ฟอร์มเอโลนด้วยเมื่อกี้เจอจิตบอยเลื้อย มันสามารถเลิกได้ขนาดนั้นเลยเหรอยิ่งในแข่งด้วยนะ ได้ แต่โคตรดื้อเลยนะสังเกตดิจิตบอยแบบว่าโดนรู้ข่าวโดนอะไรก็ไม่กลับอ่ะคือแบ อา บ จจะเรียนรู้จากนัดมาเยอะ เดินต่อแล้วบางทีแบบไอไอพวก DRX ในไซต์แม่งก็ใช้ของไล่แม่งก็คิดว่าไปแล้วแม่งยังเดินต่อ คือดีแอมันไม่ได้เอขาดด้วยไงพอไม่ได้เอขาดปุ๊บมันมีทั้งช็อตทั้งลองอ่ะ ถ้ามันเอาคนมาทิ้งไว้ตรงนี้2มันก็แบบตรงอื่นมันก็วีก แต่ทารอนเล่นล่อของเก่งอยู่นะ อยู่ที่ว่ามันจะจ่ายหรือเปล่า เฮ้ยมันนานจังอ่ะพี่ แอบเทคปะเนี่ย เป็นยังไงพอร์ตแมป3จะขายต้องผูกก่อน ผูกกับไอดีหลักตัวเองอะถามคนในดิสนี่แหละน่าจะรู้เยอะกว่า เจอรู้สึกแปลกๆ ของแท้พี่เอ้ยของแท้อะเฮ้ย ขายกุ้งรองน้ำปลา
เอาละเว้ย Pacific, we are about to jump into map number 3 for DRX and Talon. We're heading into Lotus, and both of these teams know how เอาไปเปิด important ที่ this ฟู match วี is for DRX. It could mean champions. Yeah, it's massive on the side of Talon sticking with this double duelist, but I have to talk about Dai. Last time they played this map, he got 18 kills in their opening attacking half, absolutely dominant, and he's going to want ใช่ครับต้องท็อป2เท่านั้นเลย again today. But DRX, you've already seen big performance from Hyunmin on the raise. Flashback's been great on Vice. I really think Mako is the player that needs to step it up. Yeah. He's always so good on this map. This is a positional Omen map, and this is such an important for these teams. Oh, so important indeed. Lotus, our final map in this series, DRX versus Talon. Does DRX make it to champions, or can Talon stop them? We're gonna find out with the โลตัสอีกแล้ว All down to this final map here in this series. DRX needing to recover from the loss. หน่อยเว้ยน้อง Both teams solid enough Let's records go. here on Lotus. For Talon. This basically second to last hurdle to be one step away from locking up a position there in champs. Utility over, let's see. Zeta วัน I นี้ปากง่าย see what Premi's going to be able to do. Scan. Spotted, but a little reposition. It's going to be the clone forward. It's going to be a pass hit now into the B site here. So Walters go off. So เป็นที่ B แบบดูเดือดครับ locked away. Paranoid from Cruz. หาย Considering โปรบายแล้วทำเลยครับ aggressive clear forward, but it's going to be Ui. caught. Pushing up into Yang. upper. Also finds a headshot there onto Oh, Mako to put him down to 47. Again, though, kills going to be traded. Bring out Ui. wide. เฮ้ยวันมอ Before falling. เฮ้ยเฮีย Keeps it in with a 3v3 where DRX are trying to retake. อุ้ยของหมดดีกว่าแบท Flashback has fallen. เป็นแบงค์ผมทุ่มเทมากไปตาที่แล้ว Going แบท crazy ของ here หม in ด the แบท pistol ผมไม่เอา attack. อันนี้ไม่รู้เหมือ They นกัน start things off right แย here. กไม่ออก Another pistol that น่า they're จะ going to เป็น be able ปื to นพก get. ไม่เอามาก That's กว่า what? ตัวนี้ 4 to DRX 1. 4 to 1. That is such a sensational number. Bind's just getting away from them with the rifles, but they pick that up เหมือน over ตาราง on ฝึ Haven, ก and ยิง now แบ I บ look towards this map and Lotus as well to be DRX something แบบ that ไม่ได้ฝึก on ปื one นพก hand อะ DRX sitting back เข้า yesterday, ห้องมาจับ chilling, แบบเป็นห้อง watching เป็น the ดออะไร game เงี้ย for Talon against Nongshim. Was the opening map of the series, and Talon kind of wiped the floor หลาย with ทีม Nongshim แบบ Red นั้น Force ทีม there. แบบท็อปทีมทำไมมันถึง It เป็นอ was ย่างนั้น 10 วะ to 2. Attacking เป side, เปอร์เล็กที่จะ destruction หมาย from เปเปอร์เล็ก Talon. อย่างนั้น เปเปอร์เล็ก They're able to มี echo 12 that ทีม here มันอยู่ again. ที่ I mean, 12เปเปอร์เล็กอะ imagine Oh, there's a start. เจ็บนิดเจ็บหน่อยแต่ได้คุณมินไป shrugging ดี off เล that ย initial burst from the pain shell. เห็นป่ะผมบอกแล้วเกาหลีเล่นไวเปอร์แบบนี้หมดเลยพี่นะ Stops him from orb collecting, from binding ไอ้ in มาปิดตรง value, นั้น from นะ getting damage ไม่ here ที่ for มันออก his มา teammates. เก่า But ๆหน้าซี he is just out of the round. And once again, it looks like Talent looking decisive. Quickly push their way forward onto C and have immediate complete control here of the site. Good push. อุ้ย Takes a while to go ahead and get that kill secured, but does do so. Mako ฟาร์มฟาร์มฟาร์ม to get the shots across there onto Primi. So They just went the one J-Long. casualty. Talent, they can absolutely afford that. We'll go forward now into the bonus. One of the kind of drawbacks that I see with a lot of people trying to adopt this comp that, let's say, PRX ได้ปืนพกรอบนี้เท่ากับว่า is really utilizing the Yoru แล้วถ้าได้ and โบนัสอะ supposed job in the early ถ้าได้ game, โบนัส right? ก็ Getting จี a ๆ lot เล of ย this established control over a จริงๆเลยอะ peeking out, getting เร็วมาก players. It's something that they do really well with something in Jing and the pivot with the satchels in towards the site and having the team kind of follow in behind it. It's something that I was really missing from Talon in the early onset of this map. Now they've actually figured that out. They've done their research, they've done the job, and they kind of have an idea of what they're meant to do with the Yoru. Just going to repeat this pistol. Eye out over towards C. As Oh, he's oh. fully blinded up as he goes forward there onto the site. ไม่มีคนเข้ามาเทรดเนี่ยไม่เป็นเรื่องเลย อุ้ย Flash, so yeah, bit of a ได้ไหมได้ไหมได้ไหมได้ He's gonna be on the dip in. โกบมันเดินโดนงี้เลยวะ Just spilling forward onto the โกบมัน site, ไอ้นี่ getting จริง cut วันเนี้ย down มัน one ชิว after จัด the เลย เออ Now pivot towards the A site. It's good call แล้ว too. ตัวสุดท้ายครับ4 เพลเยอร์ครับ Three เดินแบบ players W มาถึง get on นึกว่า kill up. เฟกคูณ They're closer to that nightfall. เฮ้ยมันเป็นหลายช็อตมากนะวันเนี้ยโกะ other. หาเว้น มัน ชั ร้ ด อน เลยอะ Risk, as for the moment, is not paying attention to this angle. We'll do so now, but knife out, weapon gonna be เรียบร้อย อ๋อ เลย พันมาโหมุม Gets the spot out. So Ang- team angle ace นี้ into a bonus conversion. Talon, they are looking hungry and primed for a victory. It's just like Binds. It is the มี pistol, คน the จ้อง second จะ round, เล่น the บางที bonus, then it was one, and then they just fell over with no timeouts really to come. So is that going ก็ to คือ be วัน the นี้ตัว start here ตัว yet เก่า again ของ for just DRX DRX แบบ to recognize what จับ this มือ attacking สามคน side อะ is looking like ฟอร์ม from ตก Talon? อืม Yeah, the difference in it เอ being มิน it's มา a เกมแรก map เอฟเฟกต์แบ็กมาเกม Talon สอง are more comfortable ก็รู้ว่า on เกม 3 ใครจะตื่น I feel like
เทล่าเหรอ ไม่ โอ้ไม่เลยอะ Able to get it done in a thrifty. น่าจะแปดแบ็ค Previously, DRX. แปดแบ็คมาแล้วมันชอบมายาว Able เลย to find anything here. It's just going to be a spot on Namako. He's continuing But we to stick need around Ho, with this น่า share. กลัว ไม่ก็โกะตื่นนี่ไง Mountain. Well, does get rewarded with some value. วินที่น่ากลัวที่สุด อีโค Go ahead, push forward, gets the kill there. It's going to be 2 charges away from having. อ๋อมาโกะวันนี้มันตั้งใจมาเอา2,000 คิว Blue now เออ already ว่ะ with a nightfall ready to go. วันนี้เราส Just กอร์ gonna be spotting out what's happening over โก at บอกวันนี้แบบ A-Level สักเซนแล้วใน currently ชีวิต too. So you've got เออ some เธอมี avenues ตื่น around the map as ปีนี้แบบ Talon. Do you want to stick and go พอใจ hit แล้ว C อะ again? Do you want to pivot ถ้า over แพ้ to นี่เธอมี A? ตื่นจริง This นะ duel against Australia is going to be quite pivotal if Cruz can get the haunt first. But does confirm that there's only one player there. So as DRX, you should be okay that you don't really want to budge too much. Permy now will maybe try to sell a fake here. Does end up backing away. Prowler not going to go deep enough to spot out anybody else. Permy's gate crash is eventually going to expire as well, so he would have no escape strategy. Sends out a bit of อ่า utility, ไป but แล้ว yeah, goes ahead, takes that. Nightfall now going to go. เหี้ยเอาชัวร์จัดอะเฮ้ยจะบายไม่โดนรวบคนรวบ โอ้ โอ้ยเอาไปได้หนึ่ง อะไรมันจะขนาดนั้น Give มัน the เป็น rest ผม of the team as much of an opportunity as they could possibly get. There's no deep push out of Mound though. Unable to recover a weapon, so we'll just have to be a little bit run and gun with the stingers. As that sees, it's a grab and tie. It's just trying to maintain control here of rope. This is it for him. Kahlua has the one tap. วันเดบ 2 players surviving. That's that 4-0 start here for Talon. Now this is where the wheels start to come off for them. That something tells me it's going to be a bit different of a story this time around. Talon, they're looking re-energized, reinvigorated after that victory on Hayden. Yeah, I get those vibes as well. They are just extremely confident at the moment, especially these rookies too. They are just being sent in to the right angles. Flashback is just looking the wrong way. Primmy's pivoting around the map quite nicely so far. หรื Keeping อว่าโปรแกรม fans ซ้อมปืน interested พกไม่ over ได้ towards เชอ that รี่ C site, which is something that gets เอ me อก็ a จริง little bit interested too. โค้ดอะไร Generally, ไม่ we เอา see แล้ว a lot of those C spot แม่ง jump เชอรี่ยิงกัน spots. แม่นเกิน No operator, nothing sniper-esque for Talon, but they are going to just send in the showstopper. Caught a quick glimpse there of Mako, and Wait. we saw the head there for a brief. เกือบเป็นเรื่องนะโกะนะ Gets a smattering บาง of ที damage. ไม่ค่อย though. ไม่ค่อยคุ้มปะ ไม่คุ้มไม่คุ้ม Pain shells as well. กะจะตัดหน้าซีตัวหนึ่งไงพี่แต่มันเป็นโอ Yeah, เม but น it's just keeping เก็บไว้ interest NT over ดีกว่า towards the C side, แล้ว isn't วิ it, น at the ฟูล moment? บาย It's ด้วยนี่ scaling up ever เพ so ราะว่าถ้า close มันได้ตัว towards หนึ่ง the นี่ C คือ side. แบบ Tap is there. Thorn's going to be popped. Wall tripped by the clone. Talon for now held at bay as the wall comes back up. หมดเลยของไว้เจอเฟกเจอโคนตัวเดียว Towards backside. ไปหมดเลยครับ อุ้ยแล้วโกอีกแล้ว Bit of a fake there, but Cruz is able to find แล้วเลี้ยวเข้า Mako. บีครับ Dead at the backside of C. Now คุณ it's มิน the pivot here into แล้วคุณมิน B, วันนี้ and ไม่ Young มานะแบบ Cannot สาม line อ up ย่าง that นี้เรียบ headshot. ร้อย Too Bỏ tiny một. a target, a tie stays ได้ alive. ไซส์แบบไม่ ปล่อยของไปเยอะแล้วนี่ It's 3v5. โอ้3-5 บอมวาง On the map. ทำได้เพียงเซฟอ่ะ Called a DRX save. You might have to, but you kind of put yourself in as freeing. ใจเย็นพี่เอ้ยใจเย็น เราไม่เซฟก็ Spot, but เรียบร้อยดิ falling, you absolutely need to bail out of this one. The kill on the tie to do nothing more but stop it from being flawless. นี่ดีเอกปีหน้าโลดหมดแน่เลย They are ว่ะ in such a Ui. rough spot now. Gotta ผม push ว่า that มันน่า button. จะเก็บแฟลชแบ็ก Gotta ว่า go คุณ for มิน the น่ะมา timeout เก็บแน่ as นอน DRX ไม่เก็บ here. คุณมินแปด That's แบ็ก a อะ couple ไม่ rifle เก็บ rounds โก that ะ you've lost, and they แล้วก็ kind of look convincing โกะ from ไปไหน Talon too. โกะไปยูทีวัน That was kind of wondering at the เฮ้ย moment เก็บโกะไว้ด้วย what could แล้วก็ around that A น่า side. จะต้องหา Gonna เด็ก try มา and hold มา it เติม down. 2 คน Still at risk, and given the way the Kahlua has been shooting, ooh, I ให้ was โกะสั่งดีกว่า say I'd be very concerned. Mm. The หรือว่า repivot โกะก็จะ and ไม่อยู่ Stray แล้ว does ตอนนี้ hold ดู his จาก own. การเดิน Gets rid of Primmy. The whole เดิน Richmond economy โหม่ง is ไม่ so หยุดเลยวัน ballooned นี้ here มา for โกะ the เป็น side อะไร of วะ Talon. Oh, they're drowning in cash. They are absolutely happy. จริง 5 นะ on วันนี้ instant มา rounds โกะ on มัน this เดิน attacking แบบเดิน side ตัว for the เอียง great มาเลย start. แบบ You know, over ตัว on แถม Binds, เลย we อะ saw from DRX a 19 kill ปก half ติมัน from จะแบบ Hyunmin, พีค right? ไป It was พีค so ไปวางเป้า pivotal พี in ค just วาง his เป้าในตัวมัน consistency เอียงมา on แบบ that defensive เอียง side. มาแล้ว And กระ here, สุนอะ we're already seeing มันโดนคม combinations บ้างมันเลย now. แบบ Seeing สูญเสีย Marco ความมั่นใจ still falling prey to these โดนพวกยิง duels. ไว They ๆอะ just cannot win individually with crosshair placement. ปีหน้ากลายเป็นเทอร์มีเด้งแทนครับแล้วทารอนก็จ้างมานั่งข้างฟอร์ส ไม่โอ้ยโอ้โห ไม่น่าใช่อันนี้ สวักเทคพอดีเขาต่อยกันอยู่ในห้องโค้ด เกาหลีตอนนี้เจนจีครับเจนจีน่ากลัวสุดแอสเข้ามาเติมเต็มฟอร์มมันมาด้วยตอนนี้ ดีนะเจนจีอยู่สายล่างตอนเนี้ยเตรียมสังหารหมดทุกแต่เจอ RQ ไงเกมแรก เจอสเลเยอร์
ต้องแก้แล้วจริงจะปล่อย5 คิวชนะเจนจีตลอดไปก็ไม่ได้ เอาตามเอาเซนเทอร์มี่อ่ะ where they can get the better of you. เอาตามบอกผมผิดอะไรครับ Yeah. It is such a position for DRX here in this upper bracket. Nobody wants to have that qualification. อุ้ยนานๆทีเจนจีจะโชว์ Coming in as seed number 1 ยิง from ฟอร์ม that ดีมา alpha ตลอด group เลย as well. ต้องบอกว่า This is ที a มอื่น very มันน่าจะต้องแก้ไปแหละ important ปล่อย timeout ให้ that เจ we นจี need to ช see นะ the เดี๋ยว result on ไม่ได้ around ไม่ after น่า for ไหว DRX when they get the weapons back. And เฮ้ยใจเย็น They're going to see if they can, but showstopper อุ้ย forward. เอ้ยน้องทีมโอ้โหได้เยอะ Trigger คิว there จัด from คิว Cruz. จัด It's a ได้ lot about ได้สโมกได้เมลได้อันติโอ้โห Getting ready to come through is Primmy. Pops that dimensional drift, sprinting forward here onto the seaside. Paint shell's going to be let loose. Swinging around the pillar, getting the chase here. โอ้โห On to โอ้โห Fring. หลามเหลิมเอาไม่อยู่ ตาย Off ตาย his ดีกว่าครับ teammates, Util, ตาย and ดี now กว่า he ไม่ finds อยู่แล้ว himself a second. Mako dead. ไล่โก The late โกไปตายดูดิ Still comes up with value, and as the smoke falls, Clue nearly hits the spray transfer. But they'll just give Hyunmin way too many targets and try to pick โกหนักจัดเลยตอนเนี้ยพี่ It's halfway to ล่า another สุดไปตายอยู่เอง showstopper, and that's Talon now up 6-0. again, the numbers together. They are just a fighting unit, getting those trades. DRX is not able to hit their shots. I love the duelists just getting into the action from มัน Dai โท and ษ from มันโทษ Primmy. มันก็มีอีกคู่นี่หว่า Just ซื้ very อมาติด calculated in มา the แบ way บ that นิ they're ดๆหน่ trying อย to get in towards ๆหลอม these แหลม sites. I mean, we saw it yesterday, right? Dai was just having an absolute jump around on the map, ending with 25 kills against Nongshim. A little bit more lifting from the rest of the squad in this one, an effort by committee. That's what we need to see from DRX now. To get on the board. พี่ไม่เคยชงอยู่แล้ว พี่จะให้พี่เอ๋ยไม่พูดไว้ พี่มีสตรีมเด็กเนี่ยพี่สามารถมิวเสียงพี่เอ๋ยได้ภายใน Still เสี้ยว two วิ away นา from ที having the pit, one from the steel garden. Leaving Marco by himself over at A Rubble. You got a Maybe bit of he toing and made throwing bad from Hyunmin to play Spotto. ฟูจีกับ G2 ไม่ใช่ดิฟูเรียกับ G2 Steel Garden. The steel garden now forward here onto the B 15 side, เข้า completely opens ลาวเลย things ว่ะ up. เฮ้ย Shearwall trying to buy a little bit of time, and who was stray up. เฮ้ย Lucky to still ไม่ได้ have ยิน his ไง head เมื่อ up กี้ผมไม่ on มัน his ตายแล้วตัว shoulders นั้น after เอ้า that peak. Hyunmin around the back though to play off that anti-audio. Splashback storming forward. It's going to be able to find one, but Jit Boys. วิจิตบอย two of โด his นยิง own. หลัง It seems like โอ้ยากเลย overall DRX will be able to overwhelm the forces of Talon. Now need to Oh, try to yeah. avoid additional disaster. Who's just got an ultimate. He goes TPing directly over onto the A site. For now, he will have these players separated. อัดโชว์ไปทั้งทีม Marco Warp and มาเสร็จ Freeing, โกะมันยัง remember, หา on ได้ดีเลย Haven, they lost the 2 versus 1 against Killua. They พี่ separated ว่าโกะ themselves. They นี่ were แต่มันก็จัด isolated ให้ duels. แหละ You cannot do เมื่อ the กี้มา same โกะมันยังแบ against บมอง Cruz บี here. ค้างอยู่เลย Freeing ตอน tagged down to วาร์ป 47 มา as เสร็จแล้ว well. อะ Good angle So from from the Cruz. numbers, he's basically got the odds here in his favor, but yeah. And he might just Smoke. re-wrap back down เฮ้ย through stairs. โอ้แต่ Mako, วางไม่ a ดี brief ว่ะ consideration of it, but they คือ still ถ้าทีม so วาง many แบบ angles that they have to try to วาง clear ไอ้ easy เนี่ย within that ไอ้ smoke. เนี่ย Easy สุดอะได้ backside, เล่นอยู่ easy วัน a นี้ drop. โหวางไม่ค่อยดีครับ ในทียังไม่ Now ได้ they're ชิง trying to suss it out. The plant not formed here yet, but that jump Hey. absolutely is. But he's just going to be sticking to the fuse. เนี่ยโอ้โห So ถ้า even วาง though Cruz gives ถ้า it วาง his เปิด best จบ go. เลยเนี้ย In the end, it's going to be a slight little bit of egg on his face. So DRX find themselves on the board, but Talon still have such a good lead, and it's still so much damage dealt. I don't think it was too scrambled though on their faces, Talon, in that round. They get in towards the B site. They see a lot of that just utility thrown their way, the nightfall that they have to get on through. ลอง They are blinded a little bit, and a lot of those duels together as a team, in amongst the mollies, in amongst the damage, and the trades coming through from DRX. You give it a good crack at the end for the 1 versus 2. And I was kind of looking at the availability of utility. Marco had the paranoia, had the dark cover, come online at the right time for จังหวะ a มัน little ชุ bit ล of มุน added น่าจะคิดไม่ทัน protection ตอนวาง on towards freeing. But that's just 1 out of 6 to tie things up here as DRX. Anything extra for Talon just secures a lead. แต่ว่าโดนรัดมันใช้ของเลย5 วี อยากให้ B2C Don't have ว่ะ dimensional drift to be Didn't able ya? toจัดให้หน่อยดิ figure out where it is, but you do have a lot of this utility that you could try and toy with pushing freeing back. I'd say อ๋อจะไปต้นหลบหลังไวเปอร์อีกแล้วเหรอ เออ It's going to be a re-clear of โคตร rubble. เศร้าอ่ะไวเปอร์อันติแล้วโดนรวบหลังอ่ะ Jump peek here for them. Prowler going to be sent. As paint shells can be let loose. Paranoia is going to be exchanged. Primmy swinging out of this smoke here. Let's get noted by the Prowler. Potentially saves one of one of the players' lives as Mako down to 28. Slowly drifts his way back over here onto the A side. โกะโดนอะไรวะไปครึ่งหลอด You gotta feel like with that pit over at the C site that it is setting up for an A ending.
Look at the lurk from Jit Boys. Okay, now taps the door. Does it make you feel like it's a bit of a B split though with that door? เล่นโลตัสถ้าอยู่ในสถานการณ์แข่งก็ดู Potentially, for now, เครียดๆ they อยู่ do นะ have flashback แม่งมีทั้งแบบ position, เฟก trying to ตรงนู้น watch เฟ that กตรง B นี้ main แบบ entrance. เลิกลักไปหมด Gentlemen, เหมือน however, 3 บอมด้วยไง looking back Ui! around is what? What อะไรอ่ะ Disgusting. How's he gone and got that? Still guarding, trying to shuffle them forward here onto this A site, but Mako is just too damn low. เนอถ้ามันโอ้โห เมื่อ แบบ ก่อนมันหัวขาดแน่นอนอ่ะ เออ ช็อตอ่ะ I ไม่ can't believe พ the ลาด Dives just จริง hit เปิด that. ช็อตแล้วเปิดเสียงวิ่งมาอย่างเงี้ยยังไงก็โดนวะ It's a ใครเห็น high ก็ว่า low, ตาย and there is no hope in hell. Dial in, flashback will be good for one. มั่นใจมาก Mission is ต้อง gonna ได้ตัว try แร to กมาก่อน slot his เมื่อ way กี้ถ้า out. เป็นมา Now ผม he's มาก่อน in committed. Remaining. And against Ty, he's just Bon. such an absolute beast. น้ Brings อง out บอล his knife out. A dagger into the heart is not going to kill this monster. He's immortal. It's a 4K from Ty. And it's 7 Premium rounds now by on the what? attack for Talon. This is Aye. absolutely ridiculous to come out from him. I mean, I see a dark cover go towards the tower at the B side as well, and it does make you feel like it's going to be a bit of a B split, but that's just a pre-fire. He had no business in winning that มี duel. งงเฮ้ยมึงหลับเลย Absolutely ridiculous, but it's not even just that. It's the follow-ups from him. It's the right positions. It's the right angle isolation with the team covering all the other angles as well. He's just individually having a map จริง here, maybe even a 11 series จริง here ไวกับพิมมี่ today. อย่างเนี้ยจริง Time to shake up the Tụi bay rookie đu of mà. rookie of the year ที conversation. นี้มันแค่ดูเป้าไวใช่ไหมคีน เออ อันนี้ Remy แบบ trying มี to เฟก overstay ดู on แบบ that paint shot once ปัก again. This กว่า time the shots end up going wide. They'll get knocked down to 40 HP, but เฮ้ยมาไงอะ เนี่ย be overly concerned about that. Kahlua now. ทีนี้แล้วก็เป็นเรื่องเลยบอกเลย Oh, they don't B know. site and they ไปได้หมด don't อะ know. ตอน Maybe เนี้ a ย sneaking suspicion, but the players on C certainly no idea here at the moment. Spring playing back. Kahlua playing it patiently, now striking, swinging. ไม่โดน Doesn't quite manage to collect the kill, but still does get good damage onto the enemy Viper. อุ้ย Nice, going to be waiting for that เฮ้ย approach. เฮ้ย Kahlua locks down Waterfall. มาไงวะเฟด For all the thrifties that we Bang saw gongเลย online, มึงมา seems ไง like วะ DRX had hit their daily quota. Remaining. And Killua. Not going to be able to find an ace. 4K going to be good enough, and Talon, they are just running away with this map. Finding the gap in towards the B site on an eco is great and all, but imagine if they had found that on a rifle round and how much of a just kerfuffle that would throw into the comms and comp of DRX. I really need to see them pick up the slack on this defensive side because it's similar to Bind. They're not really shaking things up on that defensive side. It's copy-paste time and time again with a couple of these utility bits. We haven't even seen the C's need combo really over towards A that they're going to attempt to do right now. Not playing the strengths to this composition that they're running in with. Crew's just got to be aware. I mean, they're not even going for it. Just haunt. This is going to be a bit of a speedier C scale up for Talent. Oh, yeah. Spring pushing forward here into the smoke. Oh, yeah, yeah. Managed to come away with 2. That's better. Yeah, phantom things there. And that completely shuts down Ooh, this last take, take. let's do it. Nightfall out as well. So now Talon trying to go on a pivot. Hyunmin slotting across. Not spotted here for the moment. Right as Cruz tries to go for some util. He'll lose his head. The แปลกๆกว่าเรานี่ cannot deliver the goods. So ไม่เป็นไร clean ถือว่า round. แกมเบิลไว้เมื่อกี้ Granted, there's not much to choose อา from รากี้ไปหน่อย overall. Here from the side of DRX, เข้าใจแหละ they ว่า moved แบบ themselves a second เซอ round ร์ไพรส์ win. It feels like they need to get to 4 to even really have a hope or a glimmer of a chance. I mean, the kind of questions that I say right now is, are they happy enough still, you know, Termi and such, in not using a timeout here in this first half? Because then มัน you น่า just จะรอ leave ฟันหมดก่อนก็ได้ Talon นะ to call them Đấm for lên. you in the second half. I mean, Cả that cái round Gamber gives ạ. you probably a sigh of Cả cái relief that surprise. you've got another one on the board, but you really need to be angling for the next 2 rounds as DRX. Rifle round here for number 11. Again, just some shots out, some early damage there on a Fring, has regen shield behind it as we'll อันนี้ flashback. อันนี้เขาเรียกว่าติด This ใจห time, รือเปล่า assessing ติดใจอะ the movements here Tiệt at Kahlua.เขา That's เรียก what ว่า I ติด talk ใจ about. The ไง last time was an eco, กิน right? ก่อนในนี้มาแบบแล้วมันชิวไง Ooh. Fring, เฮ้ยอย่าง great นี้ไม่เอาดิ movement. หู Gets a transfer there on the Jit Boys as well. Once again, shut things down. Rips across these thorns a bit, eats a little bit of damage. โอ้โหเหมือนอยู่ดีๆก็ไม่เน้นเฉยเลย Value of the operator for อยู่ดี Remy, ก็ not able to ชิว find the opener on the C เอ line. อ 2 versus 5. Just not given any angles with the refresh of the smokes over towards C. And just to grab Đúng the là- orb here, then maybe try to get Dimensional Drift online in the next. Can find some more Ui. value. And tries to go for the no scope. I mean, it's bold there from Primy, but เฮ้ย เฮ้ย แปลกๆแล้ว given the game state,อย่างนี้ไม่ดีนะ what really else are you able to do? DRX อย่างนี้ไม่ดีอย่างนี้ for ไม่ดี their first consecutive round win. Last round of the half now, so Pop DRXยัง as อ่ะ well surviving with the necessary ไม่น่าพอ damage อั to นนี้ make อัน sure นี้ it's พอไหม not ยัง a
massive reinvestment as อันนี้ well. นะอันนี้ยังไม่พออ่ะ All of your weapons ต้อง that พอ you เป็น need สุ to ดท้าย maximize ดู your สติ chances ก่อน of making this an 8-4 recovery ไม่งั้นไม่ได้แน่ of วินนะ sorts. And ultimate-wise, you don't immediately have to contend with a dimensional drift from Primi that could open up พอคุย a กั lot น of เมื่อกี้เกิดอะไร opportunities ขึ้น for เนี่ย them. 2 He's วิน two ที่ผ่าน away, มา so we need to kill and เรา all. ไปโยนทิ้ง Not even given the operator here for this C little peak. That's Jip Boys. But it's the scaling up towards this B side as well to remove this Vice utility, to give yourselves just more options a little bit later on. Loving the quick adjustments from Talon. Recognizing just similar things time and time again that DRX are throwing their way. Attempt at a C's made, but unfortunately it is the Yoru. Get some damage to him though, 56. Laid over towards Mako's position. Now repositioning here. รอของมันยับ TP forward into Hey. tree. Maybe a bit of space open up there, but Chipboy's going to be noted on the lurk. Mako here at top rubble, able to find the ones. Re-swings around the back. Showstopper somehow not killing. Cruz does manage to actually win that fight back, but now it's โอ้ Primi กลั by บมา himself. 4-8 ยุ่งเลยว่ะ Trying to make this another 9-3 half. 17 HP, almost certainly. อันนี้ศึกศักดิ์ศรีว่ะ ไม่พอดไปเธอไม่บอก Now ได้ he's been spotted. He's got a player there. มึงไม่พอดกูก็ไม่พอด On the left. มาดูวะ So 8-4. Best possible recovery available to DRX. They managed to get there. But again, these pistols have not gone their way. Except but once. Yeah. Some late awareness and recovery from DRX in this one. Do like the repositioning around rubble for them. Need to see how the showstopper misses. I mean, sometimes that rocket is just weird. It's a little bit broken on this map. Yeah. But anywho, 8-4. I mean, you'll take that as DRX. You're definitely going to need the pistol and a Talon still in such a strong position. This pistol, the 5-1 card, that should just about be good enough. ๆโจวีเฮลมีอย่าไปทำให้โกะมันตื่นได้ไหมอย่าไปให้โมเมนตัมมัน this half all important pistol round. And it's the 4-1 stack over on Talon. They liked it on bind. ขอพกก่อนเลยครับ Liking it here. Two frenzies trying to make a go of this here for the side of DRX. Creep forward, Paranoia not sent yet. Does get held on to. Skate crash makes its way over into the defender spawn for Primi. Get themselves into a forward spot, and they might just still be able to go for this seat door crunch. Cruz is in position. He's got a Paranoia of his own. Blast pack forward. Hyunmin dead on the entry. Shit boys hold. เดดแบน เฮ้ย เฮ้ยเอาแม่งรอด Doesn't manage to do so, but they're ไม่รอด overwhelmed him very quickly, and just เดด like แบน that, ไว้โกะ player อย่าง advantage นี้เข้าสูตร with no แม่งไม่ซื้อวาร์ปมานี่คือเดดแบนจริง Yeah, the plant can go down for DRX, but you just don't have the numbers. And as you โอ้โห mentioned, the แล้วมี both ของเบรก Yoram and เบรกไว้ Marco ก่อน is dead. You can't get in front of it. Now ปัญ you หา can คือ question, แฟลชแบ็ก is กัน anyone นี้ actually on the site already? They're pretty much about to be. Been away there at that door, ready to break it at a moment's notice. DRX calling to pump the brakes here, slow things up. It's just the numbers again from Talon. They are เฮียไม่เจอ maximizing their ยังไงครับ chances ยังไง throughout these duels. Not อืม going to เข้า give บีไหม options เข้า to บีสักหน่อย DRX ดี to กว่า be able to เนี่ย catch a เข้าบี member เหอะ off guard. บีไม่มีคน Back to B. Pack mentality. This is swing out. Flashback. Oh. Able to find two. Freeing able to find one. นี่อ่ะ Tries to get him in with an opportunity, but now it's all on Freeing. 36 health. ล่างบน Spike in hand, but it's a high load to try to Hey. break. Gets a dink on the Primi. And he's going to be tapping the door and trying to bait them forward here. Finds the first, spots the other, but the time is just not Hey, going to be Alaya. there. Actually trying to stick for this one? Well, it's going to be up Yeah. and over the top from Jit Boy. เจอติดเลย Solid attempt from Freeing.
ใจแข็งมาก มีไฟแบบ Thinks maybe อะไร he can get วะ away with the plant. กีไฟน่าเกลียดมาก Forward, trying to just maybe get some shots Men across.อะไรขนาดนั้น Who knows? It's still another pistol to Talon. Yeah, Jet Boys just 1, 2, 3, and then peek on out. When that spike plant's about to go, it is nicely done. It gets a bit close at the end. I mean, Flashback maybe jumped in a little bit too premature. But I do love the call ดีไม่โดนหัว from ทิดบอย Talon on that pistol. 4-1, retake นั่น A โดน if ปะ they go โดนแต่ there. มัน If ทะลุ not, มั้ง take the duels, pivot accordingly. โดนไปครึ่งหลอดอะ Sensational work. Well, Primi once again having a little bit of a rough go early, but Haunt gets an immense amount of information. Plenty of reveals there. As triple push out of B main. Talon quickly piecing things together. There's no sheriffs behind this one. It's just going to be classics in hand. Primi does manage to gate crash out towards back sight, butไม่ will รอด not make his way up the rope fast enough. So that could be a 15 แล้ว potentially 15 recovered. Swing แล้วเหรอ out. Gonna be some damage dealt, and Hyunmin now does have that rifle in hand, but Jit Boy's able to avoid the first and the second shots. Flashback trying to hold the line here around the back flank. Does Hey! so. It's What the- another what? headshot on the tie. Puts him to หายแล้ว 35, เหลื and อตัวละนัด suddenly ว่ะ you have to be questioning if this round is แล้ว in หุ่น fact มิน in มาแชล Talon's ไง hands. สวยละ Strand trying to hold the revolving door, swings out instantly, has the spray down. 2 kills for him with the classic. Hyunmin not quite able to make a go of it with the จริง Marshall, but the ๆ Guardian จริง will be ๆ40 มันแทบจะ recovered. ปิดเกมแล้วอะ And there's that thrifty magic that's been lacking since Bind. I've seen a little bit of that story before, that's for sure. ทิด Still พา feels ย like DRX have to read all of the contents instead of just the blurb here, though, because they still do trail a bit, but that is going to reset things as far as Talon are concerned. Back to the drawing board on your back foot. A very big opportunity for DRX to start to get in this map, really. Feel for a couple of those guns at the end there as well. Try and maximize your own economy. It's going to be the full eco, essentially, to come through from Talon. Just the sheriff for Jit Boys, and that's even just removed. Yeah, just baited by the Haunt. Big push forward here. This outlaw could collect nothing. His bite is going to be lobbed in and freeing. He's trying to clear the corner. The tie is so quickly there. The จะหนีไปไหน hands are out from B main as well. It's a great little strategy from Talon to ensure that they find a punish. With the outlaw in hand now, flashback. โอ้โห Also, โอ้ย not at risk, not so much. น่าจะ They โดด pile ฉีก around ออกไป the เลยนะ corner. He piles up the bodies. It's a 3K. The steel guarded online now. And it's DRX getting within 3 rounds as they just need to deal with Cruz. Yeah, Captain Cruz just going to go down with the ship here. You would assume flashback. By the way, it's picking up the steel guard and going into the next round. That'll be the rifle round as Talon too. So if you want to have a get to the choke point and pop and explode play, that ultimate is kind of one of the ones that you do want online. Well, for sure. And you do have Ty, who's 1 away from having a showstopper, which obviously steel guarded. Not going to do much about that. Imagine. No, Imagine. it's already. But imagine. Oh, he does take out Hyunmin ไกล though. ไปหน่อย So that's going to be 1 gun removed. Baits him to stick around. That's a happy little silver lining there for Talon. I'd rate that as a medium success. This, I really like the crunch play. This, a little bit less so. If nothing else, you could say, well, at least they didn't peak 1 by 1. That is very true, but I feel like that's the wrong team we're talking about in that sort of scenario anyways. We'll throw that under though. Talon now, gonna have those guns back in possession. Gonna be opting for a bit more of a rubble contest. Look at this. They got the numbers. And they want to deny this orb take. So Nate out. Marker on the back, but do they read Cruz being up top of the box? โอ้ Boombot, well, kind of does, but whether or not they can เหนียวจัด understand the elevation based on that is going to be a completely different เหนียว situation. จัด Marco hasn't peaked yet. เหนียวจริง And he's dead. แล้วได้โกะ จริงเหลี่ยมนี้ It's been such a rough position โอ้ for ไม่อยู่ DRX อย่างงี้ losing ก็ Marco ว้า time วุ่น and นะดิ time again on Haven. เฮ้ย Look at เปิด this แฟลชสักลูกไหม immediate call. They find this kill. มันมี DRX pivoting He's over still and got in Talon into you. reading it incredibly well. Confirming some information with the Arcros. Flashback. Ooh. The glimpse. He challenges for that fight. He is in deep now. Primi getting ready to swing Oh. around the side, and yep, and that is going to be the เจอมาแตกยัดหน้าพี่ ถือ เสี ว่าย โร ส้ม เท เล ต ย มาไว Barring an ace clutch from ปิด Free. มีแรกไม่ปิด DRX งงเลยเฮ้ย
ไอ้เชี่ยมเยอะจัง Just วะ really good calls, really good awareness. You remove Marco from rubble, you reset, you pivot your players over towards the C side on the expectation that that's exactly what DRX are going to do. 30 seconds left. Falling on the back of some tendencies here. Doing all of your research as talent. And you're looking towards your sheets and you just know it's very successful. And that is woeful from freeing in the end. Double. Flawless, holding on to everything. ดีราวทุกโก And start to see the light at the end of that tunnel for Talon you'd expect here in this upper bracket run. อุ้ย Couple จิต more บอย rounds to go, some access in towards some ultimates now as well. And you start to get really worried for DRX. But you're feeling the pressure. Back to the little pistol stacking of 4 towards the C site and just the one in Jit Boys over at A. Same util set across the map. Couldn't get the orb contest outside of A, so it looks like this time it might be for C as Ty not going for it quite just yet. Seeing if anybody falls into this trap, and Flashback is getting closer and closer. Smoke dissipating. Ty there around the corner. Gets the spot out. Ty wins the fight. โอ้โหนึกว่า Orb be damned. ว่าทีเอสไวจะเดทแมนแล้วเมื่อกี้เห็นมันโฮแล้วแบบทิกเกอร์มันไหลมาครึ่ง HP. Looked like the Prowler took a couple of crucial bullets. Gets them slowed up here for the moment. Sees in towards drop. Does get a grab there. For me, able to get away from it. Not got a lot of access for any protection on the site though for this post. Marco spotted, repositions here towards top rubble, but there's the haunt reveal. ไอ้โก้ Clear out from Jit Boys. Swinging out of stairs. Seal Garden now going to be invested. The weapon's taken away. Classic in hand here for Hyunmin. Freeing tucked in. The top of this rope. Weapon's now recovered. Open of a crossfire setup. They're able to find the first, but can't get the spray down. And Jit Boys from around the back. He's got the closeout. Talon so close that they can taste in 2 more rounds. Don't be GEN.G please. They're keeping themselves in this upper bracket and sending DRX down to the น้อง depths. Oh, they are smelling the success here. That is for certain. Another buy round, of course, for them. Just methodically together as a โอ้โห unit. โดนทะลุสโมอง Always together, always with เอา the แล้วคนยิง trades, ไม่มาจากส always แต with the right players at the right เหลือ position จะ on เชื่อ the flanking spots as well, it feels like currently. 11 rounds achieved for Talon and a timeout called for. เธอมีต้องเน้นป่ะพี่They are and have been the real deal. Feels like a lot of this is going to be very much leaning on Flashback with the Steel Garden to try to bring the weapons down to parity. Stingers, Phantom, and a Sheriff for Flashback. And players spread around the map at the wrong spots. If there's any sort of A rubble contest that Talon can throw one out to draw your attention over towards that A site. จะมีเด่นไม่ได้ Gotta be a situation as well though for DRX that they cannot just sit pretty and wait. พอจบเกมปุ๊บระหว่างเดินชนหมัดกัน DRX เธอมีกับฟอสกอดกัน Getting all of this A rubble control. Primi. Swinging around to the opposite side of the smoke here, trying to see if he can disrupt them, and he can. Finds the first. Drops a spike there for a moment, gets plenty of information, but already hot on their heels ครับน้อง are the remainders of Talon. เฮียแต่ปืน Flashback ขึ้น nothing มื to อ be คุณมิน found there on ไว้ใจไม่ได้ครับช็อต flank นี้ angle. That means the Steel Garden is now out of play. Spike planted. Same for the pit, the 2 tools that we would really like to try to utilize to swing around like this. Slow approach there from Talon, really taking their time, thinking about how they want to get through this one. They
just get into tree for free. It's all players from DRX stacked up at backside. ผมมันเล่นแบบนี้เลยว่ะ Swing out. Quick peek from Hyunmin, able to find one. Nades off the corner. Stopping that angle of approach a little bit longer. It's Mako swinging. สวย Double face, however, is there. Ui, It's going to be Kalu สวย with แค่ three. 12 Chip แล้ว Boys with the other. เฮียใจไม่ดี The timeout, not able to ใจ find it. คอไม่ดีแต่รีเทคได้ เฮ้ เฉ ย ย But just enough. เฮ้ย Oh, จีว่ะ โอ้โห That is the defuse. จีเลยเหรอ จีแล้ว DRX อันนี้ไม่ได้ชงนะเนี่ย needs 6 in a row to try to Yang take mang thisพี่เอ้ย out into overtime. Close, but not close enough. you got to be kicking yourselves as DRX. You thinking that 3 versus 4? There's silence in the site. You're setting yourselves up for the maybe hold. There's Yeah, some put Tom utility off, there, but maybe. it's just the shots. It's Put Tom off. always been the crosshair Pay placement of อ๋อ these พี่ talent ยังมีจานหนึงนะข้างล่าง members. 0.25 to get ใช่ the มี job จานหนึงผม done สั่งเผื่อไปให้ together as a สั่งเมนูอะไรไป unit. ไก่ It's ย่าง a colossal โอ้โห force at เดี๋ยว the ลงไปเอาก่อน moment. ชอบเลย Talent 6 series points, ร้อยเลยพี่ Crunch attempt outside of C. scaring DRX back. They're able to avoid it. Tap at the door. Boys just making some noise. โคตรเน้นอะดูทารอนเล่นดิแล้วมีอันติโยรุอันติเฟด Now for the moment, seems like DRX maybe looking to try to push their way forward here towards B. Volley take Prowler them, eh? quickly going to get cleared out. Just the one weapon firing off, but already you've got the call to try to reinforce this position. Double push up towards upper. You can try and look for an avenue for the steel Hey. garden as flashback, but it's Hey, the timing oh, and look see at now it. they spotted Hey. him. They absolutely โอ้ เข้าสะอาดเลยครับ cannot แบ get บ those shots woven Indeed. through. Cannot be แต่ sneaky ไปบอกเฮ้ย enough. มันมีถึง2ว่ะหน้า Makes ซี them all the same. งั้นเราไปบีแล้วกัน Bring now forward onto the A site. Can give them a pit in the post tạm biệt plan. khỏi But mình. the dimensional drift is online. The nightfall is there. เฮ้ยมีไวเปอร์พิษ Gotta have to use the pit here as Nó free. anti You Yoru needพี่ some anti fade ด้วย protections, and your team almost just needs to ตาย stay แล้ว around the site, establish a couple of crossfires together. Just the one player. Estrella out towards rubble. Shifts over to tree. แต่ไม่มีข้างนอกตัวหนึ่ง And watch that back angle. Dimensional drift now goes through. Primi going to get all the info for him, and that is going to be the nightfall. Connecting all the two. Showstopper out. Hyunmin does manage to make that bank right off the top of the box. Finds Kalua. Primi at the same time exiting. Gets rid of Mako. Shit boys now with everything เฮ้ to ย do. อะไรอ่ะ God, he's มัว going จัด to be dinked right through the corner. And taken down to nothing. The decay not even really mattering at this point. Fring will drop the pit. Looking for the closeout and will be able to find it. TRX able to hold on by a thread, but still needing 5 rounds consecutively. The slight investment from them with the pit, but such a successive ใครก็ได้สั่งไก่ให้พี่เอ้ยหน่อย round, a required one. They weather Min through Meng the dimensional Mian drift Ti, and the nightfall. And Hyunmin uses the showstopper. That one apparently works instead of one that explodes at your feet. So just showstopper ถ้าอย่าง things. นี้ต้องเข้าทางเดียวกันหม Yeah, ดเลย 1 out อ of ย่างเงี้ย 6. It's ให้ still พิมมี่หา marathon to be running here as DRX, though. You still got to be balancing out and surviving ที่ with ไป a ตรง lot นั้ of นเจอ members and ตัวเล่นข้าง keeping นอกตัดหม a ดเล bit ย of this control in your economy too. If you can win this round, you still got another attempt at a buy from Talon next as well. Freeing is about to be under a ton of pressure here. Prowler spots him. They are ready to just scale. เรียบร้อย There is the เอาเยอะเกิน ไม่ไหว ตัวให้ DRX ไม่เคยได้อยู่สุกตอนนี้ free. เหมือนรู้ว่ามีอ่ะ Another great early advantage here as flashback just tricking the wall. Pops at it B, but cannot really stick เฮ้ย around. Jit boys เฮ้ย trying to โอ้โห backpedal. ไม่เอาดิอย่างเงี้ย Oh, Really that's going to be collateral damages. It's going to be ไม่ a แล้ว good ครับ amount of damage มา down เก็บ here มา on เก็บ device. ตัวห้อยก่อน yeah, for sure. นี่ไง Flashback holding forward, flushed แก out แบ็กบอก though. โอ้ย Cognizant of มันเล่น this. ข้างนอกอีกแล้ว In such a surprising way as Talon. It's a great read. ไม่มีตัวโกกำลังลั่นๆด้วย Once again, Ui, trying to go. fight forward, but ใครลั่นนะ takes a bit Ủa, more lăn. damage than he pushes Oh. out. เชี่ยแต่มันสโมกปิดแล้วพี่ Ui. Big Joe going to be lobbed in. Mako. นี่อ่ะ Oh, decay down to 1 and Clue. Ơi, chắc mi lắm. Try to save their lives. Estrella need to do so Oh, much, but he cannot make it happen. จี อีจี 2 to แล้วเข้ารอบต่อไป ชีวิตมาโกะโคตรสู้ชีวิตแต่ตอนนี้บอกเลย จี แล้วไปเจอคู่ต่อไปทีวันถ้า บอกเลย prediction 100%สเตจ2 100%เลย 100%ตอนนี้กำลังมา เฮ้ย ของกำลังขึ้นเนี่ย แล้วคู่ต่อไปเปเปอร์เล็กใช่ไหม เฮ้ย เอาว่ะนี่แหละ นาทีระทึก
เฮ้ย นาทีระทึกครับ And holding their ชนหนึ่ง heads high, looking ยังไงครับ electric, taking down the number โค้ด one ไปไหน seed from the ตอนนี้ไปไหน opposing อะ group. เฮ้ยไอ้แฟนแบงค์ไม่จับด้วย Fantastic fashion. พอทำได้เลยไม่มีใครจับมือกูเลย Great man, honestly. Just นักแข่งมันก็โกรธอะพี่ accelerated time and time นักแข่ง again โกรธดิ throughout the group stage in this stage of มัน two. สู้แทนลูก พี่ พี่จะจัด เอ อะ อสู้แทนลูกพี่ They want to keep this ball rolling. แต่เมื่อกี้เห็นคนชนฟอสอยู่นะ Still not done yet though. Talon, they need that แฟนแบงค์เนี่ยไม่ชนแล้วคนหนึง that final แฟนแบงค์บอกไม่ปลื้มว่ะโดนพิกออฟบ่อยอุตส่าห์ห้อยท้าย get into that top two. Then champs Paris will absolutely be theirs, and potentially even the Pacific Trophy alongside it. We're going to send it down to the stage though with Jen standing by. And see you in Japan, Talon. Hector. อันนี้เจแปนแล้วเหรอ Hector, you know I like to stir shit up, right? ไม่ใช่เองแมท Anything หรอ you wanna say? Oh, that's me that stirs shit up. Oh, that's nice. No, I just had an intimate moment with the Korean. ฟอสสัมภาษณ์เองเลย We love each other, so this is how we show it. That's it. Congratulations. Yeah, that's cool. Yeah. Job's not done. All right. We still have to win one more, I believe, in order to qualify for champs. So that's going to be tough. I don't know what's going to happen the next game. I'm quietly hoping T1 wins. However, I'll be completely honest. เฮ้ย เฮ้ย We อยู่ดีเชียร์ทีวันเฉยเลย เฮ้ย อยากขยี้ทีวันขนาดนั้นเลย We'll see what happens. All right. Thank you. No Well, problem. the interview was for crew, so I'm gonna have. เอา to ใจ leave ชาว it เกาหลี there. หรือเปล่าไป Okay? เชียร์ทีวันอะฮะ Yeah, I'll make it quick. 프로스 감독님께 오늘 좀 할만. บอกว่าชนะทีวันมาไง ยังไม่ชนะเปเปอร์เล็กไงก็อยากเจอทีวันนั่นแหละปกติ 친근하고 가까워지는 그런 경험을 겪었기 때문에 또 한국 팬분들 응원해 주셔서 감사하고 사랑하고 그리고 이제 아직 또 해야 할 일들이 많이 남아 있잖아요. 챔피언스에 가려면 도쿄에서 이제 한 경기 더 승리를 해야 되는데 다음 경기 T1이 솔직히 개인적으로 이겼으면 좋겠다고 얘기를 하지만 페이퍼렉스도 응원한다고 얘기를 하면서 쿨하게 이렇게 떠나주셨습니다. 자 그리고 오늘 승리를 거둔 탈론의 크루즈 선수 만나보도록 하겠습니다. 승리 축하드립니다. GG's and congratulations, Cruz. Now, first of all, you guys are heading over to Tokyo. How proud are you of yourself and also of your team? โอ้เดี๋ยวเจอสมมติถ้าเปเปอร์เล็กชนะเข้ารอบหน้ามาก็เหนื่อยอยู่นะถ้าลอนเจอเปเปอร์เล็ก แต่ว่าสู้ได้นะขึ้นอยู่วันนั้นเลย ได้รอบที่แล้วมันสูสีทุกแมตช์ เออ ถึงแม้มันจะแพ้ 2-0 แต่มัน OT อะสูสีอยู่ ไม่แบบว่าเกมขาด From day one until now, it just makes me feel very proud. And I don't really mind that we're going. นี่เจลีกำลังสัมภาษณ์บางทีไหมครับคุณมีแผนในอนาคตไหมครับว่า หลังจากเลิกการแข่งแล้วจะมาเป็นล่ามให้อารอนแทน เอ้ยน่าจะผิดงานแล้ว ผมบอกโอ้ผมรับทุกงานครับ ไม่ว่าจะงานล่ามงาน IGL งานโค้ดผมรับหมดครับ บางทีก็เป็นเอนเตอร์เทนเนอร์ด้วย 정말 첫날부터 굉장히 열심히 했는데 얼마나 빠르게 발전하고 성장했는지 이 경기 결과로 보여드릴 수 있어서 너무 แต่ตอนนี้ก็เป็นหมดเลยนะ เป็นหมดจริง โค้ดก็เป็นล่ามก็เป็นทำแผนด้วยสั่งแผนเพลเยอร์ก็เป็น 좋은 과정을 함께 만들어낼 수 있다는 것에 Everything. 의미를 두고 있다고 얘기를 하면서 그리고 아직까지 또 챔피언스도 진출을 확정 지어야 하기 때문에 열심히 하겠다고 그렇지만 선수들 모두 너무너무 자랑스럽다고 얘기를 했습니다. 자 그럼 오늘 경기 좀 각오가 남달랐을 것 같은데 경기를 앞두고 팀원들과는 어떤 얘기를 했는지도 물어보고 싶거든요. 틱톡 틱톡. What were the talks before the match? What was the mindset? I didn't really get good sleep, and the boys as well, because we played yesterday. So I just told them just try to keep the energy up. I was trying really hard to just. มันร้อนขนาดนั้นเลยทำไมดูเหงื่อแตกหรือหน้ามันเฉย Let's just not kill it when we're down, and I think that really hyped up the boys. หรือว่าหน้าใส They pulled through, and I'm really proud of everyone. 어제 경기를 치렀기 때문에 크루즈 선수도 그렇고 팀원 모두가 좀 잠을 많이 못 자서 수면 부족 상태였기 때문에 어차피 우리 어떻게 경기를 해야 하는지 그리고 어떻게 하면 이길 수 있는지는 이미 알고 있기 때문에 팀 분위기에 신경을 쓰자라고 얘기를 했고 크루즈 선수도 스스로 이 팀 분위기를 위해서 많은 노력을 경기 내에 해줬다고 얘기를 하고요. 그리고 분위기가 침체되지 않도록 다 같이 정말 좋은 분위기를 끌어내기 위해서 그런 팀 에너지와 분위기에 집중했던 부분이 또 굉장히 잘 통했다고 얘기를 합니다. 그리고 오늘 경기 끝나고 나서 이제 프로스트 감독도 크루즈 선수에게 축하한다. 드디어 DRX를 상대로 승리를 가져갔다라고 얘기를 해줄 만큼
DRX를 상대로 0대 5의 상대 전적을 보여줬던 탈론인데요. 크루즈 선수한테는 특히나 조금 더 의미 있는 승리 같습니다. 어떤 의미인지 그리고 어떤 감정인지 들어보고 싶네요. I saw Frost saying, "Hey, congratulations! Finally, you get to beat DRX." I mean, the head-to-head record in Pacific was 5-0 DRX up. So, what does it mean to you to finally be able to beat DRX? I'm really glad that we improved, that I proved that I could bring the team where I wanted to in the beginning. It's been a long ride, and we finally beat them once, and they are a really strong team. I respect them a lot, so I'm really proud of the win. 드디어 이렇게 좀 DRX를 처음으로 그리고 이제 막 상대로 승리를 가져가긴 한 거지만 그래도 얼마나 저희가 성장했는지 보여줄 수 있어서 너무너무 행복하고 기쁘다고 얘기를 하고요. DRX라는 강팀을 상대로 승리를 거둘 수 있어서 다행이라고 얘기를 합니다. 많이 더워하고 또 몸이 안 좋으니까 빨리 보내드리도록 할게요. 이렇게 해서 크루즈 선수 만나봤습니다. Thank you, Cruz. I'm gonna let you go now. GG. จริงๆเกือบ2-0เหมือนกันนะ มึงอ่ะ วินมันระเบิดฟอร์มเฉยปั๊บสาวญี่ปุ่นนะเฮ้ยโหเดินมาแท็กมือว่ะพรุ่งนี้เจอกันไม่ให้รุนละ บอกว่า แมตช์หน้าเจอกันใช่ บอกว่าชนะอีกทีนึงก็ไปปารีสตัวเนี่ยไปชนะสายล่างแล้วกัน แต่ถ้าสมมุติว่าเป๊ปเนี่ยชนะทีวาก็จะได้ไปปารีสแล้วใช่ไหม การันตีแล้ว แล้วก็ไปผ่อนตอนเจอทารอน ไปผ่อนเฉยอ๋อรีแลกซ์ เก็บ ใช่ไหม แรงไปแล้วไงเก็บแรง รีแลกซ์เพย์ฟังดูดีนะซาวกูดนะคือก็เป๊ปก็แบบเล่นให้พีเล็กทุกโต๊ะได้อะใช่ป่ะเพราะว่ายังไงก็ได้ไปใช่ไหม ก็เลยไปล่ารอยยิ้มแทน เงินแสนนี่ไม่เอาเลยใช่ไหมได้แชมป์อะ รอยยิ้มพี่อเล็กสำคัญกว่า รอยยิ้มแต่ผมว่าเป๊ปน่าจะชนะทีวันได้ปะ เป๊ปน่าจะชนะ ไอแตกไม่น่าไหวอะช่วงเนี้ยแตกบนฟอร์มแบบฟอร์มตก เมเทโอไม่ได้เสกเหมือนเมื่อก่อนแล้วตอนเนี้ย วิดีโอไม่เสกเดี๋ยวทีเฮดจะเสกให้หลังลั่นๆเลยแบบนี้ถือว่าทารอนตื่นทุกคนเลยดูดิเจอทีวันดีกว่าครับ เพราะว่าเหมือนทารอนจะรู้ว่าทีวันมีจุดอ่อนอะไรอะผมชอบการที่เด็กมันกดเฮเว่นเนี่ยมันดูมั่นใจเลยจูราสสิกมันอยู่เอเชียทีกเองเหรอวะโคตรใกล้บ้านผมอะผมเคยไปฉลองปีใหม่ที่เอเชียทีกอยู่ปีหนึ่งอะแล้วแบบว่าพี่รู้ป่ะ
พอเขาดาวน์เสร็จว่าช่วงประมาณกลับบ้านเที่ยงคืนครึ่งเงี้ย คนออกมาจากเชียร์ทีเอเชียทีเป็นหมื่นอ่ะแล้วไม่มีรถอ่ะ ใช่ต้องเดินไกลๆหารถอ่ะ ผมเดินไปเป็น10 กิโลอ่ะเพื่อที่ไปหารถขึ้นอะแล้ว10 กิโลไม่เท่าไหร่ เปิดมาแท็กซี่บอกว่าวิ่งจากเอเชียทีไปพระราม2ตรงสมุทรสาครอะถ้ากดมิเตอร์มันประมาณ150-200 บาทไม่งคิดผม1,100 อืม ไม่งั้นก็คืนนั้นก็เดินกลับบ้านเข็ดเลย จริง จะรวยไปไหน ก็เอารวย เวลาไปคอนเสิร์ตพี่เจอตลอด ขากลับอ่ะแท็กซี่ฟันแบบฟันยับอ่ะ เฮ้ย เราเป็นคนจีนเนอะ ไม่น่าใช่เหรอพูดภาษาไทย ปิด PTS ไปเลยขอ20เลยได้ไหม เฮ้ย เนี่ยนี่ไงกรีมมันมาจริงด้วยผมเห็น คารอน แวบ ไปญี่ปุ่นแล้ว ๆใช่ไง แต่ยังไม่ได้ไปแชมเปี้ยนเนี่ยต้องช ถ้า นะ แพ้ไปโรเวอร์ไฟนอลถ้าชนะไปแกรนด์ไฟนอล อืมกริมวอล 많이 먹고 특히 홍대 지역을 좀 자주 돌아다녔다고 얘기를 하면서 좀 굉장히 สอง 좋은 เกาหลีโดน 기억을 ทารอน 많이 ส่งลงสาย 만들고 ล่างหมดเลย 많이 만들고 있다고 얘기를 하는데요. ดีเลย ให้ 이렇게 เกาหลีไป 분위기 ตัดกันข้างล่าง 까지 오게 됐고 약간의 เหลย 드라마가 เกาหลีหนึ่ง 오게 됐었는데 ไม่น่าเชื่อว่าเพย์ออฟจะมี 혹시 เกาหลี 선수나 팀이 3 ทีม 있는지도 นะ 물어보고 싶네요. So here you are. You know, we're welcome to the Pacific venue. เดี๋ยวก็จะมี Is เกาหลี there ขึ้นมาจากสายล่างหนึ่ง player ทีม that เข้า you really like to ไฟนอล watch มา or you really like to play with maybe in the ranked? โอ้โห Yeah, Jing. Jing's been fun. ทีมสายล่างดิ DFM กับ RQ นี่คือแบบ survival จะจัดอะอยู่ในดงเกาหลีแบบ 4 ทีมหมดเชีย No, they got on later. Jing almost, but I got off right before he got on. Hopefully though. นี่คือช็อตพิสูจน์แล้วนะ RQ ว่าของแท้หรือเปล่า เป็น Korean Slayer ที่แท้ทูหรือเปล่า 참 좋아하는 선수라서 그래도 여기 한국에 왔으니까 좀 아시아 서버 하면서 이 선수들이랑 같이 상대로 경기를 할 수 แต่ 있었냐라고 ผมว่า Gen.G ขึ้นมาว่ะ 근데 찡 선수가คิด 로그인을 อย่างนั้น 하자마자 이제 그림 선수가 로그아웃을 해야 돼가지고 아쉽게도 상대로 만나거나 팀으로 만나지는 못했다고 하는데요. 그러면 คืนนี้มี M8 เลยนะ เจอกับ TH ใช่ป่ะเย้ยให้ใคร TH เนี่ย เฮ้ยไม่ให้ไอ M8 อะคัมแบ็กเลยนะเอาไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ M8 ไม่ใช่เจอ TH เหรอ หรือว่า GX GX ไอ GX นี่ที่มันคัมแบ็กเฮลิติกนี่หว่า10-0อะด่านสปีดอะจำได้เลย อยู่ดีเฮลิติกก็ตลก M8 เจอวิทย์อะผมเจิมเลย ผมให้ M8 วันนี้ M8 จะมาล้างเคิร์ดแบบซินเซียน
จะได้เจนจีนะ มันแมปดิฟมันราวดิฟมันบวก25แต่แม่งดันเฮดทูเฮดแพ้2 ทีมที่มันอยู่ข้างบนหมดเลย โคตรเศร้าเลย ทีมอะไรนะ ไอเจนจีอะก็มันราวดิฟมันเยอะที่สุดแล้วในกลุ่มมันอะแต่ว่าทีมที่อยู่ข้างบนมันคือทีมที่มันแพ้มาหมดเลย อ๋อ ก็เลยเฮดทูเฮดแพ้ลงไปอยู่ ไปพลาดหนองชิมไหมวะไม่งั้นเข้าอาจจะเข้าที่1แบบเฉียบๆสักพักสายล่างคนที่เข้ามาท็อปโฟได้คือ DFM คือเอาง่ายๆอ่ะสายล่างทารอนนั่นแหละเปิดให้ดู สายทารอนตัวเนี้ย คือขอเลย ขอแค่ชนะ อันเนี้ย หรือไม่ก็ถ้าแพ้อันเนี้ยล่วงลงไปก็ชนะแมตช์เดียวอ่ะคือมีโอกาสแพ้ได้1 ทีอ่ะที่ว่าที่จะเก็บ1 วินอ่ะไปแชมเปี้ยนแล้วแค่นั้นเองเพราะว่ามาอยู่โลเวอร์ไฟนอลแล้วตรงเนี้ยขอแค่นั้นเลย น่าจะได้นะคงไม่แพ้2 แมตช์ติดหรอกมั้งขอให้เอาง่ายๆอะให้เคิร์ดฟันปลาทำงานก็ได้อะเอาง่ายเลย DFM เวียท่ารอนรอบชิง แต่ทีมนั้นคือปีมันยังไม่แข่งเลยโหเราเจอแรงมาก ต้องฟางขอบคุณ16 เดือนครับ ไม่เจอกันนานไปไหนมา มาแล้วครับ ล่ารอยยิ้ม ตอนนี้เรามีโอกาสที่จะเห็นทารอนได้ไปแชมเปี้ยน มาแล้วครับ ลิบลีไม่ลิบลีค่อนข้างจะชัดขึ้นเรื่อยๆ โคตรเน้นอ่ะ มันแมตช์น่าจะเป็นที่แมตช์ที่ทารอนเน้นที่สุดอ่ะ กลัวจะกดดันตัวเองอันนี้วันนี้พี่เมทิโอเขาจะเอาให้ปะเอาแบบไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนอ่ะ
ใครกินอะไรข้างหลังมองเลยมองหน้า กินสิ เมทีโอโกรธมากๆตอนนี้เมทีโอโทรหาเทนแล้วเฮ้ยวันนั้นชนะเปเปอร์เล็กได้ไงวะเทนก็บอกว่าเฮ้ยวันนั้นแอบเอาคอปท็อปน้องจริงไปซ่อนน้องจริงก็เลยฟอร์มตกซันเซ็ตอย่างนั้นเหรอซันเซ็ตบายแอสเซนจริงๆสมมติว่าถ้าทีวันชนะเปเปอร์เล็กแล้วเข้าไปเจอทารอนใช่ปะก็คือ แล้วถ้าทีวันไปแพ้ทารอนอย่างนี้คือทีวันไอทารอนเป็นโคเรียนสเลเยอร์ของแท้เลย แล้วก็ได้ไปเลยทีนี้ แล้วก็ขาดแค่ชนะเจนจีอ่ะ ไม่งั้นก็เป็นไหวกับเกาหลีหมดอะเกาหลีเหมือนทีมอื่นจะแพ้ทางเจนจีพวกทีมเต็งๆเคล็ดลับความอร่อยมันอยู่ที่อะไรวะฟ็อกซี่ไนเหรอ GEN.G อะเนาะ เคล็ดลับความอร่อยอยู่ที่โซโล่เว้ย ต้องโซโล่อะ พี่ว่า2 ทีมที่ได้ไปด้วยคะแนนนี่จะเป็นทีมอะไรบ้าง เป็นเล็กหนึ่ง ทีวันเนี่ยลุ้นด้วยใช่ป่ะ ขอดูก่อน โอ้มันกินมันเริ่มของหมดแล้วดิพวกเนี้ย ดูอย่างว่ายังได้เรื่อยๆอยู่ แต่ดูเหมือนปีหน้าจะเป็นลาเกียมาแทนมันกินเป็นทหารเขาว่ากันนะ ใช่อะ แต่ผมว่าไม่แย่นะ ได้ลาเกียมามันเหมือนมันเล่นด้วยกันมาอยู่แล้วอะก็แค่คลายตะขาบให้ลาเกียไป T1 น่าจะเป็นทีมที่ได้พอยต์ทีมที่4ที่ได้ไป ตอนนี้มันแทบจะชัดแล้วนะว่าแบบ มีแค่5 ทีมที่ได้ไปที่เล็งไว้ตอนนี้ ทีมอะไรแล้วมันไป มี ที่ 4ไม่ใช่เหรอทำไมถึงเล็ง5 ไม่หมายถึงเหลือ 5 ทีมที่จะมีลุ้นไง อ๋อ มี น้อง ใคร ชิ บ้าง มาน้องชิมาคิวไม่น่าขึ้นมาถึงอยู่ละก็เป็นเล็กที่1 DRX GEN.G ทารอน แต่ทารอนคือต้องเข้าชิงอย่างเดียว ถ้าทารอนไม่ได้เข้าชิงใช่ไหม ก็เป็นเล็กที่1 DRX GEN.G 4 ทีมนี้ ถ้ารอนสามารถแพ้ได้ทีหนึ่งอะแต่ต้องเก็บวินให้ได้อะวินเดียวเท่านั้นอะคือขอแค่แมตช์เดียวฟอนทวิตเนี่ยฟอนทวิตว่าอะไรจริงๆมันโดนคัมแบ็กตั้งแต่ราวที่แฟตแบ็กมันยิงศพเป็นเรื่องเลยสักพักทีมที่ได้ไปแชมเปี้ยนมี DFN หนองชิมเข้ารอบชิงด้วยกันหนึ่งคู่ไอ้ที่เหลือไปนับพอยต์เอา โอ้ ไม่ได้ดิพี่มันเจอกันแล้วรอบหน้าเนี่ยหรือเปล่าวะหรือใครไปเจอเจนจีนะ RQ นี่หว่าต้องไม่ใครก็ใคร ผมชอบรูปใหม่ของทีวันวิดีโอยิ้มอะปกติหน้าจะขึมปกติหน้านิ่ง อันนี้โดนบังคับนะ ถ่ายรูปให้ยิ้มหน่อย
DRX ไหวกับ GEN.G ป่ะตอนนี้ ไม่ไหว ไม่ไหวเหรอ ไม่ไหว ทรงวันนี้มันดูหลุดฟอร์มนะไอ้โกะ DRX ตอนนี้น่าจะแย่สุดแล้วใน3แบบ3ทีมใหญ่เกาหลีอ่ะ ไม่นับ2ชิมใช่ไหมไม่นับ ไม่ จี นับ เนี่ยชนหมัดเหรอ คน แห ดิ มออตั้มบอกเฮ้ยโหถ้าพี่อเล็กไม่ชนกูนะนี่ไม่รู้จะทำหน้ายังไงเลย ทำไมพี่วิกถึงให้ทีวันวะจริงเหรอนี่พี่อเล็ก อุ้ย นี่แบบอื้อหือพี่เล็กบอกอยากเห็นฉันไม่ยิ้มสินะจะล่ารอยยิ้มกันซะละ 90%เอาจริงทีวันมันแอบซวยอยู่เราไม่มาเจอเปเปอร์เล็กเนี่ยพี่ว่าออทำพูดว่าอะไร บอกว่าจำที่ซ้อมไว้นะ ที่ซ้อมไว้เพราะวันนี้ตอนเทคพอดจะไม่มีอะไรพูดทำให้ เอา เต็มที่ มันก็ไม่พูดอยู่แล้วมันเทคพอดกด แล้วที่เหลือก็แยกย้ายเอ้าพูดทำไมวะ เมื่อกี้เราทำบอกว่า ถ้าทำเอายกมือนะ แต่กูไม่พูดนะ ให้เมทีโอสั่งแทน เมื่อกี้เห็นพี่อเล็กยิ้มแบบสงสัยจะโดนล่าว่ะแมปแรกเนี่ยต้องมีสักวินหนึ่งที่ล่ารอยยิ้มไม่ไปแพ้ใครมาวะซันเซ็ตเปเปอร์เล็ก อย่าว่าแต่แพ้เลยเล่น1 ครั้ง 0แพ้เซต้าเหรอ เซต้าว่ะโดนเซต้าไป2-0 ว่ะตึงๆวันนี้เมทิโอได้วิชามาจากเทนแล้ว พี่ได้วิชาจากน้องอ่ะนะ ผิด เออ สูตรแล้ว ชนะ อะ มาเซต้ามันเล่นโดยไม่มีแรงกดดันไงเพราะมันรู้ว่ามันก็ไม่นี่อยู่แล้ว ไม่ได้เข้าเพย์ออฟก็เลยแบบใส่เต็มเลย ไปเป็นเล็กอะ เออ อยากเห็นอเล็กยิ้ม เล่นแบบชิวๆไม่คิดอะไรเยอะกลายว่าเล่นดีครับ ไม่มีแรงเครียด ไม่มีแรงกดดัน against RRQ. อะไรแบบได้ไปญี่ปุ่นกลับบ้านสงสัยอยากพักไว้ I certainly am. กลายเป็นว่าปีนี้ DFM ดูมีภาพกับเซต้าเฉยเลย Feels like a very inverted Let's go. draft coming through T1. Yeah. Been favoring that bind overall. Looked, pretty good on it อิ versus ซูบอก RQ. ขอบคุณครับ Just a ที่เลือก day นีออนมาให้ ago. ผมเล่น But they opt to go to Sunset. PRX opts to go to ผม bind. พร้อมที่จะเป็นตัวโดนให้พวกพี่ๆแล้ว Having some ideas, some plans to try to deal with the ตอนแรกมันสลับ shenaniganry กับบัต from ร the ใช่ไหม opposite side. มันก็เล่นนีออนดีนะทำไมมัน อยู่ดีเยี่ยวสลับโล He's น gonna be shutting the mid door. แล้วไอสูมันก็ดูคล่องด้วยนะโยรุอะ Seeing what they might be able to figure out over there. Some early อุ้ย damage for the contest over at a กระโดดควงหลบ 1 ที เข้าวาร์ป just has to get out of dodge. That's one of the things that we were seeing versus ชีวิตเดียวรู้มันแบบ Yeah, when they เปลี่ยน went ตาย through กันไปอะ the smoke over at a รอ shot ของ and เลย past each วอ other. ลแบบแนท
That sent me just a little bit with how that pistol round unfolded. But now we reset things over towards the A side. And it's all 5 members from เฮ้ย T1. แต่วอลนี้เป็นเล็กเล่นบ่อย Comes down to the timing จำได้ of what ราว they ที่ do มัน here. ซื้อ Forsaken น้อยอ่ะ just แล้วแบบ playing เล่นส spot ติงเจอร์วอล over ปิด at ไซส์ครึ่งห side นึ่ง of แล้วเล่นแคบ things. เอา And โคตร impact กับวอล smoke เนี่ย gives you an idea for T1 that they have no idea how close you've gotten to this site. Yeah, I think that they still have เอามา you เปิด so ตอน back. รีเทคได้ด้วย Check in though. Forsaken catching a glimpse of Meteor. Still not necessarily telling the Ui, full story, but as they hear อย่าลืม the เข้าดิส neon คอมมู now, นะครับ making Valorant noise ของ on เรา the ใคร site. ที่แบ จะ บ ปล่อยที They วัน will ได้ know that สาย they've แบบ given up a good amount of space here for นิ่มๆเลย free. นี่ So plant in. ติดตามข่าวสารได้ รีเทค55ครับ จอยมาครับ There's a paranoia. มีพารานอย Forsaken. And something with that เฮ้ยเดี๋ยว result ผม online ให้ too. ผิดไม่ต้องจอยไม่ต้องจอย Boombot to try to lead ที the วัน way. ก็มีพารานอยรอสวนเหมือนกัน Take it โอ้ down. โห Jing is able to find Stack ไม่ at the จอย same อัน time. นี้ And that's a fantastic start here เป็น for เรื่อง PRX. ผิดอันผิดลิงก์ผิดลิงก์ Trying to get this ball Hey, rolling. Jordan. Meteor will plant his feet and Ui. find one. It's plenty of damage dealt here to the players on PRX, but they just do not have the numbers now to T1. เหลือเคโอเดียว Little bit of spam interrupts the defuse. The swing out, and Ui. Forsaken will have it done. Opening pistol goes the way of PRX, and that's something that I don't get to say very often Yeah. because the metric for them has not been that strong. I was going to say, PRX, a team that has been abysmal in the pistols this stage, second to the bottom. And they come away with a pretty good retake on that one too. Everybody fighting over in the alley, hitting their อย่าแปลก shots. The ตานิดหน่อย paranoia นะแต่เป็น timing เล็ก as ได้ well บุญ from Forsaken, I think is really good to just force T1 back in towards the elbow. They silently got up in towards the site, but I'm kind of looking at these sort of 5 versus 5 avenues where โอ้โห I want to เป็น see T1 get a little bit more proactive. I need to see them not play for the retakes, essentially, not play for those positions where they're equalized, because RRQ, for example, were extremely happy to play the retakes. T1 need to get a little bit more aggressive on attack and hunt for a couple of those kills a little bit earlier ก็ได้ on. นี้ก็ 2-0 เลยครับ This round, though, of course, is just going to be the pistols. ก็ถูก And ดิสแล้ว that's นี่ห gonna ว่า be Meteor now. Lốcเลยผม Displaced on that flank attempt. เข้ามาครับ Good kill เรา for จะมี Jing. กดเข้าดิสมาเรามี Recharges away ข่าว from that first showstopper of the map. Get crashed into the corner, but given Devi's position, could just swivel out from market and be able to find a punish there very quickly. เฟนติกมันจะไหวจริงหรือว่าแช It's มเปี้ยน feeling like it's going to be a meat grinder here. Yep, push forward. คิดว่าไม่น่าถึงแชมป์ Oh, no, no, bien, Joe, Is champ. there to go ahead and fill the void. เริ่มเปลี่ยนใจแล้ว And with the classic drawn down, Devi will get involved. พี่มันเล่นกับใครมันก็สะบักสะบอมหมดเลยไม่เหรอ ใช่ Everything มันไม่ค่อยมีเกม important ชิว carried ๆ forward อะ here. มันก่อนนี้คัดจักจัดให้อยู่ Forsaken's just keeping คัดจักมัน everything ไม่ in ได้จัด check ทุก over แมป at ปฏิ that ปัญ A หา side เลย as well, right? When you've เออพอมันเจอแมตช์ตึงๆมันก็ towards Meteor from หลับ เงียบอยู่ เออมีไอเจอร์ลั่นแมตช์ตึงๆอะ You've got Jing then flexing over towards mid. ไล่เจอพอเจอแมตช์ชิวๆดันไม่ลั่น The rest of the squad is just looking over at the B site. Very standard moving around the map for PRX to just dot those I's and cross those T's. Now we get into the first rifle round for T1 to see what they're going to be able to find on this attacking side. ลิควิดของ How แท้เลย active maybe Meteor is going to be able to get on those lurks. How punished he's ไม่โดน gonna หลอก get, ใช่ไหมลิควิด or how free it's going to be. ไม่น่าโดนตอน ผ นี้ ล มัน งาน โห ดี ด มา มาก ทั้งปี เลย ฮะEMEA เป็นโซนที่แข็งแกร่งด้วย We are playing Buzz โหด too มา on ก this อ่ะลิ Yord. ควิดตอนเนี้ย Want to see some good movement around his position. Speaking of movement, เอางี้ดีกว่า มันถึง ถ้าลิควิดเจอเซน found. And deep. ลิควิดเจอเซนเนาะ Now very well aware of this as Patman น่าจะ liquid นะตอนเนี้ย poison orbit Devi. Able to find เออ one for a second. โหดูแพลน Kill. Patman will get caught. Now you've got Forsaken deep around the back, displacing Buzz. As it's a 3v3. Push forward here from Izu, but he's going to get jumped from behind. อิสุ Guards that spawn, and that's น่าสง really สาร what's ใช่ happening here from PRX. โดนเสียงหลอกล่อ Very solid chance to maybe try to find this bonus conversion as Jing just tucks back Hey. around the corner, but Stacks will be able to flush him out. โอ้โห ไม่ควรเกิดขึ้นว่ะช็ ส อต แต็ นี้ กมันพีคจังหวะแบบน้องจริงกำลังจะโดดอ่ะ Meteor down to 3 HP. ยากเลยครับแบบนี้ โอ้โหแล้วโลด้วย Stacks is there on น่า top. ยิงไปเลยเมื่อ โอ้ กี้ โหเออ Avoiding เพื่อนไม่แจ้งเหรอวะ catastrophe. Still หรือ a ว่า good amount ไม่ of รู้ damage วะ dealt here by PRX, but T1 do deny that bonus conversion. Yeah, เม็ดเดียวอะเมื่อกี้ยังไงก็ตายอะ All of that mid-aggressive space that catches Patman off guard specifically as well. And in the 3 versus 2 is where I kind of put a little bit more of my focal point. You've got the flank from Forsaken coming on through, but it's Stacks and Meteor here through Boba. The satchel's not really working out. Jing, it's a little bit sent in that situation too. And Stacks is just going to be the protector at that point for the team. So early on the board here, สงสารโต๊ะพี่อเล็กเลย massive lead for one team at the very beginning. But it does put a little bit more of a premium on PRX in this round to balance the economy and answer back. You've already got the Sheriff of Devi, and you've lost 2 members. That's Okay. a great response shot there from Izu. Shrugs off the shot to the chest and just gets rid of something. Still the showstopper chance for Jing to be the danger man here in
this round as first contact is there against Buzz. Does manage to find that จริง kill. กลับมาเล่น Vandal แล้ว Pulling เหร out อ the rocket does start becoming a bit more enticing. All the kills so far as well. The corner peaks, right? Up through top mid, up through elbow. เป้านี้คนเริ่มกลับมาเล่นเยอะแล้วนะ เป้าไหนเป้าจุดอะนะ Up though towards Yeah, elbow. Does Jing จุด have แล้ว an มีเอาไล idea? น์เนี่ย Does his spider senses start to tingle? เดี๋ยวเลิกเล่นกันแล้วเป้าดอง The device pathing at the moment could just swing back Ui, into mid if they assist. Ford It's man gonna beต่อยเหรอวะ safe enough, but it's a really good clear of the corner. Izu instantly dispatching Jing, and with that, time is starting to tick. So it seems like Divine not going to be going to try to play in for that. แต่จริงๆฟอร์สก็ไม่น่ามาโพสทวิตเตอร์อะไรแล้วนะมัน That จบ should ไป have แล้ว been a อะ spot. Paranoia going to be set. Yep, full blind coming through. DH gets the kill, and Meteor holds it down street. So 2-2, and T1 answering back quite nicely. That was really well done from them, just going a little bit silent, creeping on up. You know, sometimes you see a lot of teams play on the back of the utility to start to re-clear a lot of corners, but T1 always having this idea. They want to re-clear without drone, without dart, go together in numbers. It's something that when it comes to the Haven map as well, it's something they love to do over at A Lobby, for example. They love to re-clear without utility, just go silent and do it. They've exercised the same sort of positioning here over towards A. It's going to draw in PRX to maybe get ahead of this information a little bit earlier on soon, instead of just letting T1 come to you. Now you've just got the rifles for T1. Can go on a bit of an expedition. So creep down the spot there on the Jing. Is able to just go ahead, backpedal away. Patman holding with the pixel angle. Now looking to try to reposition with a relay bolt. Should still connected. Izu not able to find him. But Meteor Meteor certainly nitai, does. Keeps Izu. him covered, but Divine quick peek finds the shot. Sends out Rom. a slow orb. One on either side. Neural Theft gets the reveal. He's gonna try to tuck in the corner, but Meteor just here behind. And with that push, he somehow doesn't find him. Something does seem to take it down. Eventually, he'll flush him out. For a second, it looked like maybe Divine had slipped the net just enough to be able to turn the tides. Does not. It's a casual shot from Stacks. Look down, Forsaken. Jing now with everything to do. And will end up falling. A 3K here from Meteor. 3 rounds for T1. I was looking at what was available going in towards that round as well for T1. They had 3 members, one away from an alter pace. Or 2, in fact, as well. And they are getting ever so closer. They used the neural theft in that round, but they've still got access to some in the next round and some more coming online. Does look a little bit scrappy in a lot of those duels from the T1 side of things, but again, it is Stacks to sort of stabilize and Meteor as well. Really well done from them to pick up a lot of the pieces. It was just the any eco though, so this time we'll get a bit more of the investments coming through from the PRX side. So ว่ะ close to the ultimates นี่มันแชมป์เจอแชมป์นี่ well, with some available. So it's gonna มัน be เจอกันบ่อยนะช่วงนี้ an opening duel. ตอนแรกก็เล่นในกรุ๊ปเลย Losing life on PRX, for example, where is it going to be lost? Can Devi get up a resurrection? Still have another go at the round. Back into the buy. Hunter's Fury online for Stacks. The res is there. Let's see if those should come into play here as something is just trying to maintain control of mid. And we've got two spots from either side of the map. แต่ฟอนต์มันโพสต์ว่าอะไรนะ Over at the B site and you're playing doubled up over ขอ at เผือกด้วยดิ for PRX in a high low as well. หิวก๋วยเตี๋ยวแล้ว Devi on the crouch. Was about to swing into this one, and yep, that's just โอ้ going to be instant sprayed ยิง out. ไวมาก อุ้ย เชื่อ Divine Double able to damage kill ครับ away. ของเขิงไม่ใช้ก็ต้องโด Rather น have นะ had that go on the Patman as well, given เข้ามา that แบบ we get ปลั๊ก the ไก่ pit online, but เข้ามามักง่ายก็ต้องโดนหน่อย change what's already happened, so we'll just look to try to maintain a vice grip here on this A site. ไฮไลท์กำลังอยู่ในสโมก Something for now. ไงดี Slotted ยังไงดี into the cubby ยังไงดี pit. อุ้ย Peek from Devi is going to be เอา clean. ดีนะไว้ Finds the kill to Izu. Stacks gone. Meteor still trying to fight back. Gets them into a เฮ้ย 2v3. เวทีโอมันทำงานว่ะ Izu try to swing forward. Finds the เป็นเรื่องเลย headshot. นั่นไง Showstopper. นี่อ่ะ Jing able to avoid the line share of that นี่ damage. ไง Keeps ทำงาน himself ต้องเจอ alive. ของหนัก It's DH. Doesn't go for the อุ้ย push. ปืนโผล่ด้วยเมื่อกี้ เฮ้ยเสียเหลี่ยมนี่เสียเหลี่ยมเอ้า Position, the chase coming through Forsaken. จะว้าร์ปไป Trying ไหน to ไม่ find รู้ดี him. นี้เอาเจสัน But รู้ครับ DH, this rookie has been putting up figures for T1, and he continues. We're talking about rookie of the หรือ year ว่า in this game, right? We got new ฮารอนจะได้เจอ players T1 จริง for that one, right? Dai, for example, but DH has been a player that I've been so impressed with time and time again. มัน PRX พลาด in this แล้ว round มัน as กลับมาได้ well. ไงวะล่ะ They get the opening frag, that resurrection available, but there's just no opportunity to be able to really พี่ use เล็กเรียก it. คุยแล้วนี่ As T1 are getting really in towards the site, Meteor's doing some damage again. I thought that DH was spotted by something with the gun barrel just poking through the dark cover, but not able to just triangulate the kill, or rather Jing to be able to triangulate the อุ้ย kill. วันนี้มูดดีด้วยทีวัน Battle of the Omens at the end of the
ไปปรับมาแน่เลย ดูซ้ายบนพี่เล็ก เริ่มมีน้ำโผล่เล็กๆ ตอนขึ้นเวทีมาแรกๆยังยิ้มอยู่เลย ไม่คิดว่าจะโดนล่าเร็วขนาดนี้ เปเปอร์เล็กยังไม่บุกครับยังไม่นับนี้พี่เอ๋ยน่าจะช้ากว่าเปล่า Continuing on then, getting melted in a lot of their executes. What was working against DFM and some of the other teams was not working against RRQ, for example, yesterday. They weren't able to really muster up a lot of success, and then they were able to flick the switch a little bit. For example, when Meteor starts to come online from the Rocky 1 to 10 start on Haven, they really start to pick up the pieces. A bit more fast-paced action, though, with this space towards elbow for them. Good crash there, Jing clearing it, so now they know his position. Get out a little bit wider, but with the Boonbot getting taken down, Jing just has to backpedal. The Paranoia now going across, forsaking up over the top of the box, is able to find Meteor, but quickly does get traded back. T1 just seemingly having the upper hand here at every twist and turn. Now come in with a player advantage, as well as the weaponry. Yeah, just 3 sheriffs to have a go at it. Get their way forward, maybe. Weapon from Forsaken can be recovered, so Divide does manage to scoop up that Vandal. A little bit of counter spam. Also shock dart forward, Izu falling down to 70, but Batman now dead, pushing his way แบบนี้ out อา of การไม่ that ค่อยดี smoke. ว่ะ They're walled in, they're worried about somebody pushing up from this angle, but everybody's saddled right here on the site. And something will not be able to find the shots. It's damn near flawless, as T1 not allowing the timeout to lead to a thrifty. Get a nice, cozy 3-round lead. Got to be around for PRX coming in the next one. It was the option, of course, of PaperX to start on the defensive side here. Will that come back to bite them? After in the last series, we saw Talon start on attack time and time again, getting some good successive runs. We're seeing T1 right now on this attacking side, getting some great successive runs. Just able to really dictate the pace currently. เฮ้ยเล็ก Stop. So now this is going to be a very crucial round for PaperX. Stop. Stop อะไรอ่ะเฮ้ย Just missing Jing แย่แล้วเล็กโอ้โห That's Stop. a good start. Maybe enough to calm the nerves here of Alex. Just ใช่ for ครั a บ few ดี seconds. เฮดยิงเล่น You ยิ่ง don't ดี want ครับ Forsaken to stop if he's going to be doing that, but you know, there's plenty of time for the wheels to still come off. น่าจะได้สักหนึ่ง Damage in วิ there. คม Divide with a really nice นา shot ไว้ to intercept the sliding Neon. It's Hunter's Fury. เอาโลออก Divide เอ้า just โดนด้วยแหละ forward onto the site. เพื่อนยังมาไม่ถึงรีบ No จัด information, but Forsaken continuing to excel here in the round. Meteor now with everything to do. Boxed into เดี๋ยวเรา the ไม่ corner. ทีโอมีบาร์แพ็กด้วย Jing เหรอ will spam him out. ของจริง PaperX ของจริง stopping this 5-round win streak. Stop. Denying T1 from making it นี่ไง 6. เริ่ม Very เริ่มไม่ ambitious ตลกแล้ว to ต้องเอา find a จริง peek เท่าไหร่ in towards the site when you know your opponents have flooded in towards and you don't have a lot of that already scanned assistance on the site too from a recon dart from something, for example. He's Hunter's Furying a couple of angles for you, so I kind of understand the idea just a little bit, but it is still very risky. You need to mitigate these risks a little bit as PaperX because you're already seeing T1 kind of have some really good visual ideas on how they want to pivot around the map, how they want to try and give themselves some better favor. And in the end, that results in a 1 versus 2 for Meteor that he does end up losing. ตรงโฮ เฮ้ยมันสแกนอะไรอ่ะ Swing onto the corner. เอาเฉพาะใกล้อ่ะ Jing เนี่ย หรอ felt like he had everything served ใกล้ up โด to น him หม on ด a หนี platter. ไม่ได้ So going to be a tiny bit of damage there on the DRX. อุ้ยแล้วทีเผลอ อุ้ยเจสัน อุ้ย Locks into the second shot and Buzz sprinting across to try to see what he can find. เอา He ที cannot เผลอ put TH into this one and out. มันบอก เอาเพย์แบบ Little exit, the swing on the เอาเพย์ corner, โคตรเยอะ Julius demise, back to back. มันบอก Big ออกจาก rounds เดเวนชั่น from มา Forsaken. เหลือคนเดียว เหงาเลย PaperX back into this เพื่อน game. Oh, เพื่อน that ไป duo ไหนหมด of จังหวะ Forsaken นี้ and Jing has always been so potent. Unfortunately, แวะเข้ามิติไปเถอะออกกลับมิติออกมา spotted หาย out หมด by the recon of Stacks. เจสันมัน Had จัด that not ช็อตอย่าง happened, นี้ให้ potentially ตลอด could เลย have got ทุก away เกม with เลย absolute murder. But Divide this time with the team peeks out and Forsaken. เจเลยบอก stop ไง ก็เลยต้องเอาแล้วไง Probably the most apt word you could มาครับ use. มาแล้วครับ Potent. Potent? Because can apply to good things, can apply to bad things. Yeah. เดี๋ยวอเล็กโมโหต้องจัดให้หน่อย Sometimes they're trolling together, sometimes they're absolutely excelling. This is very true. Well, PaperX have an opportunity here to double on
down. บัฟเพียเล็ก Triple on down, in fact, and equalize to the 5-5. But it's a bit more of a slower creep up in B main for T1 here. Slot Izu into the corner and still have Buzz off yonder. See if there's any extensions over at A main. Will be well poised to take the lead if they can close this one out here and tie it. The economy from T1's getting whittled away at from those previous 2 rounds. But is Fury now going to be opened up and Meteor dead. Jing up over the top there and Market able to find him. There's DH TPing in deep behind enemy lines. โอ้โห Still have Forsaken here. ได้โพซิชันจัดอะ Buzz, quick little double โอ้โห glance. Does manage to จบ find เลยครับอย่างนี้ something potentially now at risk of DH. มารอแล้วไงเฮ้ย Goes forward to try to get that util out. Something is able to go ahead and identify him and get that kill. พอพี่เอ๋ยบอกจบ เป็นเรื่องนะ โดนทำวิ่งเฉย It back to a 3v3, but Rez แต่มา is 3-3 available. And ได้ they're อยู่ already angling to get this flank ตา out ไว to มีชุ secure บ the space to be able to get Forsaken back online. That gives you options, that gives you เพื่อน smokes, กิน that ให้ gives จาก you ข้างหลัง from ถื the อเครื่องก่อน shadows that you can just ult into the site to get information. I think a figure the clone just went off there from Buzz. พี่เอ๋ย to เอา try ให้ to แบบเป็นเล็ก get some interest back over this. You can see the ping coming through, but given the numbers that they have, still feeling confident to just pull the trigger on แล้ว that มี Rez พาราน and อยครับ pretty much confirm that Buzz is พารานอยยา not behind them. It's just right in front. เฮ้ย He's whipping his shots. Push out of the smoke. Izu gone. Showstopper. Just looking to try to narrow things อ้า down. ว เหลือที่เดียว แต เห ก ลือที่เดียว Swings around the Is he back. down? Yeah, has the right idea, but they've done enough to go ahead and push Stacks away from this one. So the Definitely. fuse can come through, and that's going to be a very good economic round here for the side of PRX, holding on to 4 weapons. They're quite on the nose from them at the end of that, to be completely honest with you. Just angling for that resurrection on towards Forsaken. You give yourself more options with the smokes, with the numbers. I love the position from Jing, not yet utilized here. Catching Meteor when he uses his own cage in the market door. It's generally a tell from him on the timing for a B ซับติง split. มันดูไม่ลั่นเท่าตอนเจอ Really ทารอน well เลย navigated for the retake together. แต่ for ว่า a เรื่อง little ความมันเป็น split. โซว่าด้วยแหละ And by himself and มัน Forsaken อยู่ you ที่ can โล see ด้วยบางที him watching the บางที flank. ก็เงียบ So ไปเลย really ถ้าแบบ nice ไม่ได้เล่น done from ดู PRX เอล for อะ the โอ้โหตอนเล่นโยรูนี่มันบ้าจัด เหมือนมันเข้าถึงโยรูได้เร็วดีนะ เจอสต็อปของพี่อเล็กไป เอาจริงนะ เสียงสต็อปมันเข้านี่แน่เลย เข้าหูนักแข่งอะตังจัดอะ stop ต้องแบบว่า รับรู้ได้ถึงรังสีอำมหิต เสียงอะไรสต็อปปะตื่นกันหมดทีนี้ ถ้าเกิดว่าไอแบบว่า stop มาแล้วตะโกนมาจากห้องนักแข่งอะทะลุแบบทะลุไอหูฟังเก็บเสียง วินรู้สึกไงวะวินไหลเลย มีไหลเลย shoot in the server. See there on the screen, timeout win. It's exactly what I was actually going to talk about. ยิ้ม T1 ทีไร are โดน the ต team ลอด that has พี่เล็ก converted the most rounds after timeouts, and especially now that they are backed up with rifles as well, not choosing to call it off the eco variety. See if this fast play over towards the A side is going to work out, if they're going to continue against it. Otherwise, I'm reading wrong. Oh, this tiles crunch. We staved off though. It's good. เอ้าไม่ได้เช็ค DH just straight forward. เอ้า เชื่อปะ Jing holds his เหลือ own. เชื่อดิมันโดนใบไงไม่ได้ยิน Comes เสีย up ง with a second. I mean, I've seen him ace from this position, so you always have to respect it. เหลือแต่คนเดียวครับ T1 do ทำให้ not. มันยาก Suddenly, that is Stacks just spammed down through the สถาน smoke. การณ์สิ้นหวัง PRX, ฮะ a great set call off น้อง the จริง back ได้อ of ร่อย T1's เฉย timeout. ได้สองเลย Is that going to have too much of an Stop impact คำเดียว though วินไหล on เลยดิ the สี่ little scoring statistics for ส them ต็อ or ปปุ๊บ not? คือแบบไม่มีพลาดเลยอะ มันเป็นสัญญาณการบ่งบอกอะไรหรือเปล่า Players at the right position from PRX ให้เลิกเล่นได้แล้วอะ absolutely shut down the fast tiles play. Very nicely done yet again from PRX, 4 in a row. They've got a great little tailwind in their sails at the end of this half, and now they're bringing out the big boomsticks. 2 operators around the map. Assuming hot potato with the vandals on the floor or the ปวดสมอง phantoms. ซีกขวาข้างเดียวแค่นี้ Options nonetheless. Something looking for the jiggle punish there. Does manage to slide away. Oh, might send Izu in here with the overdrive. Get very rapid. Can't overwhelm something who was on the drone. Wide swing out from Buzz. Does have to make his exit off the drone hit, but yep, there's the buy. Striking now as Relay Bolt does connect. DH able to find the one, but something continues to fill this space in top mid. Just Izu and Stacks now. ไอเดียอิสุ Izu tagged down to 36 in the overdrive. About to เปิ expire. ดตีมาไม่ได้ใช้เลย You got a lot of things to scope out though over towards this A site too. Forsaken doesn't need to commit to a fight. Still has info available with the Omen ulti too, and Patman with the pit.
You've got a lot อีสุก็บวมอยู่นะตอนนี้ different pieces for a potential post plant here as PRX, so it kind of incentivizes T1 to go looking a little bit. Izu's low HP as well. Gonna have to hit these shots, but it's Pac-Man So quick. perfectly poised ยิงโคตรเร็วอะ to react. Paranoia about Oh, to go over Papa, the stacks, Papa. who is absolutely Death man. boxed in Death and screwed. Solid cleanup coming นี่แหละ through. ความ The โกงโอ timeout เมน call จังหวะ from นี้ T1 คือ not delivering the way that they คือ would บัง like. คับบังคับแพ้ PRX find themselves advantaged at the half. Yeah, there's มันต้อง half มัน at ต้อง the บัฟ beginning, แบบ middle, and end, really. PRX at the beginning, โมตัว T1 อื่น in ให้ the แบบว่า middle, หลากหลาย PRX at the end. แบบอย่างเงี้ยแบบ PRX sandwich. ให้บิมมันเล่นให้บ้าง Now we need to see what the exchange ถ้า of มันอยู่ดี arms มัน is เนิร์ฟ going พาราน to อย look แบบว่า like and how ถ้าไม่โดนหน้าก็บอด T1 แค่ครึ่ง are เดียว gonna be. Because you know the PRX are going to be playing on the back of that กากเลย momentum, นะ and now แบบบอดแค่เวลา for the ลด fans ระ that ยะ might เว be ลาลง joining ค us รึ่ in ง the เดียว series midway, PRX go over to the attacking side. อุ้ยเดี๋ยวมันโกง You มัน know โกง that's ไป gonna เนี่ย be พี่ดู W ดิ gaming. Yeah, it's going to be W gaming indeed, but that's widely throughout. จริงนะเวลาเล่นรู้สึกเวลาเล่นไอวอลมันเดี๋ยวนี้ชอบกดโอเมนรู้สึกเลยโอเมนแม่งเก่งอะ จริงๆก่อนขึ้นเวทีตอนชนหมัดเสร็จพี่เล็กน่าจะตะโกนนะ stop ถ้าบิมถูก2สตรีมก็น่าเล่นนะ They've been able to do it. A little bit too strong. Pistol round though. Double door stacking at the top of mid with DH in the Omen. สมมติว่าถ้าสตรีมบีคอนโยนลงไปแล้วใครวิ่งผ่านต้องจากได้ความเร็วด้วยเพิ่มเลือดแบบ150 stronghold for the very โอ้โห beginning at least. เกมอะไรวะน่ะ เหมือนได้โอเวอร์ฮิลของโคบ โคตรโหดอะ Quiet for now, but the player pushing towards main, but Buzz with a nice Yeah. shot is able to find Patman, start off the 3 กระ round. บอกครับ Potential lurking Viper is Forsaken, looking like he wants to just go over, swap out the pistol. I didn't see Patman actually utilize the toxic screen either from the very beginning, so holding that. He's waiting for information that he'll never receive. Yeah, well, that's true, but T1, they are getting proactive. Hold the numbers 10 advantage. แล้วมันดันกลาง Get an idea of what PRX are looking to do. Things quiet, the slow wrap through tiles from Izu. Gets caught. ทามมิ่ง Forsaken very quick on the draw. อย่างนี้ยากละ Good ทีวัน idea that they were hunting though, so you've got to go as PRX now. ปิดไปเลยตรงนั้น Cutting off the access here from Stacks as Meteor just strafing his way through. Forsaken wary about this position, but cannot do anything about Buzz. ปล่อยเสียง Just เฉ managed to ย find that headshot, so player advantage for the moment, but something trying to play on a little bit of an off timing. อุ้ยคลิกขวา เฮ้ยโอ้โห Splitting จริง between the right clicks เอ้า and the M1s as Buzz is now on for an ace. Jump up over the top, trying to tuck กลับ in มาเหลือคน behind เดียว this ได้ one. ไงวะเนี่ย And that's going to be Buzz โอ้ collecting it in the end. An ace to get T1. ทำไมมันกลับเข้าเมนไปไม่รู้หรอว่าเขาซัดกันอยู่ And bring them within เพื่อโดดไปถือถือฮิวเฉยเลย Pretty much just all ตอนแรกเป็น individual tools that he's found as well as far as นั่นน่ะดิ PRX's side was confirmed. No Oh. trade from the initial one in towards tiles, and from then on out, right, Forsaken by himself, rotating back over towards the B site. He's got protection with his teammates there for the trades, but he's just hit all of these shots collectively with the Ghost. Looking good for T1 in that pistol round, so back to the ordinary scenario on PRX not getting the pistols, but it gives T1 a definite opportunity here to equalize and แต่ว่า shut ปื down น the พก force of หรือว่าไม่เอาอยู่แล้ว PRX. ปืน Do พกอะ that here. ใช่ You will have ไม่ a งั้นจะ good start on อยู่ this ที่ defensive 12ได้ไง side. จริง Just the one ghost. ที่อันดับ 1ของลีกปืนพกอยู่ที่อันดับสุดท้ายของลีก The rest of the team Oh, were talking fantastic. about after their performance yesterday, really feeling these specters. เป็นไปได้ไงวะ มันต้องไปฝึกวิชากับทารอนเลยฮะ That jump peak ends up being a little bit more costly than Buzz might have anticipated. He does get some information here for the team, but it's whittled away down to 34 HP. ออกฟอร์สไมล์มา Toggle up the camera. Meteor playing forward here into the cage. It's eating damage. Goes with the push though. He's able to find one. Right back into that smoke. Easy at the same time, able to find something there. And That- Main โอ้ยแล้ว comes โอ้ up ย with จริ two ง to ได้ the ส right, อง able to find one. นี่ไง
Now suddenly เป็น it's 2v2. เรื่อง The นะ weaponry เป็นเรื่อง overall is kind of evened up. Step Meteor down to 57. Oh, small reprieve to get the spike. โอ้ยนี่มีเฟนทอมไหมเต็ก Meteor, he can slide up here on this angle with that paranoia in play. This could be ระบายตรง massive. สอง Yeah, he's got them both corralled. Not an เรี ace ยบ for ร้อย him. เล It's ย going to be ฮะ a 4K. Still, again, good damage dealt here for ไม่ the ใช่ side เต็ of กไงดิ PRX. But They forced. they did. That's not the start that you want to see from them. They got another plan. Do they just Groundhog Day it and try it again with another force up? Or do you just, now that things are equalized, take the knee and wait for your proper buy round to come? Buzz one away from the Dimensional Drift. Meteor as well from the Neural Theft. An ace into a 4K, and with the defuse, they are going to have some early ults online. There is a force to come out from PRX. Those can shut you down. ก็ยิงสติงเกอร์คมดีนะ Very nicely done there for Meteor. Good coordination with DH. So not going to be a full force here. We'll just be sheriffs across the board. Outlaw for Buzz. ไอโกะแมตช์ล่าสุดลบ20อ่ะพี่ชื่อว่าไง อุ้ยบอกไปดูดิคือที่เราแซวกันนี่คือแซวจริงนะ ของจริงดิพี่ของจริงนะเราไม่ได้แซวกันเล่นๆนะเดี๋ยวคำคนหาว่าแบบบูลลี่โกรธนะวงจริง Nothing อัน on นี้ mid though. Just the cam at top street. มีคนบอกโอ้โหเป็นมาโกร้องไห้แล้วแบบเมื่อกี้ถ้ารู้ว่าโดนแซวขนาดนี้ Toing and throwing. มันพูดตามสถิติไง Where มั do น you go มัน from นี้ here มัน for หลับจริง PRX? ภาพมันฟ้องไง Have to be a bit of an alien, right, with where you've positioned เป็นเรื่องเท่ากับ screen. It's going to be. Well, camera cleared out. Forsaken ปกติถ้ามันอย่างนี้คือมันสั่งนะแต่นี้มันไม่ได้สั่งอะไรไง working his way forward. Divide getting the spot there on the DH. Now finds himself a little bit more isolated and will get picked off as Izu finds that one. Meteor looking to try to hold down the side. It does have Buzz there from Alley. Clean up something. It seems like the Sheriff's not going to sing, not in this round here for PRX. T1 in a 5v1. Pretty much guaranteed to be regaining the lead. แต่งหน้า แบบนี้โดนแน่เลยวะ Around the back, flawless fashion. T1 looking great so far แล้ว from ไม่ the ได้กิน defense. อีกเลย A bit more of an unorthodox A take of style from PRX. They get in and then they got shut down. Jing Marco, kind of ahead of the peak party. him. I was Half kind of waiting to attack. see what They let Richman was me. going to be doing on that flank spot, but he never really came into an elbow with timing with the team. So it was kind of a little bit disconnected feeling for PRX. Going to be adjusting now that the guns ถ้า are เรา getting นี้ in ไม่ได้ possession. วิน Does อีกอะ this พี่ว่าพี่อเล็กทุบ round with the showstopper make พี่ you เล็กน่าจะ feel like it วาง might แผ be น a little ด่านบ่ายแล้ว faster? Try and get in Don't front stop of เลย this Sova utility in front of the smoke over อุ๊ย towards อะไร the แบบ mid that ผี you หลอก just can't อุ้ย do. Look at the stacking. เอาข่าวเอาข่าว Top mid from T1. They are he spotted walking down. Quite a bit of this as well. Patman though has now been ขยัน left ดัน on a มากตร little งกลาง bit of an island, but as he swings, he's going to get an immense amount of damage, and then Meteor going to go ahead and play off of that. เป็นเรื่อง Showstopper in over towards this B เป็น site. เรื่องเลยครับ There's a neural theft. ยิงไปเลย That's all. Meteor there. แล้ว Back เม on. ทีโอเขาก็เห็นกันว่าอยู่แถว แล้ว นี้ เมเทโอเขาไปเรียกด้วยนะ Dimensional drift for the retake here. Rest of your team has rifles to play with. จะรั่วจริง Go on. นี่จะทำไมต้องใช้ชีวิตในความสุ่มเสี่ยงขนาดนี้ไม่เข้าใจ Fury trying to play off the back of this one. It's the paranoia going to be going through now the wall. มันกลัวไม่ได้โพซิชั่นขนาดนั้นเลย Cleared out and Buzz arriving on site. Does still just have this outlaw. And Ching was able to find another before getting taken down. The push forward, kills being found. Buzz, เฮ้ยดีๆบัส snappy, quick to be able to come up with that kill. Draws at the sheriff, finds another, but now is alone. And Forsaken has the เรียบ timing ร้อย to bail them out. ได้เสียว 8 to ได้เสียว 8. We remain tied. Definitely does feel like a bailout situation from Forsaken there, doesn't it? Somebody needed to do it for PRX's side because that was a quick retake to come in from T1. Dimensional drift, Buzz, even when exits it, kind of goes unnoted. Rest of the team getting a lot of damage in. I want to give credit to Devi a little bit. He bought some crucial seconds with the placement of that wall to disconnect the forces of T1 when that drift was starting to scope out the B side. At the end of the day, just one alive for PRX. They're going to have to manage their economy here. Now we know that T1 have another buy. This is quick. And it is. Held back, but oh, Forsaken. Speaking of quick, there's a damn quick headshot. มันดูเร็วๆหันไปหันมาหัววะ Slowing down the advancing forces of PRX could prove to be even more difficult. As I mean, Buzz out quite deep. Gets himself around it, but right now he's about to get timing to perhaps. Maybe. Advancing forward for second there. Ooh, the jump peek.
And he's trying to push front, but Forsaken plants his feet, crouches down. เจสัน And that's the operator on the floor. Buzz overheating a hell of a lot there. Yeah, last round, T1 losing the 5 versus 4. This time you're going to have to come back from a disadvantaged 3v5. Oh, Forsaken. Oh, Good timing. God! Huh? It's the 3K. Something rides the wall. He finds Oi. Izu. เกือบหลับแต่กลับมาได้ต้นติง Looked เทป forward ออฟเลย enough to be able to recover the operator, but oh boy, T1 มาแล้วครับเปเปอร์เล็ก looking all kinds of out of sorts here ไม่ in ต้อง this สต็อป round. ใช่ไหม Is that the TikTok wall that we're talking about? Is that a Grim special one there? I mean, he is. PRX. They might be collabing with him. Maybe. They collabed with Mini. But wouldn't he then be... But พี่ว่าปีหน้าไมฟีจะได้ทีม Oh, วะ did he say he was cheering for them? ได้ I didn't get ได้ the idea. ฟอร์มมันยังดีอยู่เลย Ah. I didn't know that. There you go. เผื่อได้ไปเล่นในจีนนี่แหละดูทรง I was downstairs talking to Frost. น่าจะแฟนตาสติกนี่แหละมัน Reviewing him, คอนเนคชั่น so เยอะ I missed มาปี all กอะ of that information. แก๊งอินโด So, อ่ะ my apologies. But yeah, I guess that would be a grand ดี betrayal. ไม่ดีได้ไปอยู่ RQ ใช่ไหม Well, แทนเคที่กายเนี่ย T1 Who don't do run you the know, same, team? so... เป็นไปได้ แต่มันก็มีเต็มกินอยู่นี่หว่า Nation might need a double agent. Perhaps he's the one. Is Meteor? วิดีโอ ไม่อยู่ Survives อะ with the operator, but they know he's survived with the operator. So that being in play is still going to be in the forefront or back front of PaperX's mind. ถ้าสต็อปแล้วได้วินไหลกันนะ ผมเป็นพี่เล็กครับผม If they can figure out where it Stop, is and stop, what they can stop, do with stop it or รัว not. ไม่ต้องทำเอาเนี่ยตะโกน ไม่ต้องถามเอา Switch modes of สแปมเดี๋ยว not going to be sent to the Shadow Realm, going to exit it himself. เปลี่ยนชื่อ something เลยบอกเปลี่ยนเป็นสต็อป Operator, the hero gun for T1 now. See what they're จี going เลย to do with it as Buzz is technically on the wrong side of the map, looking for a little อุ้ย bit คอนดิชันมันเยอะ of ดิ with it. Oh, well, it's a good amount of damage on the Jing. Obviously, with a Sage, less of a concern. So the heal will come back through. จริงเอาให้เยอะอยู่ในตอนเนี้ย เอาดิจริงจับเลสมาเอาอยู่แล้ว Forward. Izu does get spotted. Has to โดนหนึ่งเลส reposition. Yep. Paranoia now out. And, oh, เหยียบปิดซ้ายว่ะ ครับ front of the เข้า site. สูตร Now ครับ put himself เข้าสูตร back. เลย ดีอะ Back. ไม่อะ That's Meteor dead. PaperX giving themselves a lot of options. ผม Creativity on display. And now the only option they really need to lean อ่ะ into is ปัดเมงก็มาเรื่อย Or the feet. ๆเฮ้ย doing a good job about it. Just going to look to survive with the operator yet again. Stacks and DH potentially go with the explosion. Because if you'll allow something or Jing to get a kill, they both get their ultis and they've both just got a kill. ติงเนี่ยยิงโคตรเร็วอะพี่ That is the flanks well and truly hounded ไม่ down. แปลกที่เวลามันจับ สายยิงไวซัมติงอะ Successfully escaped, you would ไอ้ think. ไม่แปลกเวลามันจับออฟอะไรเงี้ยเวลาคน Recon เป็น across พี the ค way, มัน checking โด to น see if โค he ต was ร playing a similar position to the โคตรเดดแมน previous round. Hasn't been spotted yet, but time starting to whittle away. Couple seconds where he needs to hold on to this one, and once again, Forsaken is going to be looking to take it out of his hands, but he doesn't go far enough. But it's going to be a flawless as PaperX hit double digits. And speaking of time, I was waiting to see if T1 would be calling a timeout. And I do believe just before it, the timer pause, that is going to come into play. So 3 rounds in a row. It's a little bit of an earlier answer than PaperX threw us over in the... that they can take, you know, pushing in towards mid, in towards B main and such, but PaperX is still kind of aware of it anyways. They know that the space that they're giving up is going to be a question mark ผม territory. ม่วงเหรอได้มาเลย So it kind of comes to my mind that T1 need to find some opening jewels and let things settle a little. Showstopper, relay bolt to delay Jing, but it's a spot, but cannot quite find that kill. Hunter's Fury has a second little layer coming through.
We'll just go ahead and call some Oh, disruption. And no he's way. trying to swing the find a punish on the res. Cannot พี่เล็กดูเล่นไม่ค่อยเฟกเลยนะเวลาเอนตี้อ่ะไกลสุดตลอด 2 for เฟก 2 ไม่ได้ดิ timeout คอ calls ม and เด็ just do not go T1's way. This is perfect. PRX, they have passed go and they have collected ใช้ 200. แบบใช้ความได้เปรียบของเสกจังหวะเดียวเลย วอล Potentially ส could โล a whole lot more than that because that would be them taking that first step, being one map away from locking up champs. As Buzz, he does manage to find one. TP's back into Boba, ตาขาดแล้ว holding this line. โดนล้อม Batman, ล้อมจับ the next one, shot goes out. Oh, what the hell is that play? Hui. Well, Hello. he ends up right in something sights, gotta say. It was some pretty good hopping put on display there, but not enough มันโดน to ได้ไง bail him อ่ะ out. So PRX continue marching onward. That balloons your stats a little bit on your kills. But that operator, they had ไปสักที salvaged ท that นายก็บอก round นะ upon round upon round, and it has just come out to no avail, no opportunities to be able to get the right line with the operator. And I think that's one of the problems with it actually. PRX have never been at the right spot for that operator to actually be able to point and shoot. Avoiding it well. So very nicely done from them. They do use a heck of a lot of ultimates in that previous round, but they do get the job done. One away from 12. Oh, Hey. some pressure here. As that's gonna be sideboard, but He really went with paranoid one. that something is profiting มี here. ซ้อนนะดิ Only losing out on มีซ้อน one. นะดิประเด็น ทีวันมันจะทำอะไรแบบนี้ Now สู้ it's เป็นเรื่อง thrown, จริงหรือ just go ahead and say, yeah, เข้า it's ทาง not- เลยฮะ ถือว่าละเอียด we're ครับ not really gonna get out of here. Just shut down something for ไอเรื่องเขาเรียกว่าอะไรไอเรื่องชวนทะเลาะเนี่ย his way across เข้าทางเลย can เป็น be เล็ก with just a stinger. เป็นเล็กชอบอยู่แล้วอะไรไป Play ไว goes เทส down. Patman, I kind of wanted him to see the orb and maybe even get the plant to get that pit one off, but nevertheless, มี2-0 Meteor 2-0 close ว่า with Stinger. He's kind of just hope they come pushing into him, which, well, Forsaken does, but Forsaken also เจสัน gets the shot. So, หมดแล้ววะ 12 to 8, PRX, the หมด massive ยุคเกาหลี streak แล้วตอน now นี้ themselves up to map point. T1 need 4 in a row. They're going to have to throw the kitchen sink, it feels like, to stave off the ช่วงกำลังสร้างใหม่ aggressions and the ผัด round เปลี่ยนไปทุก accumulations ทีม that PRX are starting to come out with. 4 rounds in a row. ขอบ Kind of คุณ starts เจ with นจี getting เล the ย first ที่ one ทำให้ though มาตรฐาน for เป็นสิ่งขึ้น T1. มา Gonna use these ultimates, and now we see a change of wall ไม่งั้นไม่ได้เห็น for ภาพแบบเนี้ Batman ย as well. I am really liking just the different things PRX แล้ว are ก็จะเห็น doing เป on เปอร์ this เล็ก attacking DRX side. อะไรเงี้ยไป Keeping อิน you เตอร์ตลอด guessing time and time again. Just switching tracks at every turn. Where's that dart going? It's off the map. มันไปแบบทิ้งที่ปืนไว้ขาดๆอะ As is Forsaken. Now I know what Pansy sees. I mean, hey, at least he got the bounce to go. Oh, DH pushing forward, able to find 2 here. Shutting down the entry. นี่ไงพอพี่ไอบอก2-0เป็นเรื่อง Backpedaling, getting the spot out here, but getting his skill Oh, forward. no. And Ni oh, he ai, shuts them mi, down, mi. and that is the site now opened up. Buzz เก็บออฟไปยังอ่ะ does have the dimensional drift Wow, voilà. available to try to spot him out, but It's a 1 versus 2 still. ดาไวเนี่ยแม่งเป็นหนึ่งคนที่อยู่ดีๆก็ They เก่ง have ขึ้น gotten แบบ themselves into the site, and they might ง not ง read ๆอ่ะ this at เก่ง all ขึ้น yet. ที่ผาย It's a silent drop down. ยูนิฟอร์มก็ดี ไม่ได้สั่ง And Oh. Patman เออ finds the timing, swings back. จี How จี you doing? ตื่นเต้นอะไรกัน โคตรงง อยู่ดีก็เก่งดาไวเก่งกว่าเดิมเยอะด้วย ในเปเปอร์เล็กเนี่ยถ้าเราสังเกตอะดาไวนี่แม่งเป็นหนึ่งคนที่สเตเบิลกว่าเพื่อนเหมือนกันนะ ใช่ ตอนนี้นิ่ง ไม่หวือหวาแต่ก็จัดให้ได้ตลอด ตอนนี้ใครเลือกนะ T1 2-0 ว่ะ
ถ้าเป๊ปไม่น่าปล่อยให้ไปแอสเซนต์ออกบัฟเอเน พี่ว่าพี่100%ว่ะสเตจ2รอบเพย์ออฟ เอางี้เลยพรุ่งนี้เจนจีมีคู่เจนจีกับคู่หนองชิม แป๊บหนึ่งพี่เปิดดูเฉลยก่อน เจนจีอาร์คิวหนองชิมเจอ DFM พรุ่งนี้ DFM โดนหน่องชิม เฮ้ย พี่ทายมา11คู่ติดยังไม่ผิดเลยตอนเนี้ย เอาจริง แปซิฟิกอเมริกา สปิตอีมี เดี๋ยวพี่ไอคืนนี้ก็แตกแล้ว คู่เฮเรติกอะพี่วูดจะเบรกความร้อนแรงพี่เอ๋ย เฮ้ย พี่วุฒิชนะดีวันนี้ แม้พี่เอ๋ยจะถูกไป11คู่อะไม่มีใครจำหรอกพี่ เฮ้ย เดี๋ยวคอย จำห ดู น่อยดิ แต่ถ้าพี่เอ๋ยผิด11คู่เนี่ยตำนาน ไอ้8คู่ติดนี้ผมยังจำได้เลยนะ คนเรามันก็มีช่วงที่ลงมีช่วงที่ขึ้นส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยจำสกอร์เขาจะทายในเกมเนี่ยพี่ลาวบายลาวของพี่เอ๋ย โอ้โหยากไป 11-1พี่เอ๋ยยังจัดให้เลย ตอนที่พี่ดูไอM8นี่เป็นไง ไม่ได้ไปคัมแบ็กอะนะ ที่มันโดนคัมแบ็กเนี่ย
ตอบทำไมรูปน้องจริงมันโหลดจังวะปีหน้าขอทีมเดิมได้ไหมทีมถ่ายรูปอะดีครับเซโนปักAnd PRX, hey, they have been running this and it's been very, very good for them. Yeah, so T1, we saw this against RRQ and it did look good, but that was like pretty much the first time we've seen them play this in a long time. They came out with this Gecko KO comp, and I felt like it had some really good stuff. But for PRX to instantly pick this into them the next day, that tells me you have some kind of read. PRX been running this double duelist. This series, now this is the only they don't ด่านใบไม่น่ามีปัญหาครับ น่าจะ GG 20เปเปอร์เล็กงานไวnext year, depending on how everything plays out. มาครับ เริ่มวู้ 1-to-1 in pistols so far. แต่ประเด็นตอนนี้ปืนพกขยับเข้ามาอยู่ที่ on the 12 นะ defense. See if they're going to be able to get the ball rolling with this double duelist comp. จากทั้งหมด 12 ทีม T1 ที่หนึ่งใคร find คารอนเหรอ some value with Talon a ที่ bit หนึ่ง more unique setup with this KO. I mean, they're close. Look at this. เฮ้ย Well, they are. It's good amount of damage. Stim beacon there around the corner, but Jing and Patman เฮ้ย นี่มาแล้วครับ เก็บสถิ the ติ swing out. Stacks can only reply with one. He'll take it, but Stacks, never mind. He finds himself a Ow. second immediate. Does get rid of Forsaken just like that. We're into a 2v2. Ghost collected. กลายเป็นเจ้า Divine เฉย something else split up as well. So you're just going to have to regroup and navigate accordingly. Stacks, of course, on this KO, opting for the full set of utility too. มัน So จะเหลือ you've 2 got ตัวตึง flashes, you've เหลือ got ติงกับ fragment. ดาไว But by the timing and the start of peel away from something over at the B site, PRX not 100% sure where this one is tending towards at the moment. It's going to be a mighty run from Divai
to get over to this B side as well. He's at the exit of the teleporter on the other side of the map. Face forward and something. Yep, spotting out one, so you know that you spotted them both pretty much. Especially as the 0 point does go through. So teleporter likely the pathing here for Divide. ดาวายมันไม่อยู่ไกลไปเหรอ Trying to create a little bit of split pressure, Nee, but yeah. something winning this fight over an elbow is absolutely monstrous. Leaves it now down to Stacks. Does have full เหลือสแต็กคนเดียว util. โอ้โห Does get a good amount of damage there on the Divide. เฮ้ย บอกได้เลยว่ากูแตก แล้วไปดิ้งโดนเฉย A little bit more quietly. Chơi Tucks into chá the map. tube, looking for that เดี๋ยว timing. จบนี่ก่อน Refaces back, finds the shot. Both players down to a โล sliver. คู่ Flash going to be turned from, and Stacks does not have the read. ลงทิศลงทิศ Divide has him ย่อไป outdone. ทีไอ้แตก The second pistol win in the set as PRX เดี๋ยวจะบอกตอน open คู่ things เสร็จ up here on Bind with a round win. คู่เสร็จ It's a great classic play as well from PRX on that defensive side too. Just the teleporter trap play. There's the benefit of having a good Yoru. Sometimes you can see some other agents throw some flashes through the TP as well, but the benefit of it being a Yoru is you can go through the TP yourself and gate crash out if you want to. You can even send the clone sometimes. There's so many different renditions that you can get out of it. Stacks, of course, though, tries to deliver what he possibly can. But when it comes down to that 2 versus 1, just becomes a little bit difficult to call looking the wrong way. So PRX again defying the odds of history. สอง Getting another หนึ่ง pistol round. ศูน โด ย์ น And เออ with ก็ no เท่ากันนี่ห force ว่า up as well for T1, they are going to look to have just the normal bonus round come เหมือนเมื่อกี้ later. ตอนจบไป Say that. แท็บ There ด้วย are นี่นะ two sheriffs of frenzy, as well as Tap both song shorty, IG which is มาให้ pretty typical. ไอ้ไม่ส่องไอ้นี่ที่พลิกเต็มอะ So a little bit of firepower here, but against อันแน่ just how many rifles are in the hands of PRX, this will still prove to be damn difficult. For me as well, if you're picking the KO for an agent on bind, you've got to have some good blades and some good timing to set up your team, as opposed to running, you know, a fade alongside the Gecko, for example. Bit of an off angle there from Jing. Looking out from that backside cubby, Forsaken. Ready with this molly to try to slow the tides. อันดับ11อยู่เมื่อ Here กี้ having ไม่รู้ gotten ขึ้น into ยัง hookah อุ้ย for free and hitting Belter of a shot. โดดวังนี้เหลือไปเดียว To come through. So now everybody's starting to storm their way forward. Patman clears out one buzz up and over the top. Bao. Oh,ชีวิตจัดยาก So that is going to be Patman eventually overwhelmed. The Bulldog now in the hands of Buzz. But he immediately loses it for it's something just spamming through lab. Right through that window. Seen him do it before, he does it again, and that turns this round completely on its head. Displaces all of the setup. ถือว่าโอ All เค the longevity for T1 here on the post plant. ก็ตามโควต้าใช่ไหม And when you've got a heavy weapon and you start spamming through that, right, you look for the angles, เหมือน you เลย look มัน for โควต้าแต่ any ไม่เป็นไร garden explosion denials, you look for any wall He's bangs okay. through the tube even. He's got that Guardian, so makes work of it. It could have been a very sloppy round for PRX too. Meteor getting the opener and Patman only good for, you know, let's call it the 2. Could have been none had he really looked towards the rays of Buzz. It's something that when you're playing against PRX, especially something you have to be cognizant of that. I still have it burned into my memory of him doing that glass cannon with a Guardian, playing, I believe, Reina on bind over at Master Shanghai and killing like 3 people basically from that position. Reina on bind is just in the ballpark of a league. Surprise! In my mind. นี่อ่ะ Meteor, going to be noted, and that's a great timing on the haunt. There's no เยี่ย one โค there. ตรสวย Try ครั to บ cover เพลง this one. นี้ DH just ไม่โทร too กำลัง deep เพ into ลิน market. Yeah, pill for the gun. Unfortunately, Patman's สั not ง able เกต to นะ pick up เป the ปเปอ other ร์ one เล็ก that อะ you just dropped. เขาจะจัดตัวห้อยของ Onto the T1 sheriff. ได้โคตรบ่อยเลยอะ He's going to เหมือน note มันรู้ไปหมดแล้วอะ Stacks in the wings of Fountain. มันมีท่าอะไรมาแบบ Cement this player advantage as Luluai PRX cut off the ability of this toxic screen of Meteor towards the A side as well. I feel like if Stacks can get a bit of this control over a B long and pick up the ulti orb, that's going to be a requirement to get into this B site and give some good value to T1. Team's going to meet with him, so we can get the orb and look to rip it and go into the site together as a team. The C's is still going to slow him up unless you are able to find this instant headshot here, but cannot. So C's goes out, Fragment to try to cut him off. Izu locked in for now as Buzz goes bounding over the top of this Molly, but needs to have some impact here on the entry, and he cannot. Getting shut down is Forsaken. หมดเลยครับเทียร์ Let's go ahead and make it a 4th. เจสัน
massacres them. ดูซานโต PRX, they convert the bonus. As soon as you know that the jig is up and you've been spotted over at Stop. long, there's still 30, 25 seconds to ตอน go. นี้ทีวันต้อง stop In a different angle, if you did just pick up the orb, especially into that bonus rounds, you lose that first pick to a gorgeous little set play out to the top of A short. Then you start to get real worried for T1, just trying to one-dimensionally bully their way into that B site. It's just not going to happen. You start getting a very good idea of why PRX elected to go for this map. I'm sure that Alex and the whole rest of the team probably licking their lips after they saw the way that this draft played out, and that is a great shot from Jing as Buzz tries to play anti-flash and cannot. Izu doing his damnedest, doesn't dive to the ไอ้ boot ตู่ box. บอกว่าอยากได้มากๆครับ The embarrassment of that one. เฮ้ย Max with a nice shot. Oi. Managed to go ahead and break open things at B a little bit. It's แปลก DH. มากวินนี้ He's off the back of the info divide at Cubby. เฮ้ย Yeah, but แปล they ก got แต่ the ว่า spike บอมอ outside ยู่ the teleporter. It's นาน a wonky round if they've got the spike on Oh, their yeah. back, but PRX at least do hold on to that. So you got to see a world in which Meteor links up with DH here, and they try to regain that to just get back into the round. I mean, there's a minute to go, man. Like, Yeah, it's a minute to play with, so he can make his way over here. As Molly not going to go deep enough, but it's a good read. you do have 3 smokes as DH. You could try to make a smoke train. Yeah, straight into something. Yeah, that's not mad. Gets the smoke down แกหลั there. งค่อนข้างชัวร์แล้วตอนนี้ Peter just lingering within that one. DH now getting ready to swing the corner, spots it, finds the headshot. Suddenly, we're doing รู้อยู่แล้วครับ but ช็อต it's one นี้ that Forsaken โอ้โห comes เจ out สัน on top of. บ้าจัด He is hitting, I'd say different, but Oh, yeah. he's hitting very consistently today. He's the better Brim. I mean, we heard it from DH in an interview the other day, right? He Oh, got to look, finally play the look. Brimstone, something a little bit different, especially with this T1 squad. Seems to be enjoying it. But in a game such as high stakes as this, the winner gets into Paris. The winner gets into the Japan Roadshow. Got to be delivering everything that you possibly can. Maximizing opportunity. 4-0 for PRX now. Another round where he's on his feet. ตั้งแต่กลับมานี่เจสัน Very much feeling it. ตุกไม่หยุด As เนี่ย oh, แม่งดูสู้ไม่ได้เลยว่ะทีวัน header there on the Follow. poison orb. That's to disrupt the placement จริ of ง it. ก็ขาดอยู่นะ No command now going to be coming through Thrash. Jingสู้ไม่ได้ Advancing ด้วย forward through the showers. Something to see tucked That's inside the cool, smoke though. Andy. Goes unscouted as Patman now arriving and never mind. They actually do manage to find the detained. Meteor is able to hound him down. Patman now on the exit. Swinging around the back. Ui, Meteor. Meteor wins out that fight. Wingman for the plant. ก็จะมีเมเทโอในตอนนี้ Before ที่ the ยัง paint สู้ show อยู่ does arrive. Just Hoi, hand hoi. off as Izu Hoi, King. nearly spammed out from the back of Dice. Eventually will fall. Forsaken able to find the one. Showstopper now. Going to be invested as Wait. Jing goes up and over the top. เอ้า But Stacks immediately swinging out from behind the เอ้า box. ยิง Immediately ผิด King จุดครับ go ahead and help steady things for T1 as they get their พอ first บอกสู้ round. ไม่ได้มึงสู้ได้เฉย No ง clearing ง of the bench, no clearing of the pocket with the showstopper instead. A little bit of these micro components that PRX, I mean, overlooking that round because they're losing a couple of their members. Unfortunate for something that he does get caught in the thrash and Patman as well. จุดเริ่มต้นไว้นี่ Had he prowled, he might have been able to figure out that they were a little bit close up, but he's just got that crosshair, trying to be trained at the ready. Let's go, guys. Flip over, T1, they are on the board now. On the board, you can hear Buzz trying to spur them on here. Got to keep the energy levels high in a situation like this. You got the pit available for Devaya with the judge. They're going to drop that over towards short. It was something that is kind of an unworkable scenario to bully yourself through if you don't have a fade, for example, sometimes. So we'll see how T1 actually want to navigate this, if they put the wingman in or try to dry contact in together. Taken from backside. Devaya within the pit and then Jing up on top of the box. This is going to be pretty difficult to try to suss out. Something that was Dizzy the corner. Maybe it tells them enough, but it seems like they are suspicious about this. Paint shell going to be going through, but Jing shrugging off that damage, and he's เป็น playing เรื่ it อง patiently now, เป็น striking เรื่อง from on เลย high. สองเจเอา Two หมด quick นะ kills, and that is the round over. With Buzz deep Không behind chê à? enemy lines, Ao một. with not much hope of escape. ไปแล้ว1 เจ Finds one. เหลือ1เจแล้วตอนนี้ เลยเจนี่ Alright, still here within this smoke. Shuts down Meteor. Now they know exactly where the enemy raise is at. He's still going to be good for a second kill. But Devaya will run him เนี่ยต้องให้ down. หนึ่ง
อันนี้ก็1 J จะไว นี่บัตไงเจอกันบ่อยนะ จะไว I thought that Buzz was actually spotted getting on through the pit as well, because it looks like to me that Jing was watching for it and just doesn't look at the right angle for the last little moment. But for me, it's the fact that the judge wasn't even seen in the pit just yet. Devi hadn't shot a single bullet from it. And as soon as you hear the pit in a pit, the judge in a pit rather, generally you don't want to stay too long in it. So a bit unfortunate. ต้องเรียกแล้วทำไมวันนี้ดาวายยิงศพรัวๆแล้วเครียดเหรอ ดาวายทำไมนะ ยิงศพรัวๆเลย ไม่รู้มันยิงมันเพราะสนิทกันหรือว่าเพราะอะไรตอนนี้สงสัยเลยเนี่ย ตอนแรกยิงไอแตกเพราะว่ามันแบบมันยิ้มแย้มกันตอนขึ้นเวทีไงแบบมีทักทายกัน ตอนนี้ยิงบัสได้เริ่มไม่รู้แล้วมันยิงทำไมวะ เมาอ่ะ widely off of a single exposure of this map from T1 just yesterday. Yeah. And it's adjusted accordingly from PRX really nicely as well, right? Set play in the pistol, maximizing something with these blindsides through the teleporters, clearing out what they can with Patman's utility. We saw it earlier that T1 does have the best version off the back of T1 ฉุนจัดยิงไม่ออก 0-2 here today. Meteor himself in a very nice high value spot. Eventually will get spammed out. หลังแตกเลยวิดีโอเมื่อกี้สะดุ้งเลย Something's taken down. Divide looks forward in the lamps. DH is going to look to try to displace him and will be able to do so. Nice headshot just through the corner of the wall. Upgrades the weapon. The plant now in. 2v4. You'd feel like Jing has to draw attention away from Patman to get him set in. Yeah, given that he just has the 30 HP, need to call some kind of distraction. That's a decent little start to one. Just gonna call it. Yeah, we'll just go ahead and back away. So make it a little bit more costly. Plenty of money to buy going into the next one, but T1 will be able to get a conversion off the back of the timeout this time around. Of course, as soon as I say during the timeout as well that PRX are not really giving them anything, not looking to push deeper or anything like that, they immediately do that outside B Sands and pay the price. So changing things up a little bit from what was working on the expectation that T1 would be adjusting after a timeout. They technically do a little bit. It feels like you give it to them just a hair. T1 though, it is another round on the board, so you've got to start to formulate some more strengths on this attacking side. So dare say PRX are not going to try and do the same thing again. Good, let's go. Very necessary, but can they get another here? Try to run this one back. Still with an opportunity to try to rescue the half, and ult economy-wise, they're in a good position. PRX a little bit slower to try to drum up some of these ones, as something hasn't really been able to find that much impact. Quick little ADS in, and Stacks continuing to excel here for the team. Grabbing the orb and Buzz, yep, swinging out just a little bit wider. Just get baited in, does Jink, but something holds down that B flank angle. Now joins in here on this A side. Showstopper out, and that's something right in front. Second managing to find the one kill, but Meteor pushes forward and Lamps gets the punish, and that leaves just Devi alone in a 1v3. It's pretty much just going to be locked out here by a bit of this utility. Doesn't really have the money to try to go for this. Does he have the gall? So the answer is no. Will wisely back away. T1, that'll be them getting up to 3, shortening this gap and also doing a good amount of damage to a lot of players' economy here on PRX. It's something that they've been able to do in a lot of these rounds. They've been able to keep the economy relatively in check, that now that they can reset it in just getting the 2 rounds in a row, start to build up a little bit more of their own as well. Don't have to exercise the pit or the orbital strike in this post plant, so they'll take that as a bit of an added bonus. Going on the hunt here, but Devi favored. Meteor having to check too many angles. He'll lose his life. เอาละครับ
ถึงเวลาที่อเล็ก It's ต้อ only ง a ตะโก second นแล้ว charge towards the pit. I mentioned Stop. earlier as well, by the way, Stacks stop needs to be that. pretty crucial with a lot of these timings on the 0 points. The fact that he actually removes both of the players over at long here, you can just see it. It leaves Patman in the open and none of that your utility that can come over into the showers to kind of be able to toy with any showers plays. It's actually just a really good standard blade that comes on out. And PRX, I mean, by their positions, they had, you know, 2 players over at long, one watching B window, one watching A short, one watching buttons. So they're kind of more of a default in that scenario. แรง คนอยากไปปารีส Not happy, Jan. อย่าหยุด There อย่าหยุด is a ไม่ตลกครับ แต่จริงถ้าอย่างวัฒนธรรมฝรั่งก็เฉยๆนะถ้าลองได้เป็นแบบว่า ถ้าเป็นประเทศเราเนี่ยแบบว่าอย่างนี้ก็ดูนี่อยู่นะนึกออกไหม อืม ก็ยังดูโหดอยู่นะแต่ฝรั่งมันแบบว่าติวอะ What are you doing ถ้าเราแข่งเกมโค้ดเป็นงี้นี่คิดในใจPRX and it's just สวย gonna แล้ว be those 2 Vandals แข่ง and จบนาที Vital Light Shields and the แต่ Pistols. ทำไมคนดูฮาพี่ Forsaken wants to get involved. มันวัฒนธรรม So it's- เขา it's มันจะ manageable. ชิวอะฝรั่งอะ คนดูนี่นั่งฮา Yeah, ตลอด a เลย little พี่อเล็ก try to play Con into đùa it, hà. especially given that you have the dimensional drift there. So if that comes into play, decent way to try to isolate and destroy the enemy Viper. Jing just eating the flash. โคตรคุ้มคนดู Across, เป็น gets เล็ก himself tucked along the wall, but all of T1 ignoring showers for now. They're looking to just go straight up the center. And straight into the site too. By avoiding detection there. And Yeah. oh boy, โอ้ until that very moment, counter spam is going to be good. Stacks able to go ahead and Jing trade one said back. maybe, So 1 for 1. เฮ้ย The Ray's dead. Meteor again. Very Come quick on, to work his way Lee. through land, but Oi. something is pushed out onto the front of the site. And he is very quick to absolutely แล้ว tear ซัม them ติง to ไปได้ไม่โทรได้ pieces. ไงอะ How has he gotten that third one? คนบ้านยังงงอะ We'll have to see it back either way. DH. นี่ก็จะเล่นแบบเดียว Good อีก luck. นี่เอาไว้ Jiggle Peak, did he even get the mini-map identification? Looks like the answer is no. Does Yeah, manage to nah, find yeah, the nah, first, yeah, and nah. that's อ๋อ no โดนสแก recourse, น no way to try to just dip back into the teleporter. The spike was stranded. As I'm gonna need a replay on that one. Yeah, absolutely. I mean, Devi, he kind of gets a เฮ้ยกู frag ขัน onto อะไรนัก Buzz หนาวะไอ้สุด with เนี่ย open arms, gives him a good old hug in the smoke. But for me, I thought Meteor had actually found the right timing through his own poison orb, through lamps, to find the round essentially. But อ๋อมัน just ติด looks ช้า like ไม่ Meteor โทร was อะ shooting whoever was back triple, and something turns around and shoots him there. So I guess that's acceptable. That's how that one happens. อุ้ยบาด That's จัด how he gets his 2000s kill too. Yeah, Not bad. 2002 now. Also, the first one was in the orbital อุ้ย strike. มันไม่ได้แข่งเยอะเหมือนคนอื่นเลยนะซัมติงอ่ะ Well, มัน congratulations. เพิ่ง to มาจอยไป something. เล็กพอไม่กล้าอย่างนั้น The outcome of the series for him be better than that of Marcos. 2,000 คิวถือว่าเร็วอยู่ Dirty. Well, Forsaken is Oh. out on display. เป็นเรื่องเลยครับคือมันหนึ่ง Jing with a quick peek, able to go ahead and get some revenge for his fallen teammate, though. Nothing without cost here, it seems. 4T1 as there's the reveal. Oh. It's with effort, but ทะลุ Jing พี่ทะลุ does manage to ไม่มี find ใครยิงให้แล้วดิจังหวะ himself เนี้ย taken down. อยู่กันสาม Yeah, คน backside, smoke ไปหมดแล้วทีวัน be caught in the open. ปล่อยแล้ว T1 ดิ is here in position for this. มันโดนนี่หรือเปล่า ไม่มีใครช่วยกู Holds จ a ริงๆวะ plenty เนี่ย here ช็อ for ต the นี้ side of T1, but ไม่ the ได้ยินเสียง dimensional เปล่า drift gonna be going มัน through โดนไอ้ something, getting the จับ spot ขา out. พี่ Rushing forward. and มันอยู่ just อยู่ double หลายคน stacking โด the น lamps. มันต้องมีคนไม่โดนวะ He's just stuck. Outbound, and yeah, I mean, he is just in no man's land. As Patman is there around the พวก back, ใคร and ไม่ now รู้ it's ต้อง all ดู on ภาพ Meteor. They're trying to see if he can do anything, but I เป็น think เล็ก that ฟอร์มอย่างงี้นี่แบบ his options are limited to die. วันๆเลยว่ะทารอน แต่ผมบอกว่าเดี๋ยวต้องไปเป็นเลขชนะนัดนี้ก็ได้ไปแล้วนะการัน Cannot ตี get แล้ว anything more than that. 4K for ต้อง Jing, ชิล a หน่อยฮะ seventh round แต่มัน win อยู่ for ที่นัดหน้า PRX. Favored at the half, guaranteed, but by how much? You Yeah. have to still wait and see. See the idea at the end there on display as well for PRX, expecting Meteor to come on alert from the B side, right? It's Meteor, he's เกือบหลับ generally แต่กลับมา lurking. ได้ว่ะ อ๋อ If มัน he hadn't revealed himself spraying immediately, มัน maybe โด he น could แปด get some มันโด extra นแปด damage and maybe be on for a chance at the round. But มัน it is คอ a ม bit โบของ unfortunate for กัน Stacks that the Haunt just doesn't get removed before he gets scanned as well. But for PRX, right numbers at the site, bar losing the first frag, convert very nicely. 2,000 Balance out ไม่ their รู้ว่า economy state ผม again. รู้ Don't จัก have to go รู้ back แต่อัลฟาเตอ onto ร์ an มัน eco. เคย 2,000 เลย T1 does, and Oh. that is a Sharpie from DH. That it is, and they're Bang. reading his position incredibly well.
ว่าเลฟไม่งต้องไหลมาตรงนี้ They're certainly trying to make a go of this one. I mean, Meteor only able to recover the operator, so we'll see how much value he's going to be able to find out of that one. For now, though, the spike is outside of B. Technically, the stacked site, I'll put in quotes. As Jing does get spotted, and it looks like they're just going to go ahead and call the rotations to come through. Buzz on a leg punish here on this B site. Oh, faking the fallback from A is going to bait in จริงอะตรงนี้ไปก่อนเลย gorgeous from T1. Starting to play forward. Buzz also able to find value there, and there's the operator. Scooped โอ้ up แทน and ที่จะ put แปด to use. แทนที่จะ93หรือ84 Divine out. อันนี้ลุ้น A 1v5. Gonna Con sủa nữa. flawless the Thrifty by the looks of it for T1. Certainly in position to do so. As pass over here on the plant. We'll get that. No command, ready to go from Stacks going into the last round of the half. DH holding close, is able to find the kill. So yeah, flawless Thrifty from T1 to get themselves a 4th round win. Given how things have started, they can make this a 7-5 half. Start feeling maybe a bit better about their chances going on to the defense. Well, worst case scenario, if they did drop this round, it could have been, you know, something of a 9-3 over towards PRX, and then the gates really start to close on this น่า series. ต้องเลิกซื้อปืน You กล have to ว่ะ do your lower bracket run. So the fact that they're coming out with just some really brilliant shots and expectations on players in cheeky little corners is very well placed. Meteor says, you know what, I like this operator. I'm going to keep it, but look at this gamble from PRX. Everybody starting on the B side of the map. Triple face out here at B long. As 0 Point gets a good, solid confirmation. But what do you look to do now as PRX? What other information do you want to try and get? Because they are always happy enough to just play in the sites and allow T1 to come to them. Forsaken is just trying เห็น to ทันว่ะ rush forward, but he's been อุ้ย spotted. Stacks เฮ้ย to find the one. ตายสู่รับ Peels back a single kill, but Stacks going big, finds himself อุ้ย at คม second, but will finally be taken down, bleeding out inside of Lamps as the pit now goes up. And they rescue the IGL. We'll have to wait and see. It looks like Buzz is going to be set on that mission. There's the Nightfall ไหว now. ตัวไวไหวตัวไว He's going to the rescue, but around the อุ้ย back จริง goes Jing. 2 pumps to the โอ้โห shoulder. ยัง clean Two quick kills. And DH now. Oh, he is so very far away. Showstopper will be waited out. The boom bot will just go ahead and confirm the position. Paint shells to further delay. And Ching โคตรบ้า จริงว่ะ absolutely nuclear and secure ก็มาโดน the ตี 8th เฟส round ครับ win for ตัวมัน PRX นิ่ in ม the อยู่ half. 2คน Yeah, really well done fromนิ่ม them. เลย Patman โดด with ไป the แบบไม่มี nightfall เสีย in งไม่มีใคร combination รู้ with เลย Jing เออ just ripping all the utilities silently to get in the โคตรคุ้ม backlines บอล from ตี them. เป็ด Two with the shorty on the deaf, low HP opponents, and then the Oh, showstopper hey. as well. While you've got something just meandering around the pit, not going in. Too overzealous. Really well done from PRX there. And I'm looking towards DH. He's gone off yonder to play line up Larry with the ธรรมชาติชิบหาย incendiary and then use the orbital strike. ธรรมชาติจริง Can't help but wonder if it was ดูยังไงก็ around เหมือน the แบบปุ๊บ team ลูกซอง to ไอ้ fight, RBG would it ขึ้น have แบบ been a difference ออโต้ maker? อะ We'll never know. That is a pretty good half, nevertheless, for PRX. Is it enough, though, ชอบพี่ for เล็กถึงก็ชอบ T1? ใจ I think that's the real แต่ก็ยังไม่ค่อยปลื้มใจเท่าไหร่ In this scenario, the stakes are higher. They're a lot more well done. My big question is, can you shut down Jing? Answer to be determined. He's been widely a menace, as yep, was able to widely straight past that. Flash to try to buy some space. Meteor continuing to swing off of this one. Meanwhile, crunch attempt around the back, but it all is
falling to pieces. Izu จะว่าไปมันเล่นเกลไม่เห็นมันป๊อปแฟดแบบพี่แครกเลยตรงหน้าห้องน้ำไม่ได้ซัดเลย burn. They're looking to just go ahead and bound forward at him. Just for the headshot onto one. เดดแมนจัดต่อให้ยิงเขาตายก็โดนระเบิด Smoke from DH to try to cut off the showers approach. Does still have the molly. But he's just got no idea if all three are in this position here. Waits out the bite. Molly here at their feet. They're gonna just push right past that one before the damage can even be found. เหมือนแบบมันเอาไม้ไปแย่หลังต่อแล้วต่อแตกตัวว่ะแล้วต้นลุมต่อยอ่ะ Getting some pistol rounds in a series, minimizing the effect of your rifle rounds that you need to come out with. It's something that we saw the other day. I can't exactly remember what the team was. They kept losing the pistols and winning all the other bloody rounds. You just make it clean on your pistols, or maybe it was the flip side. They were winning the pistols and losing everything else. Either way, PRX, they are certainly looking to have a quicker one today. Honestly, I'm a little bit concerned about it though. It feels like one of those harbingers of doom, one of those omens that pops up. PRX like what is it? A sunfish or an oarfish when they come to the surface. Or the train had a small stop at a wayward station, and now they're just turning into some train that can fly. อยู่ใส่ล่างหมดตอนนี้ Well, DH คือสภาพตอนนี้ RQ ดิ damage from a blast ข้างบนส่งอะไรลงมาวะตอนนี้ Just play this quietly, but they are very suspicious about him being here, and they eventually will have their suspicions. เจอหน้าแม่งภาพตัดรัว Zach's trying to play around the back, Forsaken. What's holding the angle, and looks like he is gambling back to the maybe the oh nope. He knows something's up. Don't think Stacks can really do too much though. They're trying to get into position though. เฮ้ย To go down to the spike, I think is going to prove to be difficult. There's a meteor now found, and here comes the swing. And so, there you go. Flawless anti-eco. PRX now get themselves up to 10. T1 have an immense amount of work to do, and it has to start here from this anti-bonus. Oh yeah, they got to win this one cleanly. They're going to have to get a couple more. They're going to have to weather through the ultimate rounds that PRX are going to throw their way, and you got to remember, Yoru Rays, they can get in your face with the team in tow. It is going to be quite the trek that T1 have to get through here. But it's where it starts in dropping the pistol in the second round. It is this round right now. I see a judge ยิง on กว่าไป Jing. You know what 19 you're เลย doing. เหรอ ไปเป็นเล็กมันโหดจริงวะ อย่าให้จับเล็กอะ Paint Shell to lead the way. Oh, that's nice. He tries to tuck back. That does stop him from going for the all-out explosive entry, at least for a little bit longer. Now it is available again. You want to get back up to short, because you know that T1 are kind of formulating an idea that that's going to be possible when you scan the raise up through short. Into lamps or over truck. I think that's my kind of guess. I was jiggling on this angle. Forsaken there to try to reinforce that position, but it won't be necessary quite just yet. Forsaken is now going to start working his way forward here alongside as Stacks does get taken down. And Jing being flattened on the entry. It's all just to try to create a little bit of a distraction, but something about dodging and playing and timing on that wingman. Ends up losing out to Izu. Teleport coming through, but DH is already here. And he does have an incendiary, but by the timing, is he going to use it? It's in front of the bite. Ooh, maybe wishing that he had. Already, this is a damn costly round here for T1. Now you've got an opportunity for Divide to potentially clutch this, which would almost certainly be the final nail in the coffin. Using the wingman to clear over towards the holes. Easy is not going to have that for this retake. Meteor on the approach. So try to assess where could he be. Is he garden? Is he elbow? Is he in the tube? ไม่มีแมป3ไม่มีแมป3 Out these possibilities. ไม่มีภาพใช่ไหม เฮ้ย Going through, but the hold the half is there, and Izu does manage to keep Meteor alive. ไม่เอาให้ตายอ่ะ He's in from Izu. Will give him the thrash going into the next round, but that is a must-win for T1. They barely scrape by. จะได้1ตัวก่อนเมื่อกี้ Early pre-fire onto Meteor when he's on the spike. ไม่มีแบบ swing and potentially could have finished him off, but hey, for T1, it is the round that they needed to get on the board. Is it clean? No. But they're going to still be able to buy up into the next round, of course, and have another go at this mountain climb.
Just got to be very well coordinated and come out with some good rotation ideas and some good stalling mechanics. They do have a lot of the utility that they can do that. Lots of mollies, flashes. Just a bulldog here for DH. ทำไมง่วงจังเลยวะเนี่ยมันเกิดจากอะไรวะเกมไม่ออก Big กันเลย control up to B long though. That it is. They're ahead of this bite. Meteor backing away from the angle. ทำให้มันยากครับเป็นเล็ก Re-swinging out a little bit wider. It looks like ร่างกาย they're และการ trying พัก to ผ่อน double stack and win out the fight here on the hookah angle. There's the thrash. Not going to be able to get the catch, and he can't actually Ranking reverse it will need around up. as well, so not really going to be recoverable. The position of Stacks at the back of this B side. He's getting these flash drives ready, but he's สวยครับน้อง gone. จริง He's able to find that now. Shows Sorry, I'm right not in the Jing. corner. Izu take it down. Meteor needing to do so much Ah, work, hero but he's up. only able to find the one. กลางหมดแล้วเมื่อกี้เลยพรวดเลย Tried to get that aim reset, เรีย but บร้อย Batman just a little bit โอ้ faster. โหโหดเกินว่ะเป๊ป Buzz now pushing forward into the smoke, able to catch a timing on the Jing, but the smoke is now dissipating. นี่ขออนุญาตมองที่ดองชิมกับเจนจีครับ Pushing out of this angle. ก็สโมกบิม Well, it would have been certain death, but it's death either way. PRX, There three has to be players a mini-hand survive, and they match get that up to on 11. They are 2 เย้เป็น rounds มันพูดเกาหลี away. ไม่ค่อยได้ไม่เป็น พู ไร ดได้ From แต่จริง locking up ๆจริง two ๆอยาก flight อยากให้เกิด tickets. ขึ้นเหมือนกันนะ That is a พี่เป็นมันสู้ได้หมดเลย rough ย one กเว้น from เกาหลีแต่ Stacks. ตอน I นี้ mean, I understand the idea, right? You're either picking through long or setting up your flashes to help แล้ว the เกาหลี team in มี the, 5 in the ทีม hookah. จริงอยากให้เดฟเป็น And you just ท็อป get โปรอ่ะ polished off. The showstopper gets the better of you. Jing's already hitting over 20 kills in this map. It's the something show, it's the Jing show. When they're online on this map, it's disgusting. But right now, it feels like it's literally the whole of PRX together. It is disgusting to go up against. And they're setting themselves up for round number 12 as well with the nil investment from T1, unless they're able to come away with just another thrifty. เดี๋ยวนะไอ้ที่มันแข่งกันนี่คือมันยัง Don't ทุก have ส any เตจ other อยู่เลย graded ของ tools ยี to บี try to assist that, though. ใช่ No Holy command to crap. away, 3 charges for Showstopper. แต่บางคู่ก็ไม่ค่อยลุ้นเลยหรอก That's just come สอง down คู่นี้ก็ to เข้าไปแล้วนี่ clean คู่ and น่ะ crisp เฮติก shots เข้า here. ไปแล้วนี่ As even just the เล่ jiggle นเกม peeking ต่อ from ไหม Meteor. ผมไม่แน่ใจ Potential death, and yep, they're already in position, tries to get the jump. Has managed to get the bite Oh, down and Nicolele backpedal again. around towards elbow. Interesting choice for the showstopper pickup instead of potential orbital. Big crash there at the front. Meteor with a quick check does manage to go ahead and destroy that, but PRX, I mean, in the end, they could just end up sending this straight across through the teleporter. And they would find Buzz and have him pretty much dead to rights, but Stacks with a nice shot, able to find Jing. Izu gets rid of Forsaken, and oh boy, they're doing it again. เป็นยังไป Unbelievable. All down to Batman. It's like, I heard Alex screaming it. I heard it from here too. Well, has to get out of the mosh. Onto the corner, no idea where Meteor's gone. He's completely and utterly slipped the net. Thing is, they do kind of need to kill him to be able to recover these weapons. It's going to swap over one. They got him now down to 12 HP. And he will be able to take one more down with him. But the Thrifty will be found. T1 denied that match point from coming through. Talked that one into fruition, haven't we? Unless they thrifty, he says. Well, they've gone and done it. The Sheriff's Tynoon somewhere. Unbelievable. It gives them a bit of a lifeline, though. They don't have to contend with map point immediately. Let's go. No, it gives him one. How many times I tell you guys? I was just waiting. I've just been waiting. How many times? เอาไม่ได้ทำวะเอาไม่ได้ท It's gonna กู break. บอกกี่ครั้งแล้วเนี่ย That's the nicer part, because what I heard from across the arena Oh, was what after was is cut? a little before that. Oh. ำนี่ถ้าวินมันเบียดกันไม่เป็นโอ้โหเส้นเลือดสมองแตกเลยวะน่ะ Gonna make this half by. นี่11-6นะ Towards เพิ่ง that พลาด back เมื่อ point. กี้ How many Hand times? Jing. Once again, they're trying to cause some chaos, and he's got himself planted Oh. in Yeah. towards Exactly. Lamps. And well, กูเต็ง maybe ปิง a บอก smile เสียง on อะไร the เอา face มา of จากห้อง Alex โค้ด now. เมื่อกี้ว่าพวกเรา They just get a straight shot. Big That's game Stacks ดีกว่า dead. Buzz, right there, trying to zone him off as will be the mosh here at Forsaken's feet, but he's got plenty of time. Damage not really going to register there. Massive flank eventually. This just feels it's nigh impossible unless they can find something from this flank. Buzz does take the เอา first จริง step. ดุ้งเลย จบ พี่ ได้อยู่เนี่ย Across จบได้อยู่ onto เนี่ย something. ปืนจริงเนี่ย
แต่ไม่เข้าเลยดิ Just trying to go ahead and ตำรวจ overwhelm รู้ them ว่า with ใน the orbital ใน strike. ยูฮอมีอะไร Ball in up over the top. Izu with one, Forsaken with another. Jing, that judge put to good use. His buzz now. นี่ไง Just an operator in a hand. นี่ไง Stepping forward, it's gonna be a รู้ยัง little มีอะไร ครับ thrifty. อาวุธลับ But this one gets นี่ไงเมื่อกี้หลอกให้พี่เล็ก to match point. พามาที่ถามมาโชว์อยู่ ล่ารอยยิ้ม แล้วก็ปิดล่ารอยยิ้มเฉยๆนี่หว่าแล้วก็ไปชิปตี้เขา แกล้งพี่อะไรก่อน แกล้งชวน นี่ขนาดบินห่างขนาดนี้นะ Japan point, it's Paris point, it's the first team from Pacific into champs, given by the fact that DRX had that opportunity last series and lost to Talon. 6 of them to play with as well. It's going to be a huge feat for T1 to come back in towards this. อยากรู้ว่าลมพี่อเล็กตอนที่ชนะวินเมื่อกี้จะแบบ ดูดีขั้นหน้า ไบโพล่าเฮ้ย พี่เอ้ย ไปยังอัด ไปวะล่ะไปไหนก่อน เฮ้ย โอ้ ไปดิอัดจองตัวไว้แล้ว จองเลยอ่ะปฏิบัติ ร้านเดิม Same could be said for DRX. They Yeah, that's for sure. This veto chicken. Team like PRX, I always kind of wonder. You're not playing Ascent, you're not playing Corrode right now. Icebox is and that goes for champs, and Abyss is in. You want to have some strength on a couple of other maps. Who's next? Something Ow. now. Throwing on the Brilliant. mask. Mosh there from Izu. Tried to delay the rest of the team as the Nightfall goes across. It's only going to be connecting here onto him. As Jing is very Brilliant. suspicious, and Izu is dead. It's the spot Red on the up. meteor. Flushes him out. GG ครับ Not allowing Lan for Loi any Yin of Nam that Lo ratty Kham. play. ถามไปที่ไทม์ไอโตยู Orbital strike called in just to try to slow up this approach, this plan, but Red Loi. something seemingly not being stopped, not being hindered at all. ไม่ถอยไม่ถอย Those will answer back with one. Does have the showstopper online, but you've got 4 targets. สองตัวหนึ่ง You need DH to be able รู้ to ตำแหน่ง find หมดครับ something here for you to try to play you in, but he cannot. Showstopper's just going to be Get lobbed in GG. willy-nilly like, as it's 13 to 6, GG. 2-0 fashion. ทู เว ซี ลา โร่ แล้วพี่เอ้ย ถึงเวลาเลย ถึงเวลายิงละ เดี๋ยวดูเคาน์เตอร์ต่อวันนี้ อะไรแอดไลน์ป่ะไม่ได้เล่นกับพี่เอ๋ยเลย จะจับภาพยิ้ม ลาเพิ่งลาไปแบบจีครับผม Welcome to Champion Paris ดูพี่เล็กเดินคอร้อนออกมาเลยแบบไม่ไหว ร้อนจัด เอ้ยแมตช์หน้าก็เผาๆหน่อยนะเปเปอร์เล็ก จะได้ไปด้วยกัน คนไทยด้วยกันก็มีน้ำใจให้กันใช่ไหม วันนี้4 จุดไม่ได้เซเว่น ไปแล้วแชทบ๊ายบาย พรุ่งนี้เจอกันหนองชิมกับพูดเจนจีวันนี้ขอตัวแล้วครับ เจอกันครับผม สวัสดีครับ